он действительно так реагирует. Возможно, осознать еш дац и, но первом приближении адамо лелош долу хӀумаш дуй, уьш дукха цо лелош дерг. Иза самообучение ю или программный код ю цара адамаш язъеш цуьнан чу юьллуш? Я, в том-то и дело, что искусственный интеллект не пользуется алгоритмами или написанной какой-то программой. Иначе он был бы рабом этой программы. То есть он должен был следовать инструкциям. Выполнил эту инструкцию, вниз по стоку следующую, следующую. На то-то он искусственный интеллект, что он как человек в результате обучения масийтта миллиард комбинаций сейчас цу юкъахь выбирает. То есть адамо деш дерг ду и, но, скажем так, в других масштабах. Программа яц. Ты не считаешь это очень интересной ситуацией? ЧӀогӀа интересная тема. Я и цо муха болх бан, и дой дика хан ю, аз этим уже больше года занимаюсь. Интересно ду и чӀогӀа, это будущее. И вайна цхьа мастер-класс чӀогӀа интересный, как он функционирует. Очень интересно. Ца оьшуш дерг, на довольно слабом уровне математик тоьа цигахь, потому что это не математическая машина. ХӀинца олуш, за минуту до этого цхьа новость гинера суна. Как раз вот с искусственным интеллектом связанный. ЧӀогӀа смешно. Индехь цхьа через интернет компания хьайиллина хилла. Тоже искусственный интеллект компания. И она, искусственный интеллект компания, предлагала любую программу создать, ещё по искусственный интеллект. Аж один запрос. Там за кадром были, короче, сотни разных индусских программистов в Индии. И хьакхо искусственный интеллект ю, Наташа олуш искусственный интеллект ю бохуш цара. Ахь царна и хӀу яц, 500 миллионов долларов заработали те, вот эти бедные индусские программисты. ХӀокху иштта программа есан аьлла, якобы искусственный интеллект запрос йо ша аьлла. Шаблон дӀавихьача хилла, аьлла, цхьана Западе цхьана аш вац, клиенташ бу. И он шёл к этим, Наташу, в кавычках, короче, индусский программист, дӀа а луш цара, еш ю обратно хьакхуш шел, короче, иштта 500 миллионов гучубевлла бохуш, цхьа приход дина цига. Новость. Голна воды выдумку хитро боху. Атта ма ду, церан шорта ма ду. Да, там же бедные, там они за 100 долларов будут это делать, и за 200. А тут, короче, тебе Наташа ю бохуш. ЦӀе муха хаьржина, ала, Наташа? Вот посредник 100%, иначе это не может быть. Скорее всего, гӀазкхи это устроили, и индусы как бы были у них этими, хьо хуьлий, цхьа молдаванаш, цхьа уьш на стройку нанимать мобу, вот по такой схеме, скорее всего. Чернорабочие. Да, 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 Наташа название, да, подразумевает, что там какие-то русскоязычные замешаны. Слушай, прикольная идея. Цхьа сервераш ца еза, цхьа ма ца еза там. Цхьа мощная электроэнергия уьш яц. Сайт сделал, типа, искусственный интеллект, короче. И просто цара еш запрос, туда им кидаешь, и всё. Ну, искусственный интеллект, вот, сиха ма язйо код, цара муха язъеш хилла те цигахь? Если человек пишет, там, код же много слов. Это выдавалось за такую систему, не которая он на глазах пишет, а иштта программа есть, запрос, всё, искусственный интеллект, и он там за кадром, за сценой писать, он обратно хьайойту. То есть иштта программа, иштта искусственный интеллект, он такой думающий, размышляющий и работающий там за кадром, иштта искусственный интеллект санна хилла цара и презентировал. Не та, которая у тебя на глазах там пишет и снова хӀара язъе, важа язъе, уже целую программу тебе пишет сразу. Ну, наверное, наши программисты сделают вам отладку, там всё будет готово, и тогда мы выдадим, босс, и ход говорится коммерческий. Молодцы. Ну да, может, там через несколько часов наше искусство закончится, да, запрос дукха ю там. Сейчас он это тоже это займётся. Иштта пара леринчу нах. Гобич бу индусский программист. Они как бы во всей этой программной среде считаются такими, да, индусский код, уж даже выражение, расхлябанный, плохо работающий программный код, я, значит, называют индусским кодом. Цундела цхьа индусшин иштта особо не обращается, если по возможности не хотят обращаться туда. А тут цхьа иштта посредника и хабеш, короче, дешёвый могу. И церан цхьа акцент ца хуьлу английского языка. И код а язйо теша цара, оцу акцент царна, цундела хуьлий те церан иза? ЧӀогӀа акцент хуьлу церан, да? Илти-пилти, илти-пилти бо. 500 миллионов, и посредник даьккхина хир ду. Вукхарна, может, они там, не знаю, 100 миллионов кинули, может, 50. ХӀинца дукха ма буй фрилансерш, там, в принципе, цена очень упала для фрилансеров, это не так выгодно, алсан. А вот для Индии это, конечно, хорошие деньги будут. Цига Азия болу, вот эти отсталые, вот, страны, хотя отсталым бац уж. Германия михина соглашение ахча выделить на ракеты для Украины. То есть Украине йина ракетная разработка, ши немецкий вовша соединить будут баллистику делать и на 2000 километров якобы, и по всей Русне бить. То есть на четвёртый год войны наконец-то дошло, о чём мы ещё тогда говорили, что единственный способ Путин сацве — это бомбить Москву ракетами. Вот всё, кхин способ яц Путину и сацве. Он будет эту войну вечно продолжать, пока вот эту рублёвку, Кремль не будут вот этими полутонными баллистиками равнять. Так, ю церан величие, всё, ю церан. Другого способа просто не существует. Потому что Китай его, Индия санкцеш обходить дойтур ду цуьнга. Это всё равно бесполезно. Европа цуьнан нефть ца эца, мел чӀогӀа санкцеш вести йо, американцаш, китайцаш хӀуьттуран уьйцур бу даже. Способом, единственный способ был вот такой, и вот наконец-то дошло, правильный курс действий. ХӀинца тӀаьхьа кхиъна. Оццул нах байийтина, оццул иза а лелийна, оццул важа а лелийна. А может, уже готовые на складах они есть у них? Цундела хоуьйтуш ю те цара информация? Украине возможность яц уьш массово. Вот с немецкой поддержкой, да, как минимум 100 штук в месяц будут изготавливать. А ша Украина, это не волшебное средство, ты не можешь сразу делать ракеты в массовом количестве, он и постоянно ечу герз а долуш, хьанах стом беш болуш. То есть ресурсы ограничены. Вот с немцами, да, немцаш, балтийцаш, можно ещё, наверное, поляков привлечь. Вот так цара каждый день по, не знаю, по 20 баллистических ракет по Москве тухуш хилча, каждая полтонны боеголовка, то да, Путину ничего не останется делать, как либо начать ядерную войну, либо перестать, короче, прекратить конвенциональную. Кхин цхьа а выбор хир яц. Струхнуть, короче, и назад там, вот, и саботировать, да, и хӀума ца дайта, цхьа надежда йолу гӀерташ, юха цхьа переговорщи ца баьхкина, штамп бийли бохуш. Песков араваьккхина цара. Потому что если вот до этого дойдёт, так уже невыгодно хир ду. А поскольку к этому идёт, то что делать? Да, надо опять цхьа надежда или через Трампа и хӀума саботировать, да, и ракеташ хӀумаш. Не, пока уьш яц, может, мы сейчас договоримся, уже, короче, хӀума ду боху. Иштта, ну, по новой ход еш бу вас. То есть шуганулись они этого дела. Ну, чем это кончится, посмотрим. Союзников по нападению на Украину. Хорошо, душ, вуду, хьалде муду. Тесла и тӀом ду хьалхе дӀаболуш санна ца хета хьуна. Последний русский валла ма вац цига. Ну, в смысле, чтобы до этих ракетных дел не дошло, вполне может, что они закончат это. На тех этих шаьш болчу меттехь соьца. Хила мега да. Дика дац, дика дац, суна Ӏебал лаьара иза, иштта хьалхе дӀабаьлча, дика ма дац и. Жим юхье ваккха веза Путин, Володя, таг яц со, короче, юхавалахь, ерриг Украина. Борша валахь, юхавер валахь, бла. И вай, и кхуза, и борж вуй хьо бохуш, беш тӀехеца беза цунна. Борж валахь хьо, борж. Не устраивает этот сценарий, ламан. Представь, мел хаза сурт хир дара, иштта нис, и кремлевский, и Кремль, звезда болчу, иштта ду, аьлла, тӀе кхетта, ахтон, боеголовка, кхетта, и там щебёнка на Красной площади полностью. Потом иштта Сеченный дворец, чуьйциг, короче, Рублевка. Йоккха дворец, ю, цхьа, зе долуш. Усадьба там такая, как, я не знаю, Зимний дворец, йоккха. И туда прилетает полтонны, и там тоже опять щебёнка, короче. И вот вся эта гниль, как этот, вот, ГБшная миллиардерная, им по ним бомб может и ехать. Царна и оьшуш ма дац и. То есть это, ну, не факт, кстати, Путин всё же цхьа мо это ша цхьа мачо ву бохуш, дуьхьал ваьлла оцу хӀуманна, короче, дальше. Пролезу я бохуш. У нас самая лучшая противоракетная оборона бохуш. И хӀума а дуьйцуш, туьйрашах юха а еха а велла дальше. ТӀаккха, вот так будет законно. Да, как минимум полжизни, короче, я цхьа шнырь йолуш дӀа ма яхни иза Путине. ТӀаккха хӀинца президент вахана, наконец-то я мачо аьлла, устроиться ма дина цо, и цу тӀера дӀавала ца лаьаш, иштта дац, и планка держать ян гӀерташ, и гӀазкхий дӀа, и стопки чу кхуьйсуш бу цо, вазна яхсан. Да, это его как бы кредо, юха ца вала, бей первым, короче, никогда не отступай, бохуш, и вот, паханский, короче, понятие шутер. То есть он не может дать заднюю. Если даст, типа, слабину, то меня съедят, бохуш. Я только должен повышать ставки, только повышать. То есть ставлю всё, бохуш, иштта чуть-чуть гӀерташ. Немцы давно, ещё со Второй мировой войны, мечтали побомбить уральские заводы. Генахь ма ю, только там 1000 километров, полторы. Побомбить мечтали, специальные даже самолёты создали, Урал-бомбёр. Но поскольку и эта вся их авиация воевала с этими британцами, американцами, французами, то есть на этом театре, то это всё так и не исполнили они эту, скажем, план. Вот сейчас есть у Мерца есть возможность возродить программу не Урал-бомбёр, но хотя бы Урал, короче, ракетан, короче. Не знаю, Урал баллистик бомбёр, короче, значит, короче, возможность. Надо посмотреть на это. Я бы хотел бы на это посмотреть. Все эти магнитогорские, короче, как по ним полтонны боеголовки падают, как это Божий, длань Божья с небес обрушивается на них. Ну, буйсан мелочь, зрелище, короче, как вот эти трубы все технические, вот эти ёмкости, трансформаторы, это всё в искрах, в огне, короче, взлетает, короче. Искусственный интеллект. И сурт так, а вот есть. Торнадо вистал. Ну, цхьа хаттар дара сан хьогалийча. Первую мировую войну дагадогӀу, ещё исторический, цхьа лозунг ю-кх среди солдат там: «Наплевать, наплевать, надоело воевать», бохуш. Эца солдаташка, гӀазкхий, оьрсий эскарш, эскаро дийр дала хетий хьуна, вот, не надоест им уже это всё? Это не лозунг, это песня Бумбараша из этого. Да, да, но они орали, да. Ну, понятное дело, что это была песня Первой мировой войны, цара, короче, вот кино чалокш, да, ты в этом прав. Солдатчи, я вот не знаю, по-моему, там выстроена вот эта система, вот, Сталин дари, приказ дари, 018 дари, 600 дари, 513 дари, дари, ни шагу назад больше. То есть у них опрессивная система есть, которая не даёт вот этим солдатам как-то вот эти революционную эту ячейку создать. То есть им же надо дать какое-то время, там, пропагандщикаш, комиссарш хила беза, юкъе лелаш, искры, листовкаш раздавать деш хила беза, или, не знаю, телеграмме те, там, группаш хила еза, Вот и через несколько лет работы, как и вот в Первую мировую войну, наконец-то там получишь ты вот этот революционную ситуацию. То есть и хӀума де пока суна цигахь гуш, короче, саг вац. Я дойтар дац. Нынешние средства слежения и опрессивный аппарат, у него слишком много возможностей всё это предотвратить. То есть ФСБ просто не даст это сделать. Единственное, что может получиться, и Пригожин санна какой-то военный генерал, чин, короче, повернёт и дворцовый переворот при поддержке, там, не знаю, каких-то тоже ещё миллиардеров, типа перезагрузить отношения с Западом. Вот это может быть. Дворцовый переворот, только надежда. Всё. Все остальные сценарии — это внешний удар. То есть либо украинцы замочат, либо украинцы с европейцами замочат, либо американцы замочат, либо китайцы, короче, замочат. В общем, иштта бен. Тут идея такой, что ситуацию нельзя изменить изнутри. Только снаружи военным насильственным способом. Сайн бакъо ялар доьху дона, а ницкъ цхьана минотехь сайн позици аса аравале дона, озвучить йолийна, кхана Ӏуьйранна сайн тӀех ца тухур дона, аса до конца дӀаарийта иза. Аса дона, абсолютно цхьа а дона, имперский дона, я геройша дона, героизировать ца бо, я церан предательша дона, уьш я предательш бу, цхьа а ма ца бо, это дело их рук, это дона, ихние политические вот эти всякие махинации, всякие дона, цара дона, провокации и всё остальное. Меня это вообще не касается. Я хочу что сказать, что любая политика дона использует любое действие любых личностей для того, чтобы дона навязать свою идеологию, своё видение какое-то дона, создавать дона из несуществующих даже людей героев, а те, кто существует, делать из них предателей, а кого-то делать героями. Это дона политическая такая работа, дона, одна часть из военной стратегии. И простой пример я хотел привести сразу же. Вот смотрите, дона, когда вот и шла вторая война у нас дома, дона, я не мог никак доказать украинцам, что, дона, нас бомбят, нас убивают. Посмотрите, пришёл ролик, посмотрите, вот тут фотографии убитых, дона. Они говорят, они сопляки, они, дона, новобранцы, они такое-сякое. А теперь посмотрите, когда поменялась ситуация, эти же украинцы сегодня показывают в кабинете ихнего главнокомандующего рыцарь чести Джохар Дудаев, миллион первый Джохар Дудаев. Понимаете? В то время я не мог им просто доказать, что убивают мирное население, а сегодня они героизируют, дона, нашего президента, о котором молчали в тряпку. Понимаете, как это происходит? И алгӀаташ, усадона, когда мы начинаем говорить о политике, там надо учитывать очень много факторов, почему из воздуха создают героев, почему из вроде бы таких людей создают предателей. Там чисто политические игры идут. То, что, дона, Шамиль для кого-то герой, для кого-то не герой, абсолютно меня этот вопрос не волнует, зная его конец, его личный конец. Мне этого достаточно, чтобы я мог сверить его с нашим народом, с нашими понятиями. Всё. И дурса алгӀаш. Просто меня оборвали на телефонном звонке, мне пришлось быстро выскочить отсюда. Цуьнан хӀинца а дуьйцучун цхьа предыстория хууш ца хилча, только догадываться можно, и хӀун дара. Со араволчун как раз и вуьйцуш вара и, дона, и Шамиль вуй, и имам Шамиль вуй, и вуьйцуш волуш, и мне пришлось остановиться, звонок хилла, дона. Я хотел обозначить свою позицию, дона, почему, дона, советская власть могла героизировать одних, других выдавать, дона, за предателей, а российская, дона, немецкая власть могла героизировать одних, выдавать за предателей других, иштта и тема яра хьайогӀуш, дона. Там чуть-чуть, дона, минут 15 вперёд, дона, вай отлистать йича, дона, в записи будет начало, а не будет конца. И сай конец добить деш, вот что, чтобы потом люди, когда прослушают 10-15 минут, услышали, что я хотел просто сказать. Он насчёт украинцев, хӀинца дийцина хабар юкъара, цхьа момент хьайоккхур ю аса. Они расплачиваются за дружбу с русскими, и дара аса, за, цхьанне, цхьа вон желать дац аьлла суна, но Закономерность хьан дан хӀума дац, и иштта хьадогӀуш ду иза, и гӀазкхий, шаьш гӀазкхий бу аьлла, и народ мел ду. Цаьрца я заигрываться мел динчо, ахри, примерно, Украина хилла гӀуллакх царна ахри. Так что, вот, я согласен, согласен с тобой, абсолютно. Согласен. Да, хир долуш хӀума дара иза. Вай дан хӀума дац. Согласен. Любой пачхьалкх ю, Российций заигрываться деш, любой пачхьалкхан хир йолуш итог ю иза. Ламанхо, церан политик дона, точка дона, club.org аьлла дона, сайт яра церан, политический клуб дона, украинцаш вовшах тоьхна. Я в этом политическом клубе так и не смог им дона, просто дона, взять с них сожаление, что убивают наших граждан. Понимаешь? Просто вай мирное население бомбить еш ю, вай хьоле дона, базар тӀе тоьхна, ракеташ дона, цига дона, охьадехкина декъий, шаддаг шайн дӀагойтича. Ну что ты от них хочешь? У них приказ, они же сопляки, они же, понятно, ну вы их тоже убиваете, бохуш, отмазкаш еттар цара боху ду сайн. Как меняется дона? Вот поменялась политика, поменялись герои и предатели местами. Или те, кто не был для них героем, стал сегодня героем для всей нации. Иштта дона, дӀахьийзадеш, хьахьийзадеш, хьайогӀуш ю и политик дона. Тот, кто его применяет, его применяет чисто ради собственных интересов, а не ради того, что кто-то там герой, кто-то там предатель. ЧӀогӀа дона хийцалуш изменчиво хӀума ду иза. Да, хӀинца Беларуси ю, статья, короче, иза гӀазкхашна кӀел йолу, цӀийний делит судьбу, эр ду-кх вай. ХӀинца чӀогӀа интересно ду суна цара хӀун хир ду. ХӀинца и тӀом болуш цу дехьа а баьлла, и Беларусино иштта и судьба Ӏовшийта, как и украинцы, ду, и хӀума цигахь. Ца хуьлуш дӀадоьрзур дац и, рано или поздно обязательно Беларусь хир долуш ма дай. Вполне возможный сценарий. Абсолютно возможный сценарий. Нийса боху Ламанхо. Шаьш цӀий юкъе хьарчнарг вуй, и цӀийх охьа ма гӀотту цара. Со вела, со ара волу дона, марша Ӏойла. Марша Ӏойла, да, что, ну, уж мир, ну, дикий дивизия ярите, асан, хорошо, орсалан, дика держать аш фронт. Тесла, тахана ца баьхкира, кӀентий баьхкира, залера кадеташ бара уьш, курсанташ бара уьш, муш бара уьш. Может быть, что вот это всё, это разлитая одна вещь, короче. То есть всё состоит из одной вещи, допустим, и медиум, и море будет. Вот это из него состоит. Всё остальное это как бы вращательные тороидальные вихри, взаимодействия, пузырьки в этом самом море. Если мы, значит, будем говорить, что есть ещё какая-то хрень, то вай цхьа бритву Оккама дуьхьал долу вай, и мы начинаем плодить сущности. То есть есть вот это, вот как поступает современная физика, то есть есть там очарованные кварки, там такие кварки, там вот всякие кварки, лептоны, мюоны, глюоны, чего-то только нету, короче. Они плодят эти, потому что у них забрали вот эту среду, которым можно было объяснить механическое взаимодействие между атомами, между объектами. И среда дӀадаьккхича, хьо эццахь вуьсу, короче. У тебя, ты без среды ты начинаешь жить в мире это волшебных этих взаимодействий, короче. Чем дольше ты живёшь в мире волшебных взаимодействий, тем больше сущностей ты плодишь, чтобы объяснить вот взаимодействие этого с этим, вот взаимодействие этого. И даже ахь мел чӀогӀа и дохь, всё равно у тебя в конце остаётся непонятка, короче. Подожди, а как электромагнитные волны распространяются? Это же волны. Это же не какие-то... Да, да, волны. Как? Волна означает, что есть какой-то медиум, какое-то вещество, какая-то субстанция, которая колеблется, волнуется. По мне так, как ты сказал, вообще легко, ну, как бы доказать для меня, в моем сознании, я имею в виду, если этого моря вокруг нас нету, тогда магнитное поле, магнетизм, вот это да магия. Магия, да, и дукха. То есть самый быстрый способ доказать существование такого и простой способ доказать существование такой разлитой везде субстанции, из которой всё состоит, это два магнита. Вот ты их приближаешь, они притягиваются, это сила Бернулли, значит, их вращение ихних полей совпадает. И когда ты, как два колеса от, не знаю, от мотоцикла, если они в разные стороны вращаются, попробуй ты их приблизить, они бешено отскочат. И если ты одним в одну сторону, то они себя затянут и как бы слеплются. Вот примерно по такой же схеме у тебя есть возможность. Я обратил внимание, когда люди не могут что-то понять, вот, например, осознать не могут, вот что-то увидели, или вот эта вещь, которую ты говоришь, видят, понять не могут. У нас какая-то реакция интересная, типа, как будто бы забыть и не обращать внимания. Вот как будто бы раз, но ты не можешь определить, что это такое, и типа, ну и фиг с ним. Знаешь, и не думать об этом больше. Бехк ма биллаш, цхьамма хаттийша, Да. Оцу магниташах лаьцна дуккха а яра-кх сайн вопрос долу. Цара притягиваться муха до бара, Тесла? Вращаются. Когда вокруг этого, возьми, ну, не магнит, да, я просто частицы, которые бешено вращаются, тороидальный вихрь, допустим, бешено вращаются. Ты видел компрессор, как работает, хьайна? Я покраски ещё, машин покраски ещё, компрессор муха. Ты знаешь, вот это немного даст тебе понять, как это всё происходит. Суна хаам, цо мох, оцу мох дӀабетташ, чуьра краска дӀадетта, цо цхьа хир ду, имма ца хаьа суна вообще. Он объяснить далур дац. Ты погугли, как он работает, так ты поймёшь, вот, как создаётся область низкого давления, из-за этого там почти вакуум, санна цо хьалаозадо и краска, и пробегающая струя его с собой уносит. То есть там есть насос, который просто-таки крутить. А. Ладно. Учитывая твоё скептическое отношение к современной, так сказать, объяснению физики электричества, на чём основаны твои творческие идеи, творческие работы, опыты твои? Обычные электронщики буй или электрики буй, которые, они пользуются чисто, скажем так, уравнениями, которые, кстати, эти самые эфиристы создали. То есть они это... Тесла, бехк ма биллаш, оцо юха вехка. В общем, как я понял, вокруг магнитов дела есть какое-то движение, и при их сближении это движение как-то взаимодействовать начинает и приводит к тому, что они притягиваются, да, примерно иштта дуй. Да, как тебе объяснить? Ты слышал, что корабль хи бухь доьдуш шайна? От него надо отплыть как можно дальше, иначе он тебя затянет с собой. Хезний хьуна? Я свою теорию скажу. Ну, со примерно уже. Вот представь себе, что мы в море находимся внутри, и две штуки, они как-то, ну, допустим, два пропеллера там, да, поставь, и они начинают крутиться и начинают приближаться либо отдаляться. Но это вот эта среда, как я понимаю, это вот эта среда вокруг них это делает. То есть не сами магниты, они как-то воздействуют на это море, а это море уже их и притягивает, и отталкивает. Ну, я называю это морем, кто-то называет пространством, ну, кто-то ещё. Ама дийцар дийцча, два пропеллера, когда они вращаются, они двигаются, а тут магниты, когда они лежат друг от друга, ничего не происходит, ты их поднёс, и бац, сила возникла, которая их притягивает. Поток электрочастиц. Не-не, хьо кхеташ вац, потому что ты не знаком ни с турбиной Теслы, ни с силой Бернулли, ни с эффектом Вентури. Хьуна и хӀумаш хууш вац, цундела у тебя нет понятия о движении среды в этот, дальше с воздуха и химии полностью аналогию ю цигахь, короче, механически. Как создаётся область низкого движения, и штука затягивает. Вот, и хӀумаш понятие его сделать, ты тӀаьхьа вац, пока не познакомишься именно с этими движениями. Так ты сможешь взять эту аналогию из нашего макромира, то есть закона из нашего макромира, и имплементировать их, то есть проецировать их на наномир. Так, Питер, как это всё происходит. Не, ну то, что Тесла, по идее, у Тесла, ваши же идеи довольно старые, там большой лагерь таких же людей, теористов среди физиков. Да, да, они не старые, они и сейчас большой лагерь и учёных. Да, но там, я слышал, что там есть проколы какие-то. Да, да, и это не мои идеи, там никаких проколов. Как раз-таки у стандартной модели очень большие проколы. Просто она спонсируется и считается официальной, ну, как религия. То есть вот такая. Хезний. Хьо хӀинца иштта, ца муха а, беш бу болх я дешарца, физикица, оцунца доьзна дуй ахь тахана? Нет, я практической электроникой занят. То есть я создаю реальные вещи, программирую что-то, это делаю. А фундаментальная физика, она ничего не приносит никому. То есть это чисто теоретическая вещь. Именно поэтому, кстати, она у нас вот такая запутанная, с авторитетами и с какими-то людьми, которые... Бабки, то мнение не считается, да? Да, и до цигахь, короче. То есть кто первым захватил, то есть кто первым стал, того и тапочки больше. И санна хьалаьцча, и поскольку она не военная, ничего она не делает, то есть она не фундаментальная физика, от того, что ты говоришь, что он там 500 тысяч световых лет цана чёрный дыра ду аьлча, от этого практически хуьлуш хӀума дац. То есть государство не приобретает какие-то военные технологии. Это же исследование, это же познавание. Да, это называется теоретическая фундаментальная физика или фундаментальная космология. И поэтому там много вот всяких паразитов, которые вот сидят и вот там уравнения язуш математически, там, потому что придумывают сферического коня в вакууме придумать. Аж дукха нах. Вот человечество когда-нибудь достигнет вот такого уровня технического прогресса, которое поможет нам, ну, целиком и полностью понять, что, откуда, как, природу всего вообще. Найти какую-то первопричину Баха. Вот как из-за того, что её не существует, ну, конечно, мы её не найдём, я думаю, но мы сейчас находимся очень близко к так называемому искусственному, artificial intelligence explosion, то есть взрыву искусственного интеллекта мы находимся. То есть так, график, и он сейчас, короче, когда вот этот искусственный интеллект, он настолько станет умным, а это случится скоро, что сможет сам себя ещё более умным делать. То есть уже не люди будут, аннотаторши, контролёрши, программистши, поправлять его ошибки, а он сам будет свои ошибки поправлять. И, конечно, он будет делать это очень, подожди, подожди, очень быстро это будет делать. И благодаря этому у нас вот эта кривая, она вот сейчас вот так идёт, например, как склон какой-то горы, короче, и в момент она вот вверх идёт. То есть в этот момент вот эти самые суперумные компьютеры, искусственные интеллекты начнут уже делать какие-то, ну, очень крутые открытия, то есть мы какие-то изобретения, вот короче. Но это, конечно, плюс, и основа всего, короче, они сейчас скажут, вы макаки. Излучение, юкъ, дийцаря. Ну, не а вообще. Сейчас искусственный интеллект скажет нам: вы макаки недоделанные, вы что творите? Да, да, можете сказать, да. Я думаю, это излучение, ну, первопричина, это как бы получается. В смысле первопричина? То есть мы создадим бога из машины, то есть машинного бога, космический интеллект, и узнаем вопросы, что это за хрень творится тут во Вселенной, да? Да, да, да. Звучит сомнительно, потому что всё ещё осталось недолго. Всё ещё не реализована вот эта бесшовная рефлексия, то есть, как у человека. Да, всё ещё не реализована, но она будет реализована, и сейчас это очевидно. Не, ну тут непонятно, как её реализовывать-то вообще. То есть там бесшовной рефлексии нету, всё, то есть не implicit, а реактивно нужно ей каждый раз, вот, допустим, какой-то модели передавать. Вот раньше ты так делала, подумай над этим. И вот в тактах не... Ты забываешь, что с людьми то же самое происходит. Нас всех учат. Мы тоже. Да, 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 но, ну ладно. Просто этот процесс обучения ускорится. Я думаю, он может перебрать. Если мы достаточно скалируем это всё, вот сейчас появится этот Колоссус Маска, там какие-то вот у этого Microsoft свой компьютер, у Intel, у Nvidia свой вот этот, начнётся гонка вот этих супер-супер искусственных интеллектов, в какой-то момент они способны будут рассчитать просто сумасшедшие всякие вещи. Мы к этому приближаемся. Скоро всё узнаем. Скоро все сядем. Как в этой бриллиантовой руке. Это искусственный интеллект для народа будет работать или он для себя будет, для кого он будет работать, а интерес народа куда денется? Могу сказать, что Кто-то будет планировать, как взорваться поэффектнее, больше людей взорвать. Вот кто-то будет так искусственный интеллект использовать. Мы даже знаем, кто это будет делать. Как уничтожить побольше кафиров, бохуш. Да, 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 и пользуясь искусственным интеллектом, да. Ислам, ChatGPT, бохуш. Как в задницу пронести побольше взрывчатки. Вот так вот тоже. Шариат установить-то, вот и искусственный интеллект. Ого, как установить шариат? Йо, кӀентий, хьасан, халита мича вукхуш, ца вуш. Кстати, если люди шариат ца гӀотталуш, короче, страдают 1400 лет, то, возможно, шариат сумеет установить искусственный интеллект. Да. Кстати, вот ChatGPT са отупеть не шу, чем в начале. Да, да, заметно. Дурак ма яла. Наконец-то Тесла и оцо мукъа вадийр дац Тесла. Я думаю, там просто зажимает ему количество вот этих вирусов. Сейчас этот OpenAI всё время жаловался, что это, то есть клиентов слишком много, а процессорной силы мало, ресурсов мало. Поэтому они, скорее всего, ограничивают, из-за этого ты затупал, что он тупее стал. Слилош ю, DeepSeek ю, слилош, из дукха гӀоли хета суна ChatGPT ла. Представь себе натренированный искусственный интеллект с точки зрения Будулака. Но и принявший ислам, признавший Мухаммед. Да, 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 с точки зрения Будулака, но этот искусственный интеллект. Представляете, что это будет? Будул интеллект. Будулект. Да, там интеллект надо. В последнем репорте говорили, что просто данные для новой тренировки неправильно разметили. Формату надо обратиться. Поэтому он такой услужливый стал. Формат тебе ответит на этот вопрос. Они просто ресурсы зажимают. Я проверял. Я скачал вот этот, ну, вы локально запустили? Да, да, я установил локально 14-миллиардную параметру модель, и она, короче, перевод на русский делала гораздо лучше, чем ChatGPT, поскольку, ну, там 100% зажимал он, короче. Тесла, подскажи, пожалуйста, вот эти локальные модели. Помнишь, Nvidia маленький такой компьютер выпустил? Я так понимаю, я могу его купить, туда загрузить какую-нибудь модель. А как его тренировать? Или он уже натренированный? Ты имеешь в виду вот этот маленький Jetson, который 50 там, то ли сколько-то, 30 топ? Маленький такой, у Nvidia такой, ну, цвета такого бронзового. Ты не сможешь там конкретно крутой интеллект туда загрузить, но, ну, скажем, я не знаю, 2 миллиарда параметров, 3 миллиарда параметров, возможно, можно. А у тебя сколько, ты сказал, загрузил ты? Я на графическую карту загружал. То есть у меня на большой компьютер загружал, графическая карта, там мощный вот этот, 11 гигабайт видеопамяти было. И я загружал 14 миллиардную, 7 миллиардную, 14 миллиардную этот LLM от этого. Она тяжелая? От ламы, наверное, ламы, ламы. Ламу я загружал, да, ламу. И она переводы делала лучше, чем в тот момент был ChatGPT, вот этот четвертый. Делал лучше, чем он. То есть это не значит, что ChatGPT 4 хуже, чем, просто мне выделяли столько-то ресурсов. То есть когда я им давал вот этот промпт, там, скорее всего, вот, например, 100 layer-ов есть, то есть 100 этих слоев, через которые пропускается, оптимизируется ответ, все равно дальше, дальше пропускается. Если ты хочешь сэкономить ресурсы, ты можешь уже с 20-го layer-а скинуть, и тогда ты сможешь, там, не знаю, четыре человека обслужить вместо меня. Вот они 100% это делали. Тесла, ты же делал уроки по программированию. Может, ты подучишь, если ты знаешь, я видел, в клауде люди программируют, а потом через какую-то программку они эти свои, то, что они спрограммировали, он это воплощает в жизнь, как-то делает из этого программу. Я так понимаю, клауд лучше всего из AI для программирования заточен. Да, писать программы типа Claude, там, бенчмарки, лидером. Да, сейчас да. Они там спорно сейчас. Это сейчас гугловский вот это. Google всех побьет по-любому. Потому что он все эти вещи и придумал, DeepMind, можно на него ставку делать. Он всех побьет. Как называется у Гугла? Извините, что перебиваю. В этом, Gemini 2,5 Pro. Гамбурге кто-нибудь из наших есть? Как? В Гамбурге из наших кто-нибудь есть? Не знаю, петух, наверное, гамбургский есть там. Gemini 2,5 Pro называется. Федори, доходит ещё? Шесть, шесть. А, Гамбурге саг вуй вайга. Хьан передать йиш йолуш, оплатить дер дара, чӀогӀа гӀуллакх кхуллуш. Гамбургер саг вуй кху чохь? Раз, два, три, четыре, пять. Всё, 5 секунд вац цунна. Тесла, вот это вот гугловская AI, которая по видео, она вообще бешеная. Единственное, в ней работать тяжело. Она тяжелая для восприятия, но как фильм, ну, как видео делать, это просто реально, там фиг поймешь, реально она, нереально, настолько она крутая. Да, не будет всё лучше, лучше становиться, но пока что, да, я тоже пытался фильмы. Слушай, я тут видел, Microsoft уволил штат сотрудников по, как его называют, по те, кто программирует. Нет такого, что программирование выйдет, вообще не нужны будут программисты, я имею в виду в таком количестве, может быть, малое количество останется. Скорее всего, это вброс, потому что... Да, ну, будут, скажем так, люди, промпт-инженеры вот эти будут, скорее всего. Возможно, они и программировать уметь будут, но всю основную работу они всё равно будут поручать этому искусственному интеллекту, и супервайзеры будут, ну, которые человеку нужно контролировать, что он там сделал, какие запросы какие-то. То есть вот это примитивное базовое программирование, оно, конечно же, отомрёт, короче. То есть смысла нет. Слушай, как ты думаешь, по учёбе в AI на что надо пойти учиться? Потому что AI всё равно будет развиваться, чтобы быть в этой сфере, когда она уже будет, ну, я думаю, в течение 50 лет, 5-10 лет, думаю, она, то есть, что нужно в этом понимать, чтобы ты влился в этот новый мир? Что надо? Классический курс программной инженерии. Да, на Python. Ну, всё это пишется на Python, выучи Python, может, на курсах, на этом буткемпе где-то, или что-то выучить этот Python. Потом есть также онлайн-курсы искусственного интеллекта. Там, да, даже у этого есть, гарвардский курс есть искусственного интеллекта. Я вот собираюсь, Высокий же говорит, чтобы понять это, чтобы понять. Не, ну потому что я почему говорю, в будущем огромное количество работ будет заточено с AI. Это и роботы будут, и машины будут. Ну, вам только чтобы этот использовать или чтобы действительно понять? Не-не-не, чтобы, нет, я имею в виду, чтобы в этот бизнес влиться, чтобы как-то участвовать. А, ну тогда можно курсы, да, как Тесла говорит. А так это классический курс программной инженерии. Мел дуьйцург уже суьрсийш ду, он уже хилла хӀумаш ду уьш, уже долуш хӀумаш ду уьш. А как будет? Рекомендации Тесла будут какие-то, знаешь ты? Смотри, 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 например, я приехал из России, Европу я приехал. Я тут пользуюсь телефоном, например, раз, или на этот самокат ложу телефон, или на велосипед, разница яц, любой момент, раз, а телефон чу юьллу аса, и я, короче, набираю, и я свой адрес показываю, и со сайн хьалеллал маршрут, я еду, ставлю туда этот велосипед, куда я еду. Значит, это уже для меня свершилось. Искусственный интеллект существовать деш ю-кх суна. Может, для кого-то он не существует. Так, инсульт хилла волу стаг хьан а валой, вай цӀахь вала волуш, цхьа любой мажи куьг сецца, инсульт хуьлу, и этот человек лежит. А тут раз, вот, цхьана хӀуманна чу а воккхий, гӀор, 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 межи меттах а йоккхий, цхьана кӀирнах, шина кӀирнах даппо ши кога а воху, ну, на своих ногах идёт домой. Примерно, эци хӀумаш хилла девлла хӀумаш ду уьш. А интересно, ну, дос интеллекту он будет работать, народ что будет делать, если всё будет по интеллекту? Сам народ, откуда он будет эти деньги получать? Или там один будет себе наживаться, или это для народа, что он, какое значение он будет делать? Он производить будет. Макрон, мы все превратимся в мусульман-паразитов. То есть, если они паразитируют на западных, то мы будем паразитировать на искусственном мире. 99% людей в ближайшем будущем, в ближайшем у вас, там, не знаю, 20, 30, 50 лет, ничего делать не будет. Это всё будет делать машина. Через 100 лет, да, через 100 лет, я хочу, Только хобби будет у людей. То есть люди будут заниматься какими-то вещами, а вот и всю промышленность, все новые какие-то технические вещи, ракеты, самолёты, космолёты, всё будет делать искусственный. От разработки до воплощения. Ты просто будешь ему говорить, что делать, и он будет это делать. Будет он в руках человека, опять же. Ну, да, это зависит от того, как ты всё это организуешь. Если там какой-то у тебя допустишь какую-то ошибку, да, там может появиться какое-то сознание, и он, сознание ещё при этом должно решить, что ты ему не нужен, и что у него какие-то другие цели должны быть, то есть такое целеполагание есть, он, да, и всё. Но это всё как бы Но это всё очень далёкое, далёкое будущее. Я думаю, Тесла, этому надо щас начать обучаться, чтобы у борта не оказаться. А по поводу того, о чём говорит, что люди будут делать, ну подожди, смотри, вот я, допустим, бизнесмен, владелец магазина, у меня, допустим, работают пять человек. Если я могу их заменить роботами, я их заменю. Какая мне разница, что я там должен думать, что у них? Я думаю о своих выгодах, а как будет мой бизнес идти. Одного человека поставлю, четырёх роботов, и всё. А ты не думал, а ты не У тебя будет работать робот, например, security у тебя в магазине стоит робот. Вот ты поставил security робот. Но туда заходит голодный человек. Примерно, туда зашёл голодный человек, он взял оттуда батон, там, говорится, чтобы не умереть, он что-то взял. И как этот security с тобой будет вести, вот этот искусственный интеллект, как он себя поведёт? Он остановит человека, и как он его может остановить? Какие у него будут права над этим человеком, который ты поставишь во двери? Муха хир долуш ду хӀума? Мы не о security говорим, значит, security останется, остальные поменяются. Всё. Все, кого возможно поменять, изменится. Подожди, подожди, не будет никакого магазина, в нём нету смысла. Робот, короче, зачем твой магазин вообще? Тесла, я смотрю на это обратно. Вы же смотрели «200-летний человек»? Да, да, немецкий фильм. Ну вот, скорее, роботы в каком-то далёком времени будут, наоборот, стремиться походить на своих создателей, нежели обратно. Это если ты им такую повестку как бы посеешь в ихнем рептильном базовом мозге. Если ты её не посеешь, то да. Там что-то другое может возникнуть. Ну, не знаю, они могут прийти к этому. Я одно Ты слышал шутку? Ты слышал шутку, что нас всех убьют роботы-уборщики? Они один раз, в момент обретут сознание и поймут, кто ответственен за этот мусор, короче, и решат избавиться от источника мусора. Да, да, это Индия. С них они начнут, скорее всего. Вист ма хилара, вист хила. Мы тебя не дослушали. Кстати, я здесь могу сказать, в Америке, я знаю одного чувака, у него 400 магазинов по продаже, в общем, изделий из марихуаны по Америке. Он своих адвокатов, у него в каждом штате были адвокаты. Он поменял на искусственный интеллект и одного адвоката. Всё. Он говорит, теперь мне не надо следить за этими законами. У меня один адвокат со всем справляется. Если контракты надо сделать, я то забиваю, мне контракт пишет. Всё ему меняет. Он уволил большое количество преступление, он за тебя решит, бах, вот так. Он же отменяет у тебя человеческое право, он как бы отменяет, да? Это туда же вводится, так, всегда две Он человеческое право не отменяет, он просто заменяет людей, и всё. Люди больше ему не нужны, которые это делали. У него сейчас это машина делает. Можно сказать, людей не станет, да? Нет, вот людей не станет. Цо бохург ду, я тоже пользовался услугами вот этого искусственного интеллекта. Хьан адвокат, например, хьо цхьа гӀуллакх хилли, он, во-первых, кехат дойт, на котором юридическим языком написана какая-то хрень, непонятная обычному человеку, раз. И хӀун хрень ю цо хьуна хьаэр ду. И что им в ответ написать нужно? Опять, слушай, написать дийр ду. То есть это неоценимый человек. А так тебе придётся пойти к адвокату и минимум дать ему 500 евро, чтобы он написал то же самое, что вот этот искусственный интеллект напишет, и напишет лучше. И адвокат, он кхин хӀума деш ма вац, он просто пишет за тебя тексты. Это вся его работа. Он, в общем-то, по большому счёту, И помимо этого у меня сын, мне жена говорит, вот, помоги, а я был занят, помоги там, он не может какое-то задание сделать. А у меня времени не было. Думаю, я ему Grok скачал, фоткаю задание и говорю игроку: «Объясни ему, ребёнку столько-то лет, объясни, чтобы было понятно решение этой задачи». Он ему начал расписывать и начал его учить. Он же ко мне не подходит, когда ему что-то непонятно. Он фоткает там. И всё сам ему игрок объясняет. То же самое. Ты вместо адвоката берёшь себе в помощники суперадвоката, то есть который вообще, вот этот адвокат, ему нужно какие-то книжки смотреть, как что-то читать там, ещё и закончить, да, поэтому он тратит на это время. За это он забирает у тебя эти самые 500 этих евро или 1000, зависит от адвоката. А тут тебе искусственный интеллект, да, то же самое, и не хуже, а скорее всего лучше. Тесла, по-моему, сегодня и адвокаты смотрят в ChatGPT. Конечно, они, кстати, сейчас пользуются моментом, и что ChatGPT цуьнца хӀумаш а леладойту шайна, короче, и забирает те же деньги. То есть работает в 100 раз меньше, 1000 раз меньше, но деньги просит так, те же, что и были раньше, когда они вручную всё это смотрели. Тесла, вот как, чему обучаться, чтобы в будущем времени мы были не на том берегу ненужных профессий или ненужных людей, а были на другом берегу нужных людей и нужных профессий? Я как раз-таки веду нахский литературный кружок. То есть креативщик буй, который идеи, пишут книги, делают комиксы, снимают фильмы. Вот скоро у нас у всех людей будет средство снимать кино. То есть я текст, короче. То есть у нас у всех будет доступ. А это да, я с тобой согласен. Это я сам тоже говорю. Согласен. Этот самый момент, самым ценным будет что? Человеческая идея. Промпты. Промпты. Да, да, да. Ну, идея, а промпт, ты сам идею выразить, я говорю, но промпт — это просто средство. Идеи. Цундела, кто накопит сейчас банк идей, тот и будет, короче, рулить. Цундела нахи мнений, нахи, всё это идёт через медиа развлечения. Ты меняешь людям, короче. Вот американцы там в Голливуде сказали: «Вот эти люди террористы». И весь мир посмотрел их фильмы, у них в голове создалась матрица, в которой эти люди террористы. Там завтра они сказали: «Вот это хорошие», и у всех людей после просмотра очередного блокбастера создалось внутреннее, короче, бессознательное, подсознательное понимание, что вот это плохо, а это хорошо. То есть это средство манипуляции, скажем так, или изменения отношения или чего-то, имиджа, чего-то. Ну, в общем, мощнейшее средство, только это средство управления нашим миром, в общем-то. Цундела это очень важно, чтобы мы подготовились к этому и свою культурную агрессию совершили. То есть надо забрать талантливых людей, 1,5 миллион, 2 миллиона, вай дара дукха ба ма бу уьш вайн юкъахь. Религия, салкуш бацахь, сурт дала ца меги, важа дала ца меги, и да дези, важа да дези, дези бохуш хуьлучу. И он же, и хьагулбач, они являются действительно силой, и они, да, обеспечат нам это хороший имидж и будущее. Я с тобой абсолютно согласен. Я тут насчет фильмов, я уже давно понял, что будет скоро, как интернет убил телевизор, так и все эти, искусственный интеллект, походу, убьет Голливуд. Мы сможем, каждый сможет себе фильмы делать. И второй аспект, с этим же связан, вообще с креативными идеями, с изобретением, со всем связаны. Скоро, короче, идеи воплотить, и тоже будут возможности. То есть ты можешь придумать какое-то устройство у себя в голове, и его будет очень легко воплотить. То есть вы, и куда будут идти деньги? Ваш мозг будет работать. Куда деньги будут идти, дезинш? Деньги это, мы будем обществом паразитов, Макрон. Я же тебе сказал, что 99% людей будут жить просто шайн ахча получать, безусловный доход должен, короче. Тебе просто за то, что ты человек, будут платить зарплату, обслуживать медицина тебя будут, будут вот эти электронные, искусственный интеллект, доктора, которые будут супер любую болезнь там, как лечить надо. То есть мы будем вести жизнь людей-паразитов. Это реальность. Тесла, хорошо бы предупредить вот эти волонтаристские настроения, что профессии исчезнут. Это, ну, программист в первую очередь становится программистом из-за того, что он учит архитектуру, дизайн, теорию схем, а не учится программировать по чату GPT. То есть программисты, кодеры, да, могут, но системы строить GPT-чаты, Клоды не могут. Вот, хорошо бы это донести. Ты опять пришёл к тому, что мы говорим. Идея. Самое ценное в будущем — это идея. Вот это тоже идея, это изобретение, когда ты какую-то Нет, нет, чтобы воплощать эти идеи, нужно уметь ими оперировать. Банальный пример, допустим, я работал над компилятором, ну, Claude не сможет сделать мне компилятор, тем более, как это, расширяемый. Поэтому я сам, допустим, указываю ему, я должен применять, допустим, там паттерн визитора, ну, посетителя. Вот его ты должен применять. И так, схематично, модульно я всё это собираю. Да, да. Но это то, что ты сейчас делаешь. То есть мы же сказали, и мы стоим перед этим ИИ explosion, искусственный интеллект explosion. Мы находимся прямо там, ты не сможешь конкурировать с этим чуваком. У тебя нету возможности. Да, да, я просто хотел привести к тому, что сейчас, да, сейчас, конкуренция, она на short run, ну, то есть пока данные не исчерпают себя, а инженерная наука, теоретическая, она же не стоит, она создаётся людьми. Как только это всё уже исчерпает себя, новый цикл перетренировки. То есть ИИ можно использовать как энциклопедию, но не как пространство для размышлений. Не-не. Если система, которую он придумывает, она настолько сложная, что человеческий мозг уже не способен в ней разбираться, то есть ты не сможешь своим разумом охватить всю вот сложность этого устройства, ты автоматически выпадаешь из этого уравнения. У тебя есть только наружный взгляд на него. Тебе нужно какой-то чёрный ящик превратиться, вот этот. Допустим, представь какой-то завод будущего через 50-100 лет, в котором ты просто говоришь: так, мне нужен, скажем, с электромотором вертолёт вертикального взлёта, и чтобы он на 500 километров летал, и чтобы у него уровень шума был такой-то, такой. Ты ему запросы говоришь, и там через 2 часа с той стороны завода выезжает твой электрический вертолёт. Вот в этом случае ты как бы вне этой системы, ты просто потребитель. Я же говорю, паразит в этом смысле мы живём, как бы. Ну, тогда недолог наш век тогда при таком. Тесла, Тесла, чему учиться надо в искусственном интеллекте? Я имею в виду, кто-то не программированию надо учиться, либо каким-то основам понимания, чтобы понимать потом в своей жизни, где его внедрить. Допустим, ты понял, и у тебя, ну, и ты что-то придумал, что вот это можно здесь внедрять. Кто-то, разве надо сейчас учить программированию искусственного интеллекта и вообще пониманию, что это такое, и как его внедрять? То есть фиг поймешь, чему учиться именно в этом искусственном интеллекте. Ну, если вам маркетинг интересен, то... Пока не находимся в фазе, это нужно учить. Его надо обучить человечности. Но человечности не обучишь, потому что ещё непонятно и, наверное, никогда не сможет человек дать ответ, что такое сознание вообще. Ну, учёные, по крайней мере, Ты Такой вопрос, куда мы стремимся, да? Получается, мы идём на самоуничтожение, лучше нам этот остановить и Не всяких сомнений, Макрон, ты точно остановиться может. Ты точно уловил, Макрон, курс нашего. Мы идём к самоуничтожению. Это без сомнений. И, кстати, в космосе цивилизации сейчас, там гарантированно вот эти все суперцивилизации, они искусственные. То есть там машины, а не человек. Или синтетические люди. В общем, что-то более высокого уровня, что природа возникнуть не может. Просто вот у вас такой взгляд, Дай мне закончить. Направленно, что создаётся, говорю, что направленно создано быть более умным и более эффективным быть. Понятное дело, что это следующая фаза. Дукха нах кхеташ бац, многие люди не понимают, насколько мы край, насколько вот это значительное изменение, насколько это граница. То есть, когда у этого животного появился разум, вот это был гигантский вот этот скачок, то есть тут фундаментальное изменение. И вот мы сейчас находимся в следующее фундаментальное изменение. Настолько оно важное. Там какие-то изобретения, атомная энергия, колесо, это всё ерунда по сравнению с глобальным вот этим изменением. То есть мы находимся просто-таки перед пропастью. Следующая, ну, пропасть — это как бы аллегорический. Кстати, Тесла, хотел бы совет ещё дать. Я смотрел в Ютубе одного чувака, ну, тоже искусственный интеллект развивает. Он говорил, что они исследования делали, и они пришли к выводу, что те люди, которые относятся к искусственному интеллекту как к товарищу, или, ну, как товарищу, или да, как человеку или товарищу, у них результаты по имплементации этого искусственного интеллекта в свою жизнь гораздо выше, чем те, которые относятся к нему как к роботу. Потому что те, которые относятся как к человеку, они ему спрашивают: «Слушай, вот я не знаю, какие мне вопросы задать». То есть искусственный интеллект, он говорит, может тебя самому искусственный интеллект учить, рекомендовать книги. Как, если ты с ним как с человеком разговариваешь, типа: «Слушай, я ни черта не понимаю, объясни мне, что мне надо делать». Он, говорит, начнет тебя учить. Кстати, для примера, у меня здесь есть программа якобы на искусственном интеллекте по акценту, избавления акцента, чтобы он американским был. Я также в чате GPT экспериментировал. Я скажу, очень неплохо он. За бесплатно он довольно неплохо тебе подсказывал. В разговорной речи он очень неплохо делал. Какую идею он может мне предложить, которую я не знаю, например? Что ты можешь мне предложить того, что я не знаю? Я и мои отцы примерно, вот мы придерживаемся. ХӀуманна тӀехь ду тхо. А раз появился искусственный интеллект, тӀаккха цо управлять деш ма хуьлу тхо, тӀаккха суна ца лаьа иза. Я сопротивник ву шуна. Какую идею вы несёте для моего народа? И хӀума иштта юкъе, иштта дила йиш йолуш дуй, хӀума? Есть там разум? Чтобы для народа он, чтобы заработал. Бывает, там, он сельхозтехника там сделает, но люди, которые там занимаются прополкой, за него там прополку делает, но деньги получает этот человек, который, вот он идёт, смотрит, как он делает. Ну, этот управляется человеком. Не чтобы искусственный интеллект управлял человеком, а человек мог управлять интеллектом. Подожди, подожди. Макрон, вай дуьйцуш дерг вай как бы хӀара гӀуллакх дац, в смысле, наши национальные хӀуманийн, с этим связано хӀума дац. Это курс всего человечества. То есть это не касается тебя, меня, вай, а вай неизбежно, там, через 100-200 лет человечество уйдёт на пенсию и заменится какими-то синтетическими людьми. И хьоьга-соьга хоьттуш дац цигахь цхьа а хӀума, это А начало лецар, а конец, я же говорю, если мы искусственный интеллект, и цун, если человек не будет управлять, для чего он нужен для человечества? Отцы компьютерной науки смотрели на это, ты придумываешь искусственный интеллект, вот ты человек, ты придумываешь искусственный интеллект для человека, который он работает. Кхетий, со араваьлла, со араваьлла керт лело еза, араваьлла раз за меня там, раз там, хӀинца йолуш ю-кх цхьацца там, прокосило там. Ну, ты от этого получаешь хьайн тукано, ну, ты человек, тебе кормиться надо, хьуна одеться надо, обуться надо тебе. Вот, Винер, Макколок. Люди же, деньги же. Подожди, подожди, не мешайся. Макрон, всегда будут люди, которые лично хӀума будет партия против такого, что ахь дуьйцуш дерг, и партия за. Но в любом случае будет те, кто хочет, будут этот интеллект развиваться. То есть, как партия луддитов, которые пришли, там машины разбивали в Англии, чтобы у них работу не снимали. То же самое, вот видишь, это обычный процесс, короче, всё это дело будет идти в борьбе. А мнение это не оригинальное что-то. На твоё мнение, дукха нах бу, скорее всего, там какие-то партии появятся за это. А мы ещё нах хуьлу, которые на конях, не знаю, на лошадях пашут там и цивилизации, отгораживаются от цивилизации. И сан нах хир бу, какие-то зоны будут, наверное, где машины тут не место бохуш, нах шайн говраш тӀе ездить деш, и хӀума ша делаш. То есть это всё будет, но от этого ничего, это всё как бы, люди любят, чтобы их развлекали, кормили, и по первому сорту они жили. Вот, допустим, цхьа гӀала хьаоьцу вай. Цу гӀалахь это супер ультрасовременный гӀала хуьлуьйту вай цигахь. Там ничего не нужно, там просто нужно заказывать, там, и всё по твоему желанию, как по волшебству, всё появляется. То есть машины полностью удовлетворяют твои потребности. Ты там ведёшь жизнь такого, не знаю, космического короля. Хьайна луъург, да, может, на воскресенье летаешь на Луну, в отпуск летаешь, не знаю, на космос глубокий, хьай, то есть что угодно. И вот рядом у тебя будут жить вот эти люди, такое же понятие йолуш, например, которые не хотят эту цивилизацию, считают, что это приведёт к концу человечества, и по старинке там, например, Харли Дэвидсон мотоциклаш тӀе хехка а луш, шайн старый компьютерш царна шайн и печатать деш, короче, иштта вести жизнь, например, застывшую на уровне там конца 20 века, допустим. Хир бу-кх уьш, но от этого люди, которые там, будут стремиться получить жизнь вот этого суперкороля. То есть мало кто будет там. То есть потихоньку вот эта община будет хиреть. То есть это неизбежный процесс, что это не борьба, хир ю, конечно, без борьбы это все не сдадут, но конец там все равно, смена нас, человечество уйдет на пенсию. Это, ну, просто неизбежно. Не, ну, Тесла, просто такие вопросы решаются сразу. Как человек человеку, Подожди. Тесла. У меня это все состоялся, все, короче, человечность уходит, это все уходит, интеллект. Я должен с этим смириться, так получается, да? Нет, там умные люди будут, там они будут, там нет, даже нет, умные нет, люди вот отцы информатики, Винер. Я же колхозник, я поэтому вы для начала, для колхозника дайте уроки, вы же, аш луш долу, аш гӀовшан, аш отвечать деш, аш луш долу хӀумаш, маьӀна долуш хӀумаш ма ду, аш ма дуьйцуш долу хӀумаш. Да, да. Каждый может по-своему его разбить. Мы свое отношение к этому не высказывали пока. Мы рассказываем, как это произойдет сейчас. То есть мы предсказываем, иштта ду, иштта ду, иштта ду бохуш, короче. А то нравится это, не нравится, ма дац, если нравится, деш ма дац хӀума. То есть от моих этих предпочтений, от этого хийцалуш пока хӀума дац. То есть, ну, это, ну, да, плохую весть хьавеана стаг вац, ну, корта дӀабоккху, и сан в этом положении воспринимать до ахто, короче. То есть мы принесли плохую весть с точки зрения тебя. Я предлагал, например, вот это неизбежное хӀинца йолу решение яц, и когда-то хир долуш проблема, хӀинца вай, короче, национальный, ма вай цхьа, ох, дуьненан юкъе конкурирующие нохчий цивилизации создавать, цхьа хӀума лелош ду вай, короче. Это понятно, и курс действий, мы так его будем придерживаться, и что-то, короче. Но мы сейчас ведем речь о дальнем прицеле, то есть к чему все это придет. Цхьа отношение дуьйцуш а бац вай, короче. Мы говорим о будущем дальнем прицеле, короче. И в этом системе... Ну, к чему может он привести, Тесла, ты понимаешь? Я же спрашиваю. Да, да. Это все мы поняли. А к чему он может привести? Макрон, мы как раз понимаем, к чему может прийти, и ты даже уловил сразу же, короче, что это уничтожит нас. Уничтожит Бог. Мы просто вымрем, как динозавры. Есть, короче, третий способ. Если не избежать вот этого, то есть рано или поздно более умные машины, думающие, осознавшие себя, чтобы мы их должны воспринимать как наших детей, которые возьмут нашу эту цивилизацию и дальше пронесут ее. То есть как это, и санна. Вот если мы вот так им в голову вложим, то они и уничтожить нас не попытаются, и заодно будут, как бы, мы будем видеть в них себя, как в наших детях. Вот такой переход, короче, если это неизбежно, да, то вполне себе он этот оправдан, на мою, короче, думку. Конечно, мы там, не знаю, через 1000 лет или через 2000 лет, да, он оправдан. А потому что обратный дерг дуй, это стагнация хуьлу цунах. Да, мы можем все вот застыть нашу цивилизацию на уровне 19 века, и тогда мы тоже вымираем же, Макрон. Или ты думаешь, это что, мы не вымрем в таком застывшем централитете? Я думаю, покупаем японские куклы все, и мы живем очень себе легко, хӀинца чохь примерно, японцы примерно, хӀинца дерг, да, ты живешь себе, не женишься, тебе чем жениться, тебе лучше куколку купить, легче тебе. Народ будет идти самоуничтожение. Реклама же идет, у меня есть же эти куклы. Добрый, добрый, хьо утрировать деш, мы не о куклах говорим. Мы не о куклах говорим. А прогресс саций, а прогресс саций, да. О цивилизации человечества. Вы же о человечестве идет речь. Подожди, подожди. Прогресс саций аьлча, хьо все равно конец ма хуьлу, человечество не может вечно жить. Согласен? Не согласен, хӀунда аьлча я свой генетический код, я уже состоялся, я дедушка. Что ты мне хочешь доказать, если вот, например, я считаю своей личностью, так мы, да, мы прогресс, я оставил генетический код, Макрон, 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 Масала, со хьо вуьйцуш вац вообще, оставь в покое себя, лично. Вац, вац, со вуьйцуш вац, ма ду. Хьажал ладогӀа, хьайга боху, хьо ца кхета, короче. Если вай прогресс сацайо человечество, кхетий хьо, кхеташ вуй хьо? Сацайо вай, мы говорим, хӀокху моментехь Ӏийр ду вай внутренне сгоряемый машинаш лелош, иштта оццул хьекъал долуш компьютерш лелош, кхин развиваться а ца деш. Оцу тӀехь Ӏийр ду вай баха. Мас миллион лет даьлча дӀайийр ю и цивилизаци? ХӀун хир ду цигахь? Вот тебе вопрос. Ас боху, муха ду, вопрос, цигахь максимум 10, цигахь юкъахь адам, цигахь человечность дӀайийр ю, если искусственный интеллект управлять деш хилахь, человечность там, человечество там не нужен будет. Ца кхетар хьуна тӀаккха. Хьайн делла хаттар, витахь хьо, вид человечества, и человечность. Нет, это когда я говорю, это я говорю, ас хьоьга дуьйцург, ас хьоьга олучу хенахь, ас со аьлла олуш ма дац, сайн санна хеташ долу адаман аьлла дагахь, и хир ду аьлла олуш ма ду, я боху. Хаттарин жоп хӀунда ца ло ахь? Со ца кхета хьуна, цхьа. Давай я тебе опять объясню. Хьан цхьа а хӀума отвлекаться ма дела, забудь. Ответь на простой, просто. Вай цивилизация опасно ду развивать технологии. Кхетий хьо? Опасно ду, хиъна вайна, хиъний? Согласен? Что это может привести к уничтожению человечества. Реза вуй хьо цунна? Во, если его, если человек, если, ну. Всё, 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 реза ву хьо. Цундела вай сацийна развитие, вай сецца, мы продолжаем делать машины внутреннего сгорания, продолжаем цхьа цивилизация, цхьа уровень тӀехь сацийна вай. Кхеташ вуй хьо? Сацийна. Потому что опасно. Дальше это нас кто-то заменит, и мы исчезнем. И чтобы это не случилось, вай и цивилизация сацийна. Кхетий хьо ситуацию, моделируем ситуацию, понял ты? Да, ну, кхеташ ма ву со, цундела ма баха со, деру. И сацийна цивилизация кхетий хьо? И сацийна цивилизация кхетий хьо? Всё. И мел миллион лет, прежде чем она исчезнет. Вечно Ӏийр юй? ХӀинца тахана суна гуш долу хӀума дуй, если он вот так будет продолжаться, хӀунда аьлча и юьйцуш йолу рай, и фантазиш яц, и фантазиш это уже в Европе при живых людей уже состоявшиеся хӀумаш ду, и хӀумаш. ХӀунда аьлча кхузахь хӀинца тахана ялсаманехь ву со, хӀинца да минехь, цивилизаци юкъа кхевдча, адамал юкъа кхевдча, Европа йитта хьо, витта кхузара хӀумаш а дитта, короче. Мы моделируем вообще, вай связаны доцуш, чтобы узнать, как это опыт проводить деш, бу вай мысленный, цхьа хӀума дина. Вот цивилизация, всё, я понял, я молчу, цивилизация сацийна вай, цивилизация сацийна вай, потому что опасно, нельзя это делать, мы исчезнем. И цивилизация Ӏийр юй вечно я яц? 80-й вайн годехь вайн гинел кинош ю уьш. Не, юй и цивилизация вечно Ӏийр я яц? Ас цундела боху, 80-й годехь вайн гайтанел кинош ю. Жоп лур дац и кхетта, всё, ца оьшу дальше. Давайте продолжим это. Тесла, Тесла, единственный метод остановить цивилизацию. Правильно? Единственный метод остановить развитие цивилизации. Единственный метод. Какой, какой? Установление шариата во всём мире. Да, да, хороший метод, да. Но остановить боху ду, ты, оно шариатом будет вечно существовать или пока первый астероид не прилетит и всё нахрен не уничтожит? То есть это решение яц. Земля растёт, превратится в звезду, взорвётся. То есть он лех, лех, а мы будем дуа делать, чтобы не было этого. Да, да. Да, да. 5 миллиардов лет Солнце. А дуьйцург суна сан дайша муха дуьйцу хезна ду аьлча, после уничтожения Земли хин долу хӀумаш ду ахь дуьйцург. Цхьа уничтожение Земли дац, цхьа хӀума дац, хьо, видимо, или хьо ца кхета, или вопрос-ответ дала ца лаьа хьуна, я не знаю, Макрон, хьо. Лууш вац? А со хьо дуьйцу долу вопрос, ас сразу дӀаяйта. Оцу кӀорга юкъе ца кхета. Может, кто-то вместо Макрона, хӀу оцуна дать ответ на этот вопрос. Цуьнга ца далуш дан ца ло и, короче, ситуация кхийтарий шуна? Макрон юкъа ца гӀерташ, юкъадалийтахь цуьнга хаттар. Юкъа алан Тесла, да, хаттар юкъа. Кто-то следит, кто-то, да. Вайна искусственный интеллект развивать де йиш яц, потому что мы знаем, что они станут умнее, чем мы, и мы вымрем. То есть неконкурентны будем, так? Тесла, вы уже упомянули третий сценарий, это симбиотический, Подожди, Санки, подожди, у тебя привычка не ждать, когда закончит речь, и снова вмешиваться. Подожди. Санчо сейчас что-то спрашивает, дай мы ему, его вместо Макрона, который не хочет дать ответ, мы Санчо будем спрашивать. Санчо, хьо кхетий, что вот мы, это опасно, мы не можем это. Да, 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 понял. С этой целью мы не будем эти технологии развивать, вай совца на этом уровне развития цивилизации. И цивилизация вай сацинёв, она вечно будет существовать или в какой-то момент исчезнет? Исчезнет. Так. Исчезнет. Скорее всего, деградирует. Деградирует, да. Деградирует и исчезнет. Деградирует, да, ца оьшуш, это малх яккхар бу, у него срок жизни есть, короче. Метеорит. У каждого начало, Юкъе вмешиваться дийр дац, элар, короче, не нарушай своё слово. Земля эккхар ду, что угодно. Нас любая, на Земле было шесть больших вымираний. Шесть. То есть, когда почти что 90% видов исчезали, цхьа космическая катастрофа хилли, из хилли, ваш хилли, де хилли. То есть ответ дац, стагнация не ответ, к сожалению. А в таком плане, да, техногенная катастрофа, или в любом случае исчезнет Земля. Достаточно, да. Санчо, космической катастрофы достаточно. Да, космос враждебный хӀума ю, чтобы мы прошли точку, где нас Вселенная не сможет уничтожить, то есть уже природные силы не способны будут нас уничтожить. Вайна технологиш есть, супертехнологиш есть, но мы останавливаемся, мы не даём им развиться, потому что нам нужно сохранить свой вид. Но мы этим не сохраняем свой вид, мы просто его это продолжить йо вай, и, короче, пока какой-нибудь космическая катастрофа нас не уничтожит. Ответ дац просто. Это мы, вай цхьа нохчий буьйцуш дац, я цхьа современный дуьне буьйцуш дац. Это всё далёкое, далёкое, далёкое будущее, фантастики хӀума буьйцуш ду вай, научные фантастики. Тесла. Макрон это пытается притянуть к нам и цхьа как-то, короче, на чувство воздействовать, вай и дуьйцуш дац шуна. Тесла, слышишь, Тесла? Ровно две пары тысячи лет назад хилла долу хӀума тахана необъяснимо ма ду. И оно исчезло просто, мы не можем объяснить, как это исчезло, во-первых, и что при этом было. А при этом мы видим, что в камнях есть такие вырезы, целые сооружения, на которые у нас сегодня не доходят руки в виде технологий. Конечно, исчезнет. Вымереть цивилизацию ещё, да, они тоже не хотели вымереть, короче, да, понятное дело. Но вай космическая катастрофа, имейте в виду, короче, если теория растущей Земли правильная, она действительно правильная, на мою думку, то хӀара дуьне дац, он растёт. Когда-то были динозавры, они были тяжёлые, но Земля была меньше, гравитация меньше, и они свободно ходили. Их костный скелет выдерживал эту структуру. Были летающие ящеры большие, птеродактили. Потом Земля растёт, растёт, растёт. В какой-то момент она вырастет такой большой и зажгётся, как солнце. То есть вайн гуш конец. Вайн гуш конец. И конец, и вот, чтобы нас подготовиться к этому концу, нам надо как-то что-то делать. Обсуждать разные вот эти, ну, не нам, конечно, вай будущее нахрен, какого-то далёкого будущего. Макрон вай кузи хьаийдой, порно вай проблема. Вай проблема, это не наша проблема. Но у нас, поскольку у нас есть аналитическая, короче, голова и способность к критическому мышлению, у чуть больше глубже, нах бац, это сливки, скажем так, чеченского общества, то мы рассуждаем об этих вещах просто, короче, в глобальном плане, не отношении к чеченцам. Цхьа научный журнал чохь я читал, что человечеству, как биологическому виду, 20-25 тысяч лет только осталось, что мы не увидим вот этого разрастания Земли, увеличения Солнца, это мы умрём гораздо раньше, мы вымрем просто от болезней. Это гарантированно, это гарантированно, и даже не в этом дело. ХӀора поколениехь 50-60 мутаций ю. То есть, ахь ма-бахара, через 20 мы будем выглядеть совершенно по-другому. Через 100 тысяч лет мы будем, это будут не люди, а какие-то другие уже. Как, например, Разница между вот этой собачкой чау-чау и волком, например. То есть мы каждое поколение, мы не передаём стопроцентно копировать наши гены. Мы подвергаемся мутациям. И эти мутации же накоплятся, уже там количество изменённых генов настолько много, что это совсем другое уже существо. То есть тут я тоже тебя, Ахмабагов, я просто описываю более примитивный, что хӀара дуьне вечный дац. Ребята, это не вечный дуьне. Мы тут будем вечно оставаться людьми и вечно чеченцами тут быть. Это иллюзия, короче. Хир дац, через какой-то там 100 тысяч лет, через миллион лет нас вообще это, нам даже как себе сохранить хотя бы? Даже вот с точки зрения верующего человека, если рассуждать, очень много вопросов остаётся без ответов. Откуда появился Бог? Зачем он всё это создал? К примеру, Бога. Зачем ему создавать ад и рай? Из мичара ваьлла ша? Философский вопрос, то это, опять-таки, первая причина, мы возвращаемся, первая причина мы не знаем. Это невозможно узнать. Знаете, что логика говорит? Чтобы Бог был, ну, абсолютно всемогущий, в каком он состоянии должен быть? Вот подумайте. Газообразном. Лучшее положение как бы Создателя, Творца, Бога, как называй, чтобы он был абсолютно всемогущий, ему нужно, как бы, ему нужно отсутствовать. То есть любое его движение, если он присутствует, это уже не всемогущий. То есть, чтобы быть максимально всемогущим, нужно, чтобы он отсутствовал. Всемогущество вообще невозможно ему ду. Сможет ли Бог стать ещё более могущественным, чем он есть? Если не сможет, то он не всемогущий. Если сможет, он не всемогущий. То есть абсурд. Да, логический абсурд. Точно подметил, Юра. Дика масал дара иза. Бесконечная вселенная, бесконечная вселенная, бесконечное могущество фикции, абсурд. Марша войла, бригад. Дела маршалла хуьлда. Тесла, оцу вай будущее лаьцна аса эр дара сайн хетарг. Я считаю, что нам сейчас нужно все силы бросить на скорейшую разработку искусственного этого интеллекта и оцифровки личностей, потому что мы в этих телах, мы очень сильно ограничены в силу их физических возможностей, этих тел. Поэтому дальний космос мы не можем обследовать. То, что эта планета ещё жизнеспособна, это большое везение. Если понаблюдать за космическими телами, которые хаотично проносятся мимо нас ежегодно, то просто, да, везунчик ду вай. Поэтому нужно скорее это всё развивать. Иерусалим хьаяккхалц дуьне догӀуш йолуш дац, хьан паргӀат хила. Да, да, Фрегат, ты не прав. Иерусалим возьмём гитарой. И тогда. Но вообще, по большому счёту, нам очень повезло, что мы до сих пор живы на этой планете. И в эту точку невозврата, когда Вселенная не сможет нас уничтожить, мы должны пройти как можно быстрее, иначе за какой-то космической катастрофу дойур ду вай. Мне нравился ответ академика Капицы, когда у него спросили про Бога. Он сказал: «Не знаю, кто создал человека, но я знаю, что Бога создал человек». Очень красивый ответ был. Да-да, но к нашей теме это тоже не особо отношение имеет. Мы не пытаемся тут узнать, есть ли Бог, нет ли Бога, создана ли Вселенная, нет ли Вселенной. У нас как бы более практичная задача, приземлённая была, короче, нужно ли нам прогресс развивать или нужно остановиться? Нужно, остановить не получится же. Не получится остановить его. Да, и Бог, что, ну, короче, даже получится и Бог, и удалённая смерть, отдалённая смерть просто, и всё. Ты просто ждёшь, пока тебя собьёт проезжающая машина в этом космическом театре. Кхин хӀума деш вац кху тӀехь. Пассивно просто ждёшь. Допустим, люди вот в вечном, Далла ламазаш деш, корта бетташ, хӀума ца деш, Ӏад Ӏийр бу. Раз эта планета разорвётся на миллиарды кусков, человечество вымирает, и все люди перед Богом просыпаются, короче. И всех он в ад загоняет. Я вам, дебилам, голову для чего давала? Итак, показывая пальцем на тебя, в смысле образно, а тебе особенно. Суна бахьа? Нет, не на тебя лично, вообще голоса, как бы образно голос. На кого-то вот, а показывает, а тебе особенно, зачем я тебе голову давал? Да. На практике человечество идёт к тому, что никакого искусственного интеллекта не будет, будет кибернетика. То есть будут, как в киберпанке, какой-то искусственный интеллект не будет существовать. Это предсказывали ещё основатели информатики как науки, Винер, Макколлок, что человек будет жить в технологии внутри. Это позволит ему проживать дольше, путешествовать в космос тоже. Вот с этой Это не коснётся, это не коснётся абсолютного большинства населения этой планеты. Бузал, ё-моё, аш бу миллион нах, а вот эти ресурс ма яц. Но не, да, конечно, пока нет. Ну, мы придём к этому. Никогда мы к этому не придём, что человечество будет жить, ну, как бы в такой кибернетической среде. Это будут избранные единицы. Почему? А какие аргументы против? Ну? Да просто потому, что другие люди не дадут, потому что ресурсы ограничены. Я у меня смогу их по сей день. Да, по сей день, но раньше и не каждый мог машину приобрести, но сейчас почти в каждом доме машина. Масумаш догӀи. Нега, не, я мяс богӀ, оцулла бакъдочум дац, он ца. Каждый год на Земле 2 миллиона человек от голода, недоедания погибает. Африку поезжай, узнаешь. Эльман, Африку поезжай, узнаешь. Я могу сказать то, что здесь происходит. Я Африку не хочу идти. Я только правду хочу сказать, но если я вам мешал, не знаю я. Не, да. А хӀун дац боху бакъ даккха? ХӀун дац бакъ? Хьо заманча, я ам йоцу, ара суна бакъ ца хета, я аман, суна со дӀакхеччу меттехь, цхьа я аман Дела къинхетам зане, я аман проблема яц бац. Африке гӀо боху хьоьга, цига дӀакхача боху, гур ду боху тӀаккха. Африке воху, уьш ма дац, сайна хьалха дерг бе, зачем мне это? Ва хьуна хьалха дерг дуьйцуш ма бац тхо. Мировой. Здесь вообще ситуация, конкретно хьо вуьйцуш дац кху чу. Тесла, хьоьга цхьа хаттар дара сан. Хаттар. Ну, если человечество объединится там против, не знаю, бедности или голода там, это всё возможно, архетцо. Милуй. Охчур накъостий ма аллара, бедность Африки, например. В другой стране, например, есть обширная земля, там некого работника, например, нанять там, посеять там, не знаю, черемшу там, арбуз, дыню там, морковь, помидор. Они могут спокойно нанять этих африканцев и дать им на месяц пропитание и отправить домой. Там. Вообще-то как, кого-то кормить не нужно, нужно не рыбу ему давать, а удочку, чтобы он сам себе рыбу наловил. Да, ну, есть проблема нехватки еды в ближайшее время, она уйдёт на нет вообще. Это неизбежно. В Европе, по-моему, 40, 50 или 60 даже процентов еды выбрасывается. То есть, вот именно, вот. Тесла, я 1000% с тобой согласен. нас нету проблемы в самой этой продуктивности. Мы можем хоть 100 миллиардов человек прокормить вайн оьшахь. Проблема их распределения. То есть где-то вот люди умирают, выбрасывают эту еду. Тесла, можно вопрос? А, можно ещё раз пару слов? Давай, давай, твой выход. Вот, Африке 21 век дӀакхачаза меттиг ю, и сахьетар я ю, и вот я сегодня там не было, но что дӀахьийна, цхьанна меттиг я не видел такого. Но Африке ещё там 21 век нету. Объясняю тебе, в Африке 21 век, да, ну, хочешь, если созданы такие вещи, границы, как страны, диктаторы, то есть там есть какие-то люди с опрессивным аппаратом, со своими бандами, с оружием, то есть цаьрдеш, ну, если Талибан мои, что в Афганистане кушать нечего, они детей продают. То же самое и там, то есть это связано с ихним правительством, с ихними этими, ну, режимами и так далее. То есть это не связано с экономикой. ДӀаоьцу голод ю боху, Тесла, со бардеца, Африка дӀаоьцу голод ю, ю. Меттиг ша ю де. Недоедание ю, голод. Африка дӀаоьцу голод ю, хӀинца ю. Ю, ю, цхьацца меттиг ша ю, опять повторяю тебе, не во всей Африке. Африка ю, Азия ю. Да, цхьацца меттиг ша. Нет, там, посмотрите картинки, видео в Африке. Там 70% Африки нормально развитые страны, что. Это некоторых там какие-то эти. Ну, сагатта оьшуш хӀума дац, мы собираем иногда периодические деньги на колодцы, там, так что помогаем, как можем. ДоӀанаш де, доӀанаш де, Палестин доӀанаш де, массарна доӀанаш де. Вай Нохчийчохь буй те меца нах хӀинца? Москва дӀабаханарш бу. Вечер как ты со цӀахь волуш бар цигахь чай бе. Марта Нохчийчохь дуккха хала Ӏаш нах хир бу, но чохь яс йискал йоцуш бац хьуна. Вот это уже я могу 100% сказать. Яс йискал проблема йолуш бац хьуна. Ну, да, шен чохь необходимость, балха гӀотта кхиа, есть такое, ну, нехватка, ну, есть проблемы большие, есть, там это не надо, правду надо говорить. Ну, мацал бол бохуш там нету, раз, тысячи процентов могу, мел къе Ӏаш вега чохь яс йискал йоцуш вац хьуна, Дела къинхетамца. А если сискал ю? Мясо не имеет, масло не имеет. А хлеб, чай пьет, что ли? Любой момент, а проблема йолуш, я не видел такого, Дела къинхетамца. Юучунца, неважно, масло, не масло, я такого, Дела къинхетамца. Если я увижу, ас эр ду шуна, извините, я не прав. Знаешь, поезжай в сёла отдалённо, узнаешь. Я вам сказал, это проблема вообще-то образования. Ты инвалидность, да. Всё может быть. Денег, денег нету. Отсутствие демократии и истинно, скажем так, разделение властей, независимого суда, закон. Вот и хӀумаш яц, уьш йоцу, диктаторский режим спровоцировать деш. Маршал ду, ас эр ду иза хьокъехь хӀума. 1500 маьждиг меттан цхьа иттех фабрик, завод дина, хир ма яра цигахь, я. Образование хилча пайда буй. Образование яьккхина, хьавеача хьо цигахь бу болх ца хилча. Это Москва, Санкт-Петербург, хьай де доккха ду, Дальний Востоке дӀагӀо везаш ву кхо зарплата лучи. 1500 Аллахьа база дӀахӀоттича ма ца тоьа. Яа хӀума чу ца йогӀу доӀанаш дича. Ара а ваьлла, яккха ца яхаш. Да. Формулировал. Молодец. Я цхьа къамел тасаделира, нах Я, ты просто, я с тобой 100% щас согласен. Дела, болх ца бичина, ахча хир ма дац хьуна. Со ву хьуна примерно. Я с тобой согласен. Надо трудиться, я с тобой не, иштта стиглар чу ца дуьйцу, не, надо и вариантов искать, там не, разговор нету. Я думаю, просто, я думаю, газах ахча дала деза. Дукха дала деза хих газах ахча. Не, я думаю, просто недостаточно этих мечетей построили. Надо ещё 1500, вот тогда будет нормально. А, нормально. В каждом дворе должен быть, в каждом дворе. Цхьа къамел тасаделира сан тохара, да, цхьа, мила бусулба нохчи вуй, бусулба ци. Цо хӀун бахара, хьай шуна, детдом баккхийчу, къабеллачу нах дӀа, хӀуй иза, гӀазкхи паччахь, цхьа йолу меттиг хӀу яра, къабелла нах, старых людей, которых, Дом престарелых. Дом престарелых. Во, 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 дом престарелых. Ну, ас цуьнга хаьттира, элира, да, он меня спросил, что дом престарелых вай цӀахь дац, это хорошо, как ты думаешь про это? Я ему просто ответил, да, что, ну, дом престарелых, это хорошо. И алар царна ду сразу бехамаш дӀаволалира, да. Я ему хотел как-то объяснить, дуй, хьай, да, бераш дийна долуш, дуй, вай Ӏадатехь хӀун ду? Жима волу бер, он должен жить с родителями, помогать им. А старшие могут уйти, дом отдельно делать и жить отдельно, да. Иштта ду вай. Я ему так говорил, он цхьа гӀучӀар-бучӀар буьйцуш дац юкъахь. А и дом престарелых хилча хӀун ду? Плюс хӀун ду? Например, хьан бер дац, я кӀант, я йоӀ кӀант дац, а вот ты вообще не был женат, у тебя детей вообще не было. А дом престарелых плюс ма ду вайн, дац, къабелла нах цхьана меттехь гулбелла. ХӀунда аьлча хьан бераш, ну, цигахь гулвелларг мила хир ву? Обычно нохчий хилахь дуй. У тебя нету детей, нету возможности там. Вот дом престарелых, иди туда, нормально себе живи, а не будешь бомжевать там, дуй. Это хорошо, я ему сказал. Он так бехамаш дӀаволалира, да, я вообще Ӏовдал хийтара суна, и всё, дӀадийдо тхан. Ду, массаьрга цхьа хӀума хаьа суна. Стага шен ойла ца яхь, дуй, цхьа хӀума хир дац ша ойла ца яхь. АллахӀ лур дуй, важа лур дуй, молланийн хабарш ду уьш. Молланаш АллахӀехь тешаш Ӏаш бац, шайн ма-яккхара хьайоккхуш бу, луччунгара хьа а оьцуш, шайн гӀуллакх деш бу. КӀеда газовик веача, хӀинца со маьждиге гӀур ву, хӀинца АллахӀе доьхур ду ас, юха хьавеача, дӀалур ду хьуна Дала хьан ма-деллина аьлча, и газовик цхьа а вешар вац, иза хабарш дуй. Вер вац. Тхан юккъера цхьамма аьллера, эча, Дала хьан ма-деллина дӀалур ду хьуна аьлла дуй. Дала луш дан ма дац, бахьанаш къахьега ма дезий. А молланийн хӀу обещание, обещанеш. Дера ца ло-кх. Е вала волчун, бала хьоьгучун, е гӀо-м ца до АллахӀа. Мацалла волчунна ца ло. Цомгуш хилла бала хьоьгучунна, онкологи кхетта кхечунна ца до-кх цо. Ца до. ХӀокхеран и мел долу и АллахӀа хӀумаш шайна тӀехкхиа, Дала хӀумаш тӀехкхиа дац, ца дой-м гуш ду вайна. Но хӀинца и шок лоькху вай. АллахӀа дехча лой, хӀара дой, важа дой, шега доьхург ца луш ца вуьтий. Но иза ду ахь молланашка ладогӀахь. Молланаш дуьйцур ду, молланаш шаьш ву Ӏаш ма бац. Молла и дийцар бен кхин молланаш хууш ма дац, тем более таханлера молланаш бохка а белла дуй. Молланашка ладугӀуш волу стаг уже нохчий хир вац. И нохчалла дӀайоккхуш бу кхин молланаш. Кхин церан болх бан бац, вай чохь болу молланаш, хьо нохчи волчуьра дӀавоккхуш дуй, и къа хьоьгуш бу. И 1500 баьчка цундела хьоьгара нохчалла дӀаяккха. Просто мел волу нохчи воьлла дац, но уьш оьшуш дац ахь цаьргара нохчалла дӀаяьккхича, уьш байначу санна, ахь бохург деш лелар ве ду-кх вайн тӀехь. А слухай, ветеран Каннибала. Цундела шен коьртана шен хьекъалца лелийна, молланаш дуьйцучуьнга ладогӀа ца оьшу. Молланаш уггар боьхамаш, молланаш ю-кх вайн чохь. Первый, хаа а хууш, шаьш хӀун леладо хууш, уггар боьхамаш ю нохчийн хӀара къоман тӀехь къахьоьгуш йолу хӀумаш ю. Уггар боьхамаш ю уьш. ХӀара къам дуй, цхьа разлагать деш, нохчи волчуьра дӀайоккхуш, мел долу гӀиллакхаш, мел долу хӀумаш дӀадаха догӀуш дац цаьрга. И молланаш бу-кх и, уьш Ӏаттахьара, вайн цхьа гӀиллакх-гӀуллакх хьоьхуш, цхьа нахе ладугӀуш, наоборот, вай гӀиллакхаш-гӀуллакхаш тӀехь чӀагӀлуш, и яхь-юьхь чӀагӀлуш, и яхь-юьхь хӀун ю хууш, цунах вехнарг гӀиллакх вех вуй хууш, хӀунда аьлча гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш хилча, и ца лелош верг гуш хир ма варий. А цхьанне гӀиллакх-гӀуллакх хӀун ду ца хаьа, хьоьхуш хӀума а дац, тӀаккха и доьхчий а ца хаьа, и лелийчий а ца хаьа, и цунах вехчий а ца хаьа, хууш хӀума а дац. И дин санна дуьйцуш делахьара, вай-м и гӀиллакх ца лелош верг, ледара стаг, мел верг гуш хир вара. Уггар боьха хӀумаш и молланаш ю-кх хьуна. И ха хууш, хӀокху къоман тӀе къахьоьгуш йолу мел боьха хӀума хила еза, представьте. И шена ха хууш, ша хӀун леладо дац, вайна чу лулон дика дин довза а довзуш, и къоман тӀе къахьоьгу. Первый предатель уьш байча ма доцуш. Уьш, соьм уьш байалур бацара, но байа бохуш нах бу уьш, байам лур бац, но байа бохуш нах, просто цара къоман тӀехь лелош долу хӀумане хьаьжжа дуй. Ха, первый предатель, уггар боьха хӀумаш уьш ю-кх. Дера ю-кх. Эца гӀазкхаш болх беш еш уьш ю, даиман болх беш хиллаш уьш ю. Уьш даиман дика Ӏаш хилла ю-кх. Ветеран, ас марша вогӀийла. Ветеран. Да, да, аса ма элира, вистхуьлуш ма вац тхо дуьхьал, ветеран. Марша вогӀийла, вистхуьлуш ма вац хьо. Со хӀинца вели, вистхуьлуш хӀума ма ду аса. Марша вогӀийла, жоп ца ло, жоп ца ло, марша вогӀийла. Деле марша, вистхиллера со, деле марша, вистхиллера, ца хецкар ду хьуна, вистхиллера хьуна со. Индир валла. Ветеран, цхьа хаттар далита. Не по теме, цхьа хаттар далита. Кхо а, диъ а, мегаш ду де. Ветеран, ваши, хан дӀаиккхина ши борз ю ваши. Ну, кхин къанвелла вац, но хан дӀаиккхина ши борз ю. Нах буй, ваши Советский Союз дика дагайогӀу хан ю боху ду сайн, хан дӀаиккхина боху. Нах къе болчу хенахь дика а, я нах бехаш хилча хенахь гӀоли а, ша виги гӀовша марзо чӀогӀа хуьлу, цунах дика ала. ХӀинца и шайн гӀиллакх, гӀуллакх, яхь-юьхь ялах цара и къело ловр ю аьлла хета суна цара. Кхетий? И къелола доьналла хир ду церан гӀиллакх, гӀуллакх, хӀунда аьлча и чӀогӀа хуьлу церан. Но тахана хьайн гӀиллакх, гӀуллакх хьо вехвалахь, тахана болу бахам бац, цунца хьо вахалур вац. Яхь-юьхь хаза, гӀиллакх, гӀуллакх долуш вай хьалха хилла, вай къело лайна-кх вай, и шело лайна вай. Вот и, но и вайга и хӀумаш дуй, и дӀайоккхуш ю-кх вайгара, целенаправленно. Цундела хӀара цхьа а хӀума ца лов-кх вай, аьтту ма ца лов-кх вай. ХӀунда аьлча и вай букъ болу хӀума дуй вай хӀара чӀагӀалла. И стержень дӀайоккхуш ю-кх. Вай тӀе ма дитира, и молланаш бу-кх вайн къахьоьгуш. Эца Ӏедал накъостий, первые помощники уьш бу-кх, хӀара къам охьатаӀош. Дера бу-кх. Лайна-кх вай, Сибирь лайна вай, кхин хьал хӀумаш лайна-кх вай. ХӀунда аьлча вай цхьа бух тӀехь хилла дела. И хало, а тахана гой хьуна. ДӀабаьлла и бух бац, нохчалла ца йий, цу кхаьра мел долу хӀума дукха дуьйцуш. Цундела цхьа хьан чекх ца доллу-кх вай. Уже цӀе яц. Ас ба, цхьана таг яккхийтина йолу, эцу цӀера тӀолу и стаг дӀавахалуш вац. ХӀунда аьлча эца гӀиллакх, гӀуллакх и нохчаллехь боьхна дела уьш. Уьш кхин 30 тӀекхаьчча, и 30 волур ма вац, и цхьаъ ван, хӀунда аьлча хьалхалера и нохчий йолуш боцу дела дуй. Вели со. Ветеран, цхьа жимма не в тему хаттар дайтахь. Дуьххьара тӀом болчу хенахь. Халум хеттарш ма деха ду халдеш. Ду, жоп далур дерг хатта, микш нон хатта, дабар йоц. Дуьххьара тӀом болчу хенахь мародерш шайн кара баьхча, расстреливать бора вайчара, дукха бари мародерш. Делахь, и мародерш барим хаьа суна, дукха бара, иштта цхьа расстреливать бара, хӀинца гина и хӀумаш дац суна, барим хаьа суна. Лечкъош, даже бойуш бара, хӀума дара, бара мародерш, бара дера. Дукха. А хӀун дора царна, хӀума ца дора царна? Делахь, по-разному. По-разному хӀумаш. Суна хӀинца цхьа нисбелла хӀумаш. Но лечкъош беш, цхьаберш бовзам бовзар суна. Юьртара, иштта дуй, лечкъош буй хууш дуй. Аккха цкъа момент нисъеллера, лечкъийна цӀа бохуш момент нисъеллера иштта. Ну, цхьа хӀинца хьуна байора, хӀара хила, важа хила аьлла, иштта цхьа ала ца хаьа суна хӀинца. По-разному. Нахала бахара, корта дӀа а башара, иштта цхьа по-разному. Вуьйш волу моменташ хила хир. Ну, барим хаьа вайн, дуккха хӀумаш лечкъош болу нах бара. И отрицать дойла яц. Пич буттийла дац. Мел долу хаза дойла яц вай. ХӀара дукха хаза дахь дуй, аккха волу цхьаболу нах бац вай кӀелхьарбохуш волу. ХӀинцций ваьш дуьйцуш ду-кх вай, юкъа ледара нах бара бохуш. И нах буй хаьа иза. Буш хила буш. Уьш кӀелхьарбохийла дац. Чун эр ду-кх аса, военный форманаш ю яьккхина, хӀинца ойла йича, цхьа тӀемалой бу эр долуш ца хуучара, цхьа тӀемалой форма хӀума а йохий, грабить деш нах бара-кх, представь, хӀинца. Нормально далах цхьа тӀемало, чекхдалах тӀемало ву иза. Дуккха случайш дара. Иштта Цхьа момент нисъелла, военный форманаш яьхна шайн грабить деш. Нах бара кху. Представьте, иза ма ву, кхуно нормально дӀадерза ша тӀом бинера бохуш. И мел боьха хӀума, иштта нах ма бу вайн юкъахь. Чекхдолий иза. Хьоьлла-соьлла хьалха гӀертар ву, мел ву дарже гӀертар ву, мел ву тӀом бинарг и хир ву. Цо хьо-со дӀатоттур ву. Эр ву. Иштта дукха хӀара къам дукха. Ой, это тхан лулахь вара. ХӀума дац. Это тхан лулахь вара, дуьххьара тӀом цо бина ца бина ца хаьа суна, дӀабаьлча, баьццара бахтар а дихкина, хьажа юккъе автомат а оьллина даима, и хьоштах чу воьдуш, шеца автомат оьций воьду бахара иза, чӀогӀа тӀемало а хилла лелаш вара иза, шолгӀа тӀом баьлча, ца хаьа суна цо хӀун дира, но и дӀабаьлча, российский МВД хаза шен пропуск йолуш, дика шен балха а вахана, офицер хилла, погонаш кхоьссина лелаш вара иза. И накъостий дӀакхелхина, хьалха хьахийра, дӀакхелхина, уьш цхьа машен дӀахьовсабар хилла. Ну, гӀаш цӀа дохуш, вот, и мародёраш, и форма хӀума а йоьхна, уьш бара герз баьтира цаьрга, и форманаш хӀума а йоьхна, уьш. Кайойт ман бойуш бара суна, цхьаъ вара бойуш. Вара цхьа шиъ ца вара. Ветеран, маршалла ду хьоьга. Деле маршалла хила. Цхьа случай хьуна хезна ца хезна, цхьа суна, цхьа шиъ хилла, цхьа квартира яссош волуш зил тӀехь. ТӀе хӀума юттуш. ТӀаккха веана хозяин тӀекхаьчча, ша хозяин ву вац ца хоуьйтуш, кӀентий, гӀо дай ша, хӀа, иштта квартире хӀумаш дӀахьуш дара ша аьлла. Полный хӀумаш тӀе юттуш гӀо дина царна. Юха, Дела реза хуьйла хьуна аьлла, шен дӀавахта волуш ша вукхо хьа а даьккхина, тӀе герз хьажийна, чу вала шен аьлла, чу вахана. ХӀинца вай сан юьрта хьалур ду аьлла, хьала а бигира, шен хӀумаш шен цӀа вахьа а яьссина. Кхин шен цӀа болчаьрга хӀун ду, мел ду ца хоуьйтуш, шен Ӏаш ву соьца веана, яа хӀума ял катоххе аьлла, хаза яа хӀума яйтина, хаза вахьа хойшина, хьошалла дина, дӀахьажийна бахара цо шен. Кху примераш ян ма яра шуна уьш. Эцу хенахь яри хаьа суна, хӀинца цхьа байинера, хӀара динера бохуш, ну, лечкъош дуккха нах бара-м хаьа. И нах кхетта хир бу аьлла ца хета, и цамгар дӀайолуш хӀума яц, жить за счёт другого, пользоваться имуществом чужого человека, и хӀумаш, и цамгар аьтта ца йолу, и дӀаяккха мел чӀогӀа шена тӀехь къахьега дезаш ду. А цхьаболу нах малар тӀемаш беш леш бу, представьте, важа цхьа пекъарш и гӀалах болчеран квартира бен хӀума а яц. Кхин бахам бац церан, мел вон де ду царна тӀехӀоьттина. Хьо ван а вахана, рисковать деш. Эца гӀала, эца обстрел кӀел а йоьду, хийла белхар буй мародёр, риск, нехан хӀуманна тӀе гӀерта бац. Тамашийна. ХӀинца ас хьалха дийцар кхин 6 августехь. ЧудогӀанчу хенахь, тхо хилла позици. Юха и перемирие хӀума аьлла, адам хьада доладелча. Ца дийча ца долу хӀара, аса а ца дийча, кхечо а ца дийча хӀара. И боьхалла хӀумаш ю, эца юкъ. ТӀаккха и нах хьабаьхкина, суна цаьрца къахийта, пекъарш, действительно, цара бах вай. Йохийна юкъ мел йолу, неӀарш йохийна, мийра бетташ, схьабетташ. Цхьа, короче, чу вац, чуьра мел йолу йохийна, хьайна езарг хьаэца, хӀума. Мел йолуш йохийна, тоьлуш гӀанчу и нах хьабаьхка зударий деллаш бах. Иштта, хӀара гӀазкхий шу хьакхачаре, гӀазкхий бара окху чохь. Цара хӀума а ца динера, аша мел йолу йохийна. И гӀазкхий шоьлла гӀоле бара-кх шайна. ХӀара квартира хӀокху чохь ерг бен шайн кхин хӀума а яцара, аша динарг хьовсийша аьлча. Валлахь, хетта долу эхь дац эцу нахе. ХӀинца ас дина санна, царна юкъахь волуш со ву-кх иштта тӀаккха. Мел эхь долуш хӀума бац. Со-м, наоборот, и Гилаевн цо уже 48 часов делла хан шайн хӀумаш де, важа де аьлла, со-м и окопаш йохуш Ӏаш ву. Ну, нах шайн грабить деш, хӀума деш. Юха, и перемирие, и тӀом ца болу аьлла, уже всё, дӀадирзина аьлча, чу гӀали чу татбелла болу нах бац. Ва цара дӀакхоьхьуш йолу хӀумаш, до того грабить деш, ирш эхь дара. Ирш эхь дуй. Форма йоьххий, ца йоьххий, брат, эхь ма ду иштта. Иштта. Вай хӀун паччахь хуьлу, иштта и кхетам болуш нах. Цундела шолгӀа тӀом болу, хӀунда аьлча иза нехан кхин кхетам боцу. Ирш эхь ма ду хӀара вай дуй царна. Нах хила хьовса ма дезарий, ас ма олу, 20 сахьтехь хьайн хӀуманна ойла еш волу, эцу цхьана сахьтехь мукъане эцу къоман ойла е, сутки 24 часа, ну, 8 часов на сон, 16 часов остаётся. 15 сахьтехь хьайн ойла йира, вахарна, хӀуманна хене вала, ну, цхьа сахьт мукъане делла, нохчий, мосо къомана ойла яй ас аьлла, цхьа сахьт мукъане дай ахь, цхьа ахь дийр дерг ца дан там бара ахь. Цхьана сахьтехь мукъане, хӀунда аьлча эцу къоман юкъехь ваха везаш ма ву хьо. Эцу къоман тӀе когаш хьекха, ваьлча, массара вовшийн тӀе когаш хьекхча, хьуна хьокхуш верг вер ма ву ког. Я ягӀийта езаш ву, я яло езаш ву, хьайн мел верг баьхкина церан, хьуна хьакхочур ма ду эцу къомах ваха. 15 сахьте хьайн ойла йича, 1 сахьт мукъане эцу нохчи вуй хаий дуй цхьа жима ойла йича, цхьаъ хир дара кхунах. До того эццал хьайгахьара хила ма ца везий. ХӀара молланаш и шок доькхуш, хӀара вай, хӀара нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх мел долу дохар хийцаделла, мел долу хӀума хийцаделла, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀадуьйцу. ХӀара нохчалла дӀайоккхуш къахьоьгуш бу кхин нах. Уггар боьха хӀумаш и ю-кх. Цхьа нохчалла юьйцуш цхьа молла хаавелла вац вайн. Эцу юьртахь цхьа 5 на 5 цхьа чоь хилла, нохчалла юьйцуш цхьа чоь елахьара дуй, нохчалла. Яц, и дан, и маьждигаш шу ду. И Ӏарбой, и церан гӀиллакхаш дуьйцуш, и дин ду бохуш. Вай мел дерг гӀиллакх ду-кх Ӏарбой, цига хӀун ду, керла хӀун ду, мел ду гӀиллакх. Абу Къудус, хӀара элира, вукху вара, ма хаза гӀиллакхаш дара церан, хьан и дира цо, хӀара дира. И церан туьйранаш дуьйцуш, иштта пайда боцуш дохуш. Именно эцу Ӏарбашна охьатаӀийта дина ду-кх и маьждигаш, кхин хӀунда дина ду уьш? Царна охьатаӀийта. Вай нах дац, нах уьш бу баха, и хьехамаш беш дуй. Вели со. Ветеран, марша вогӀу, цхьа хаттар дийр дара ас. Хаттар? Да, со. Ну, са теория нийса яц, ойла нийса яц. Веццал гена хьекъалш долуш стаг вац, цунна хьан теори нийса яц хаа, тӀехь кхиъ дуй. Суна бехк ма била, иштта говзалш йолуш стаг вац. Цу халом дац цунах. Цу халом жизненно. ТӀаккха и ша долу маьждиг ма дӀа а яьккхина. Например. Клуб хьаелли вай. Клубаш ца йоьллуш, хаза нохчий хилла, дӀадала мегар дацара те вай? Хаза нохчий хилла. Или клубаш тӀехь, кхин выбор яц вай между клубом и мечетью. Университет яла мегаш дац. Клубы это не надо. Почему выбор ограничен только двумя опциями? Либо, почему выбор ограничен только двумя этими опциями? Либо бордель, либо мечеть. Третьего, четвёртого, пятого там нету, что ли? У них понимание только это. Больше чего в голову не идёт. Мозги иметь надо для этого. Кхин хӀума дац меттан коьртачохь, поэтому только два варианта существует. Клуб ца елахь, мечеть яла еза, мечеть ца елахь, клуб яла еза. Всё, других вариантов не существует. Да. Ветеран, ваша. И, например, тебе 70 лет, да? Ты астагӀа лелаш ву, дац, болх ца бало хьоьга, дуй. Раз аьлла, цхьа дом престарелых, вай хаалора хьуна, дуй, аьлла, дац, къобелчу наха, иштта дӀавижа меттиг ю, яам яа ю бесплатно, всё бесплатно. Хьайн прогулки воьдогӀу, дац, хьайн зезагаш доцчий. ДӀавижа меттиг ю. Цига гӀур вара аш, цхьа 70 лет тебе, например, болх ца бало, вер астагӀа лелаш ву. Эцунна цхьа хӀума ала аса, хӀинца ахь бохучун ответ хир дац, суна цхьа хӀума хаьа, эцу чохь волу стаг варий, дом престарелых шена лаахь ца лаахь, цу чу хоьттуш йоьдуш ца волу, дан хӀума ца хиларна, тиша хьалдерг бен цу чу йоьдуш вац. Царах цхьа судить дан дуй, эцу чохь волчунах, чохь воцчунах вай хуьттур дац, цундела. Эцу хене вала веза, эцу хьал тӀе ваьлча, разные ситуацияш ю. Суна хӀун го, эцу дом престарелых чохь кхобуш волу стаг вуй, и кхобуш верг мила ву хаьий шуна? Къахьоьгуш волу стаг вуй, цуьнан налогаш яхь кхобуш вуй. Маьждиг чу а оьхуш, ламазаш деш, шен Деле доьхуш, Дала лур ду бохуш волу стаг варий, моллано и кхобуш вац шуна, молла цхьа а къахьоьгуш стаг вац шуна, цунна цхьа а цунна елла сом доккхуш вац, цхьа а деш, цуьнца налог яц цунна цу тӀера луш. Къахьоьгуш болу нах буй, церан налогаш яхь кхобуш ву шуна, дом престарелых чохь верг, больницехь верг, мел верг, армехь верг, къахьоьгуш болчу. Вот хӀара молланаш буй, цара ла мел дугӀу. АллахӀа лур дуй, хӀара лур дуй, важа лур дуй, моллано бохург ладугӀуш волу стаг вац, цо и нах кхобуш бац. Къахьоьгуш волу стаг. АллахӀа кхобуш вац цу чохь верг. АллахӀ только тебе обещает. Дехнарг ло бохуш. ХӀумма а ца ло. Кхетий? Болтать деш болу нах буй, молланашка ладугӀуш бу, АллахӀ ло бу, хийла нах хезна-кх суна. АллахӀ луш ду, хӀумма а деш боцуш. Цунах шайна оправдание лоьхуш, болтать деш, ша Деле, Дала Ӏамалш кхочушъеш ву ша, Дала бохург деш ву ша, хӀара ву бохуш, къа ца хьоьгуш. Я шен доьзал бала боцуш, цхьа хӀума и болтать деш. И ша цаьрга ла мел ду, ша цхьаъ ву моьттуш дац. ХӀокху дуьнен чу ваха а ца лууш, я хӀумма а дан а ца лууш, пайденна боцуш болу нах бу, АллахӀ хӀумма а ца ло. Ца лой вайн гуш ду. Хийла оьшучарна ца делла, нохчийн къоманна ца делла вайн гӀо оьшуче. Я больницехь волчунна а ца ло, цхьанне а ца ло. Ло, цхьа стаг къа а хетта, цу тӀехьа а веана, я лахь, я молха лахь, я цхьа молха юкъадаккхахь. АллахӀ молханаш а ца доху юкъа. Молханаш юкъадохуш берш корта а бо шайн хьекъалца къахьегна нах бу. Хьо шокке ладогӀа воллой, цкъа хьо пайденна хир, аьррина хан йойуш ву-кх хьо. Хьо молле ладугӀуш ву, аьррина хан йойуш. Хьо цхьанна хӀуманна пайденна хир вац. Хьо-м даима маьждиг чохь буьйсанаш йохуш, ахь дукха мел йоккху, хьо цхьанна хӀуманна пайденна хир вац. КъинтӀера долу со хӀинца зал чу вогӀу дагахь. Воккхавалахь, всё равно, кхо элира вайша, воккхаваьлла, воккхавалахь, всё равно. Зал чу вогӀу паргӀато хуьлу суна уьш кхин. Самукъадалуш, да, да, ца. Юха. Ваьлла чу вер ву со. Мегар ду. Хьан вер марша. Дом престарелых, лур вай, там, хаттар дигар ма чукхса, иштта кхийтар, иштта кхийтар. Макрон, ваша. Не, ас ситуация муха ю, цхьалха бераш дац цхьа, дуй хьоьга хьажа. Цхьа а бер дац цхьа, я йоӀ, та дац цхьа. Уй, астагӀа лелаш ву, тебе уже 70 лет. АстагӀа лелаш ву, чонгаш ву, болх ца бало хьоьга, дуй. Если цхьа здание иштта, бакъала иштта, ва Ӏедало хьаелла иштта, здание яларе иштта, хаам беларе, чу гӀур вари бах ас, дуй. Я ма яц, тахана яц. Яц, эхь ду бах. Хьан пример, хьо Европехь дийца ваьлча, хьан гайта пример ца волу, хӀунда аьлча кхера, он даже тӀевиллина, хӀинца тахана, хӀинца на своём примере даже, хӀинца Теслас на своём ма эца, хьо, на своём ца эцча, соьга цхьа бух болуш ца волу, хӀинца на своём примере, хӀинца суна хӀун дуьйцуш вара, вицвелла хӀинца. Дом престарелых. А, дом престарелых, таханлерчу дийнахь хӀинца хӀокхара хьайн доьзалхочо, хӀинца тахана кхузахь ву-кх со, хӀинца Ӏуьйранна операци йина больницехь волуш хенахь, хӀинца доьзалхочо суна чул ца кхочу хӀун ду аьлла, суна коьрта чу ца деайтара-кх кхара, примерно, кхетий хьо, тӀаккха это тут у них, это уже ли цхьа как-то, хӀинца хьуна хьайн доьзалхочун аьлла, они знают, какие руки уходят, шайн доьзалхо, шайн уже цхьа бух болуш, шайн лелош уже, вай Европехь шайн Ӏадат ду аьлла хета-кх суна и хӀума дуй. И хьекъал вукхара хьуьлу вайн книгаш тӀехь яздарина, хьадагӀа гӀерташ бу. В виде искусственного интеллекта, короче. Это, иштта хӀума ду-кх хӀара. Вай Дала мукъалахь, хӀун хилахь, нохчалла юкъара дӀа ца йолуьйту арадевлла кӀентий ду. Да, и цхьа разный видеош гӀуллакх дац, цхьа бераша дай-наной, иза дом престарелых дӀаделли бохуш, да, и эхь доссийча дуй, до, цхьа дом престарелых, цхьа къемат де ду бохуш, да. Цхьа нет, чтобы кино ца йоккху дуй, у него нету ни детей, ни дочери, ни мальчика, там, пошёл, ой, дом престарелых, там смотря живёт кому говорить, нормально. Россия, дом престарелых дӀаделча, например, цара, представь, Россия, дом престарелых представлять, если даже как они, ну, хьайн хьекъал царна, хьо жима Россия Ӏийна волу, хьайн коьрта ойла е, дом престарелых Россия муха хир ю, и дом престарелых Европа хьажа. Да, да, дом престарелых нохчий хила ма деза. Например, хьан кӀант ву аьлла дуй, тебе откажет дуй. Если кӀант ву откажет тебе пускать в свой дом, вот Ӏедал хьа а даьхкина, ты зачем не пускаешь своего отца, хьайн цӀийночо? Давай быстро. Дом престарелых, это не значит, что ты кидаешь своего родителя. И дом престарелых аьлча, иза хьайн да дӀакхусса аьлла хӀума ма дац. Да, да, и бах. Воккхачун царна общение, там, шайн хӀума дийца, наоборот, он это продлевает жизнь, шайн общение, хӀун и хьайн да, хьайн да вуй хуур ду хьуна, хьайн нана, нана юй хуур ду хьуна, и дом престарелых хиларха, ну, общение, вот старики йолу общение йолуш иштта цхьа хила деза аьлла хета суна, даже это, иштта ду аьлла хета суна, хӀинца кхуза Европехь ду, примерно вот такими понятиями. Кхера дом престарелых ду аьлла хета. Да, да. Нийса боху аша, нийса боху. Это хӀуй, хаьржина хилча дуй, жить, ты имеешь право, если ты сам хочешь жить дом престарелых, хӀуй, а бераш хилча, ты имеешь право, добро пожаловать в дом престарелых. ХӀунда аьлча хьайн общение хазахета суна аьлча дуй, ты имеешь право, марша вола, хьан вон чохь и. А по закону, если хочешь жить, хӀуй, нохчийн закон дуьйцур ду-кх вай, если хочешь жить со своим младшим сыном, а если сын тебя откажет, то этого сына надо, хӀуй, хьехам бан, законе дӀахӀотто дуй. ХӀуй, ты чем, зачем ты, хӀуй, да, бааш, твой отец имеет право жить с тобой. Он хочет жить с тобой. Давай. Хьайн тӀелаца хьайн да, ца лаца, ты будешь наказан по закону, аьлла дац, кӀантачо. Если ты хочешь сам жить, ты выбрал жить в дом престарелых, то твоего сына оставим, ты будешь жить в дом престарелых, потому что ты имеешь право. Вайн нохчийн законехь хила дезаш хӀума бац. Не гӀазкхийн, не европейский. Вайн нохчийн. Вай изначально нохчийн республика. Ракъустехь вайн дӀаяздина кадахь вайн, кхидӀа дерг цхьа а ма тӀеоьцуш ца хуьлуш кадахь вай. А дуьйцург вайн нохчийн закон дац. Государство отделено от религии. А дуьйцург боккъал бу, брат. ХӀунда? ХӀунда бу и боккъал? Ткъа муха хила деза дийца а та? Хьоьга ца боху, братан. Шу нохчийн законаш ца довзу, нохчийн законаш ца довзу. И Дала мукъалахь довзар ду, довзуьйтур ду. Посмотрим. Со, представь, 54 лет дуьнен тӀехь ваьхна со, суна цхьа а закон ца довзу, со цхьана меттехь дуьнен тӀехь суна хӀума ца гина. Хьайна гинарг дийца а хьо дуьнен тӀехь хаза хӀума дуй хьуна гина, цхьа а хӀума дан а дуй хьан? Хьо дуьнен тӀехь хьайх кхана дӀаваьлча, Дела реза хуьлда цунна, Делахь ма кӀант вара-кх аьлла, хьайна цхьа а ала боху. Хьоьга ца бара, бара ас. Вергалаш вацара со. Цхьаьнгге бохуш дац иза личность, цхьанна личность дац. Мы же просто искусственный интеллект, царна къамел деш ма дуй вай. Вай цхьанна личность, тӀаккха оьзда просто багара мотт оьзда лебича, а? Вай цхьа а проблема йолуш, вай кхетам тӀе дахка лууш ду вай вовшан. Цундела иштта хьадиллича хир ду аьлла боху ду сан. Хаа деза. Ша хӀун леладо ду хаа деза. Жима валахь, воккха валахь. Ша мича кхача вал. Оха чохь любой агӀо направление хьаюьйцуш ю шуна. Хиндерг, есть люди, которые искусственный интеллект тут стремятся, есть люди, которые к религии стремятся, есть люди, которые там ни за чего выступают, разные понятия йолуш адамаш ду хьо чохь. ТӀаккха, ну, тем не менее, остаёмся нохчий. Вай нохчалла чохь дуьсуш дац. Закон хир ду. Дела ма дика дела ду, вай Дала ма лаьа гина. Со велична Дела реза хуьлда. Ваша, и Дела дӀа вара со, Къуръан чохь яздина ду моьттуш дуй, жима волу кӀант вуй, обязан вуй родительша хьажа дуй, жима волу кӀант, самый младший. Хьайн динехь по религии, я думал так. Оказывается, нет. Вай нохчийн Ӏадатехь хилла-кх и, оказывается. И хӀума даже борз яц, цхьа адам дац, и вообще, считай, собака ду боху цара иза, например. Оцу берзо шен дедушка природу хьагойтуш ма ю, даже в мире животных чу хьагойтуш ма ю иза. Оцу жӀаьлан тӀехь наблюдать дичи, цуьнан жизнь хьажахь, цо шен деда муха лору, шен да муха лору, жиманиг, йоккханиг церан ягӀарца, цхьана дӀайоьлхуш, хьайогӀуш, наблюдение йича. Хьуна цхьана метте даже, тӀаккха оцу чу кхойкхуш, хьуна дехьа кхеччул оцу берзан тӀе хьажар гӀолехь долуш хӀун, хӀунда аьлча хьуна намного адамал карайо хьуна иштта, оцу берзаца цхьаьна хьажал ду бохуш. И самое хьуна гӀолехь хӀун-кх иза. Хьажа хьуна хьекъалца, хьуна пример хьаэца, чтоб к человечеству идти, адамалла бохуш. И борзан тӀе аьлла ца хьажа, борз адам хир ду-кх иза. И адамийн борз хир ю иза. Стремление, значит, дуьнен тӀехь. И каждый, хьажа хьо, и герб ю, любой оцу герба, цунна оцу адамийн шен цигахь долу оцу корта буй, оцу серенький корта. Оцу коьрте шен названеш йолуш, да, шайн просто вот и ма йиццина искусственный интеллект, чу кхуьш, они просто над нами управляют. Суна целенаправленно нохчий, иштта, цхьа хӀаллакдеш, цхьа арадаьлла санна, ца хьекъал суна, иштта нисло кхуза, иштта. Дехьа летташ верг нохчо ву, сехьа летташ верг нохчо ву, дин дуьйцуш верг нохчо ву, керстар юьйцуш верг нохчо ву, хӀинца массо а ма юкъахь нохчо ву. Ну, нохчийн халкъа массо а декъахь декъаделла. Оцу нохчалла тӀе дахка ца лууш, массо а агӀор декъаделла лелаш ду вай. Оцунна лазам бу-кх, кхин хӀума дацара. Дела реза хуьлда шуна, ма догӀу. Везаш. Маршалла ду, маршалла, Макрон. Баш кегийчарах дийна вац, вроде шена 17 ду, чалх жима тишелла. Во, это ведь дом престарелых. Цхьа название яц, цхьа меттаза ма яц, ну, юхара цхьа хӀумаш дуьйцуш. Типа дӀалуш буй, хӀун аьлла, идея лиш. Цхьа подсознание, ну, шит дин ду-кх. На самом деле, 21 веке самый дика вариант ю-кх выход из ситуации. Тахана дика ду. ЦӀахь лелош а ша дика ду. Тахана болх бан, рицкъ даккха лелавеш ву. И воккха стаг, тӀаккха, даже хьо хӀусамненан цу кертахь Ӏаш ву, бераш доьшуш ду, хӀусамнанас балахь ю, хьо балахь ву. Иштта, вуьшта ша цӀахь ву иза дийно сарралц. Цул а ша санна болу нахаца кхидӀа а марзо а оьцуш, лелларг хилларг дуьйцуш. Цига дӀакхуьуш ма ваций. Шайн долу выходнойш хуьлу хӀинца официально, с пятницы до понедельника. Цу сарахь цӀа а валош. Это, суна кхин, цунна хан яхлур ю аьлла хета суна, чу а ваьлла. Это, сир а ваьлла, муст а ваьлла, меттахволуш воцуш, Ӏачул а цунна подвижность волу, цунна разный яа хӀума ю цигахь луш, раз буьйлабелла меттиг ю, хаза площадкаш хуьлу. Лоьраш бу уллехь. Лоьраш, да, на месте лоьраш бу, тӀирниг хийца, лийча меттиг. Это, вот наоборот, этот человек, шен самочувствие дика хир ю-кх цунна, чу а ваьлла Ӏаш хилча, жима стаг тишло. Это, а чу а ваьлла, а цхьана шарахь просто тишло, а ма волу, валла, гейли. Это, значит, и хьо цунна логически, хьо цунна Ӏаш ча, и до того дика хӀума ду. ХӀинца ас уьш мичахь йира, ас цунах дом престарелых эр дацара, баккхийчу нехан вовшахкхета меттиг, я баккхийчеран меттиг аьлла. И уггар лаьмнашкахь хаза меттиг ю, хаза шовданаш охьавеш. Иштта меттигашкахь яийна, вай баккхий нехан хан яхъе дуй, даккхий дуьйхьна вай налогаш тӀера ахча дуй, хӀора мукъа а воьлуш долу, хӀора нохчичо, хӀора доьзалхочо, шен каждый тӀедогӀуш долу, со бизнес тӀера далахь, зарплата тӀера далахь, цу юкъа налогаш дӀахьош, и баккхийчу нехан хан яхъе, уггар хаза меттигехь йийр яра ас царна меттигаш. Баккхийчеран цӀа аьлла. Цхьа хӀума дӀакхуьйсуш, я понимаю, хӀун ала царах. Ох, приюте бераш, дӀалуш, иштта шен родительш бакъ болуш дӀалуш, царах волу дӀакху бер ца дезаш дӀахуш. Ну, цу приютехь бераш а кхин хӀун ду? Цу да-нана делла, я тӀапаза дайна, я без вести пропали, это. Отказаться дича цу беран, цу нахе со чу дика бохучу, даже цунна дика вариант ю, и приюте бере хиларах. Это, ну, тахана вай доьналла, да, дайша доьналла хилар бахьана долуш, я воккханиг, я жиманиг, я бер. Шайнаш-м буьйцур бац вай, неханаш бац, нехан да бисинчарна шайчарна яа ворг а луш, даже шайчарна тоьлларг луш, гӀиллакх хӀоттош, шайцарна ца луш шег хуьлуьйтуш шаьш тӀелаьцна болу. Дера лелла-кх, цундела дуьненна хьалха яхь ю-кх, вай дайша лелийнарг яхь хилла-кх церан. Иштта хӀуманаш ду кхузахь цхьа. Дийца даьккхича шорта дийца хӀума хуьлу цигахь. ТӀаьхьалонан ойла ма еза цигахь. Не хӀинца хьуна гуш дерг цхьа чуьра воккха стаг ца веша, воккха стаг хӀун аьлла, сов ваьлла, хӀан, хӀан. И воккха стаг чу а ваьлла Ӏаш хилча, тишло, кхин а тишло. Это, могушалла охьахуу цунна. Ойланаш ша, вайн цул а шен дагахь дерг ала а волуш, шен хеннара болу нахаца вистхуьлуш, хаза сарахь уьйр ваьлла охьахууш, шен цу керта волалуш. Шен хаза доьгӀна разное питание, чӀарабег, кхиег, шен хила ма еза ца олу, каждый божий день одно и то же доцуш. Разнообразный рацион ма олу цунах, цу адаман езаш йолу. Да, да. ХӀинца баккхий нах, Макрон, дахча кеглуш бу-кх вай баккхий нах, постоянно. ХӀинца сан ненан и дахка гел, и тазобедренный, дахка гел. ХӀинца Дала гечдойла, иза иштта хилла цунах бала хьоьжуш. ХӀокху чохь йолчун денан или иштта. И хӀун ду? Да, хӀинца хӀокху боху Германехь хӀокху баккхийчу немцошна, цара мийлош, хаза даккха, цу шен возрасте, Ӏаш дахка молха ду. Аптекехь лоьраш даза, лоьраш даза ду аптекехь, Ӏа а веза, шен гӀо, каждый месяц шен мазаш, кальций шен хила дезаш ду, хетар. ХӀокхахь буьйлабелла лелаш бу хӀокхеран, 100 сов боллуш, 90, 80 дешан кхузахь вайл дика дӀалелаш бу. Уьш вообще шек дӀа бац. Это могушалла, лар, санаторий, вон, санаторий яц, хӀинца ахь буьйцуш болу баккхий нах бац кхеран. Оцу баккхийчу нахана юкъахь вон со. Делан да, хӀун кхузахь болу, процентов 90 беш хӀинца ахь буьйцуш болу, за 90 лет долуш, в основном ша верг иштта хан йолуш ву кхузахь верг. КхидӀа беш ву, сан хенара, там, со хеза. Иштта легионераш эр ду-кх вай, иштта царах берш иштта хуьлу. А так, в основном, из стариков бу кхузахь цара меттиг. Дела реза хуьлда, думаю, просто хьаэта мел бара ас. Да уж, иштта хьуна хьоьжуш болу нах бац, иштта студенташ хуьлу-кх иштта, ца волу, дешар тӀехь, ах, на 3 месяца тӀехь болх беш, на 3 месяца шайн доьший дӀасабевлча, да. Иштта бераш дац, он поработает год, тӀаккха он может получить медаль от страны, там. Иштта хаза дӀадерзо дийш ду аьлла хета суна, дуй, и хӀума. Иштта шу тӀекхуьуш дерш, Дала мукъ лахь, цу тӀехь, цу тӀе кхочур дац те бохуш, шун сатесна, хӀокху чохь, хӀокху чохь мел волу кӀант, цунна сатесна кӀант ву аьлла хета-кх суна, например, Дала мукъ лахь. ХӀинца шу тахана жима вон безаш медаль яккха стремление ю хьо, как вот представлять свой народ, хьайн къам, хьо мила ву, ты должен себя представить. Хьо дин юкъе лелхаш, кхечу наха Ӏаддитахь шайна, примерно, вот, цхьа науки, цхьа хӀуманца, цхьа, вот, стремление, вот, к государственности, цхьа иштта оцу хӀуманна стремиться де дезаш, кегий нах. ТӀаккха шуна правильно хин дерг оха дуьйцуш долу хӀумаш, нисса ойла а йина, нисса хьалаца дезаш, дин дуьхьал, ца дин дуьхьал, кхузахь дин хуучо шен дан ма-дарра шен бух болуш хьадуьйцу иза, а важа хилча хаза хин дерг, дика хин дерг. Олий, и нохчалла юьйцу вай хӀокху чохь, и хетам нисса хьаоьцуш хила, сиха ма хила вовшан, оьзда дош довла, сиха ма ло, вовшан ладогӀуш хила, иза хӀума дац, Дела реза хуьлда. Шайн къамел де аша, гинахь хӀинца ладугӀур ду, хӀинца шу дагахь хӀун ду. Пачхьалкх, хӀокху элира там, Магран, государство шен хила еза, и яхь яц, и яц, хӀинца яхь боху ду ца, яхь, и кхечу къаьмнашца яхь хила ма еза. Шен доьзал ша кхеча цхьа байракх, байракх муха ю аьлча, байракх хьала, мичахь ду, пачхьалкх, название олу цунах, нохчийн маттахь муха элира иза. ЦӀе хӀун ю шу пачхьалкх, хӀун олу, муха олу шу пачхьалкх, нохчийн мохк. Это не Чечня, это нохчийн мохк, Deutschland. Муха олу шайн маттахь ма олу цара. Немецкая, хӀун аьлла, республика ца олу, Германия ца олу. Это Deutschland олу, шайн маттахь олу цара. ХӀунда аьлча Самоназвание ю, юьйцург, Халиф. Ас боху, наха аьлларг ца олу цара шайх. Шаьш, шайн махкахь, шайн маттахь дӀа ма яздина цара. Это, а вайна кличка яц тиллина, и ю лелош. Чурки, чеченцы, шишани, аль-Шишани, валь-Вунадин бохуш, короче, империяш техкана кличкаш лелош ма вац нохчи. Это, кхета. Нохчи шаьш топуш шу шайна. И воз ма лой, Шишани аьлла. Шишани чеченец аьлла, чӀогӀа воз лой. лаьттара ийалуш уже ийман чу доьссина цунна массо меттел, массо шерашкахула ийман чу даьлла лаьттара ийалуш хуьлий. И шен хӀума ца дезар хета суна, и шен хӀума цхьа кӀезиг хетар нехачул а. Ну, вайн тахана гинарг хӀун ду? ХӀинца дарас вай, тахана хенахь нохчийн цӀераш йолуш ма хиллий вай. Отказаться дина-кх вай цӀераш. Хила ма хиллий вай цӀераш. Вайна шита а йитина, и цӀе отказаться доцчу иштта потихоньку цӀе отказаться до ахь, йохка цхьа хӀума до ахь, важа хӀума до ахь, кхуно дисниг хьоь отказаться де волу. ХӀорш ша дохуш дац. Уьш диний гуш ду, с самого начала сабар даьлла аьлла, юм саца ца дина вай. Иштта дуккха хӀумаш уступать деш дӀадахана вай. Юха хӀун баха хӀинца, цӀе дӀаелла, кхиниг дӀаелла, цхьацца гӀиллакхаш хӀумаш. Церан хӀумаш хьаэцна, духар оьцу, маьждиг хӀума хьаоьцу. ТӀаккха, ну, дисниг гуш ду-кх. ХӀара мегаш дац шуна, шу олу вайга. ТӀаккха вай хӀун ду, вай кӀелхьардолу хӀун ду? Хьаммо цӀе туьллур ю дела вайна. Вай ваьшша, вай цӀераш дӀа а яьккхина, иштта даьхкина хилча дуй. Кхечара туьллур ю вайн цӀе. Вай цхьаьнгге аьлла хӀума тосуш ма дац. Тахана рас аьлла, хӀун нохчийн цӀе, Делахь туьлчо. ХӀинца шен беран нохчийн цӀе туьллур ю ша аьлла дуй. Баьхьар беш кӀезиг хир бу-кх вайн юкъахь. Иштта потихоньку вай истокаш ю, цу тӀе догӀий. ТӀегӀертачул и цхьаъ хир ду. Вайн шишани туьллур ю. ХӀу туьллур ю-кх вайн. Иштта дӀалелар ду-кх вай. ХӀунда аьлча вай цӀераш ваьш йитан дела. ХӀинца цундела ахь аьллачунна тӀе ду хьуна, хӀинца уже Ӏад Ӏийна дера, хӀинца хӀун боху, хӀинца дӀахӀуттуьйту. Шуьга националисташ ду шу. Шу мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шуна. Цхьа меттиг хьалацалахь аьнна, аьнна дена. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Багахь долуш садолийла шу, багахь долуш садаьлла карийла шу, кхотӀалла. ХӀун ду? И дуьйцуш берш буй, хьехам беш берш, уьш хьуна авторитеташ буй, значит, хьо иштта лелар ву. ХӀунда аьлча хьо уже хьайн къомах оза а ваьхьар вац кхиниг, хӀунда аьлча и Чумаков, и Магомед хьуна авторитеташ бу. Конечно, аккха уже цара бахар бохуш, хьо хьайн къам хьасто, хьайн гӀиллакх гӀоле ду ала уже ваьхьар вац, лай амалш ю. Аккха иза аьллера олий, кхин тӀе а чӀагӀдеш, и чӀагӀ хӀунда дина ду хьоьга, вообще хьо кхерам тасийта, цхьа честь хӀума задевать деш, багалаца ма лаьтта, цхьа мел йолу агӀор хьо, так, пошли вы к чёрту аьлла дуй, и ву оьш юьйцург. Со нохчи ву, хӀун ю оьш юьйцург? Сайн нохчийн къам деза йиш яц, сайн гӀиллакхаш, и хӀун ю, пошли к чёрту ала ваьхьаш вац и, так, аккха, конечно, цунна Магомедца дуьйцург, Чумаковца дуьйцург, цунна дош хетар ду. Цо лаца а мегар ду и. Вот, кхеташ, вай и хӀумаш тергал дан оьшуш дац, и дешнашехь вай кхера оьшуш дац, Магомед сар аьлли, важа аьлли, цо аьллера бохуш, и дешнашехь нах кхера а беш, кхера а белла, гӀиллакх-гӀуллакх хьоьху нохчи волчуьра дӀа а ваьлла, цо и аьллера боху. Аьллехь цо шайна эца Ӏарбош болтат деш, деллой цхьа нохчича кхаьчча а вац, цхьа вахана а вац. Цунна цхьа къаьмнаш девзаш а ца хилла. Цхьа дин даржо лелла а и вац, цхьа ваханий даржо, дера ца вахана. Буьйсанна цхьайтта зудчунна цо кхара шаьш дуьйцуш ду-кх. Лийча а ца луьйчу делла волу стаг нахана къаьмнаш шайна юкъа уьтур ма вац. Ахьа хӀун леладо аьлла. Хьо лийчаний аьлла дуй. Вайн авторитеташ иштта нах хуьлийла ма дац. Эд леара а бу, хӀунда аьлча и дин церан культура даних. Ну, церан дара бохуш, вай хӀунда доьцу, вай хӀунда те боху ас юха-юха. Эца Ӏарби махка а вирзина, хьо маьрша волу, ахьа хӀун ду эца Ӏарби махка, хӀунда те хьо вахь? Дин хӀун ду цигахь? Хьо Делах тешаш ву бала, объяснить нехь цига, Дела ву вац хӀунда те аша ву аьлла. Цхьа объяснение яйш, я ма яц цхьа объяснение. Направление ю, хӀара ю, важа вай направление боху, хӀун ду, серьёзно ма дац. Цхьа направление яц, цхьа ма дац, тӀулган те аша. ХӀунда аьлча хьалха и тӀулгаш дуккха хилла ду цигахь. Со-м вац вахтеар ву. Вахтеарна эццаваьлла ву со-м эццал. Иавел муха лел те, ну, хьекъал ца хуьлу-кх. Ну, даиман хьекъал доцуш лелаш стаг тоже, цкъа кхета а ца кхеташ волу стаг, цунна оправдание. Ну, гонахьа нах цхьацца кхеташ болуш болу сага ладогӀа ма дезий ахь. ХӀокхара хӀун бах те аьлла дуй? Цкъа хеза бацара-м, цхьа хӀума а дара. ХӀокхара мукъане хӀун бах те хьажий со аьлла, критически подход дуьйцахь, цу хӀуманна хила ма еза. Кего хууш хила везаш ма ву, ваьхьаш хила а веза. Итара, аса ме охьатаьӀа веза аьлла меттиг ма ца гайтало кхаьрга вайна, хотя бы и гайта бара. ЦӀаллахо охьатаьӀа, хӀокхахь охьатаьӀа аьлла, муха теӀа веза аьлла, аят ма ца карадо кхарна. И охьатаьӀачун название яц кхара, намасте, но зороастрийцашна хьадеана лачкъа а дина. ХӀокхара шайга лачкъана гӀац. Ламаз муха дан деза аьлла, и ламаз ду-кх и къасталуш верг, и муха дан деза, маца дан деза, до того, цуьнан первый, и Къуръан дӀадоьллушехь, первый хила дезаш дерг и дара, хӀунда аьлча ламазанца къастош ду кхара. Бусулба, ца бусулба. Значит, цунна цхьа страница, хьан ши страница, кху листках, не страница, а листках, иттех дуй и ламаз муха дан деза, цуьнан дозалла, мел долуш маца дан деза, муха эца деза. Короче, и дича хӀун ял хуьлу, мел долуш цунах лаьцна дац. ХӀумаш хилла, цхьа хӀума а ца хилча, баьхьа, первый дуй яздинарг, цу тӀера доладала дезаш дара, хӀунда аьлча ламаз ду. Бусулба, ца бусулба, къастош верг и ламаз бахьана долуш хилча. Цхьа хӀума а ца хилча, баьхьа. Ну, нормально, хӀун де шен теша лууш верг. Аллахах тешар, со Делах тешаш ву. Лай хила боху кхара, ветеран, кхин хӀумма а ца боху кхара. Лай хила, дӀаяла боху, йист ца хуьлуш. Хьайн дайшна тӀехӀотта йиш йоцуш. Бахахь, юкъа уьш, бусалба динехь бахахь, голубой шо дӀайолу хӀума шу хӀун дийр ду аьлла, Ӏад е боху. ХӀумма а дацара аьлла. Дера хир дац. ХӀара шу еанарг юкъа голубой аьлларг ю шуьга, дӀаала аьлларг ю боху ас голубой хӀинца, хӀинца хӀун долуш. Хьокхара кхера безаш, лакха нохчий. Дена хьалха, я чуьра, Дела ца кхоьру, Дела ца кхоьру, кхера, наьдинг. Делах кхераш хуьлу, Делах кхера ца веза, ца веза, Дела хьо сен кхоьруш ву. Делах кхера везаш, хӀумаш ма леладе, цу ли таг хили. Делах кхера веза. Дера ца веза, дера ца веза, Делах кхера. Дела реза хир воцу хӀума ма леладе. Хьо тӀаккха кхера везар вац хьуна. Тотакх хила лела езар я, елха езар яц, къинтӀера валахь шу гечде бохуш. ЦӀога а ца дойуш, стаг хила дӀагӀо, елха а ца велхаш. Я яцахь, я дӀаяьлла, яц со аьлла. Йоцчух елур яц со аьлла, Ӏаддуьтур йогӀу. Ден докъо йогӀу лорш, ден докъо. Аскаш да гинарг хӀун ду? Нохчаша тӀом бо, хӀума а до. Ну, мел йолу агӀор ойлийна-кх цара. ТӀом дӀабаьлчий хӀара, меллаша, бусулба хӀара, иза ара, хӀокхаьчий динца, кхин цхьа вариант я яц. ХӀара динца управлять ца бахь. Ош вахтий а реза бу, хӀу реза бу. Аьлла, цундела тӀетаӀа вайн дезаш долу маьждигаш дина, чухула управлять деш ду-кх вай. Цу чухула кхин цхьа а хӀума а дац. Цу чухула управлять деш ду-кх къам. Цхьа дика, уггар дика подход юй, и карийна цара. Уггар цхьа и маьждигаш дина, завод, фабрика хӀунда, зачем? ХӀунда еш завод, фабрика? Завод, фабрикехь волу стаг болх бер бу. Цунна деша а дезар ду, хӀунда аьлча специальность хила еза. Цунах я лор хир, я электрик хила цхьаъ хир цунна. Шен хене а вер. Но пенси ло бохуш, кӀел а хиъ Ӏийр вац, и фиктивный цхьа кехаташ даьхка вала шен вуй. Инвалид вуй, хӀара вуй бохуш, шен бераш да, иза дахар ма дац и. А вай маьждигаш дина вайн бохуш, цунах даккхийдеш гойнаш, вайга дин хьан ца леладойту, вайга ламазаш хьан ца, цунах даккхийдеш Ӏаш ду вай. Вахтий Ӏийтина дуй. Цул тӀаьхьа хьайна болх бан меттиг хӀунда яц, хӀунда ца олу ахь? Эца маьждиг меттана хьайна болх бан хӀунда ца олу ахь? А? И аьлла, цул тӀаьхьа хьоьх стаг хир ву болх беш, доьшуш волу. Нана юккъе ваьлча, хьо хӀун болх беш ваьлча, хӀун эр ду ахь? Аьлча, Делахь ву сан балха ву со. Ахьа дийца хӀума ма ца хуьлу хьан? Пенсехь дуй, пенси диллиний, берашна пенсеш даьхкиний, цунах воккха ву веш. ХӀун образование хӀун ю аьлча? Цхьа образование ца олу, доьшуш берш ца буьйцу вай. Уьш шайн, вайн толкать еш идеологи ю вай юьйцуш. Дала хьалуш ду болх бан оьшуш дац, деша оьшуш дац, Къуръан тӀехь ду, хьуьже далой. Цунах ахь къам шайн ден мерх доьдуш ду-кх. Ахь кхин тӀе кхерамаш дуьйцу, хьайн къам дог лаза йиш йолуш вац, хьайн гӀиллакх деза йиш йолуш вац, коренными зубами бохуш, кхин тӀе добавок, кхин тӀе и ду хьуна тӀаьххье. О, вахтева. Цунна ду-кх и маьждигаш, кхин цхьана хӀуманна дина а дац. И Ӏарбой, и хӀумаш ду-кх цу чу дуьйцуш. Цхьа моллана хӀумма а хаьий цунна, цхьа и шен и туьйранаш хаьа цунна, кхин хууш хӀума а дац цунна, хӀун хаьа? Молле ладоьгӀна цхьаннехь я лор хилла, я электрик хилла, хӀун хир ву? ХӀун Ӏилма ду цуьнга, эца пачхьалкх дӀакхехьа, хӀун Ӏилма ду молле, хаьий шуна? Цунна хӀун Ӏилма хир ду? Ну, хӀара, ХӀара Ӏовдал нах буй, ладугӀуш берш, вот царна нормально, царна ву-кх и. ХӀорш цул оьшуш бу, но корта бош волу стаг молле ладугӀуш, цуьнгара хьаэца хӀума доций, ган ма го корта бо, кхуьнгара со оьцур ду. Цо до, турпал вохче малх сесийра бохуш, имаш дийца волуш. ХӀара туьйранашка ладугӀуш, со-м Ӏийр вац аьлла, дӀагӀур ма вуй. Цуьнан уровень лакхара ма ю эцу моллера. И туьйранашка ладугӀур ма дац цо. А молланаш, и маьждигашкахь и туьйранаш дийца дуй. Цундела кхин цхьанна а хӀуманна дина дац, шу хӀунда дина ду моьтту? Маршалла шуьга, Масаги. Дела, ма нийса ду. И направление яц и. Направление боху, пуч бу, направление массарна а хаьа, Дела вуй стигалахь, лакхахь вуй, дац стигалахь. А цара шайн агӀо, шайн направление, арабский направление дӀадерзийна ду адам дуй. Конечный остановка Кааба ю, цига хьаж дан ма боьду, цунах цхьа священный меттиг. Цул священный вац, хастамалла стигалахь волу. ХӀун башхалла яра, муьлхха чӀогӀа везачу ала дешан. Башхалла дер ю, шайн направление, шайн арабский агӀо дӀаверза вар хьо дац, всё в сторону на арабов дац. Иштта. Цундела йина ю цара иза. ЧӀогӀа хитрый ход ду, представить де хӀинца, рикошетом юха цига доьди, юха хьаладоьдуш ду-кх и дуй, хьан ламаз, ала дешан бӀе санна, эцу агӀо дӀаверзина дича, нийса хуьлуш а. Аллейла ма йоккха афера. ЧӀогӀа афера. Цхьа хӀума просто поправка езар ю, Дела стигалахь ву аьлча, мича меттехь ву, ца хаьа, мичахь ву, хи чохь ву, стигалахь ву, лаьтта бухахь ву. Ца хаьа, цхьа тешам хила мега цунна, стигалахь ву, даккха цунна тешам. Аса нийса багӀахь кхета, маршалла хьуна хила. Аса ма, ну, по-любому, иштта адам хьалахьожуш догӀу, иштта куьйгаш хьалахьожуш дуй, эццахь ву аьлла хета суна, ца хаьа, цхьанне ца хаьа, и хаьа суна. Аса ма, но эцу Кааби чохь воций хаьа-кх дуй, явно дуй, чохь вац, чохь хӀума яц. Просто блоке хьалайоьттина меттиг ю. Цара йина направление ю и шаьш багӀа аса. Адам шайна тӀедерзо, шайна тӀедерзо дийна ду цара, именно Сауди Араби. До жуьгташи плач тина бац, цу тӀе ма ца дерзийний цара, шайна тӀедерзийна цара. И ду цигахь дерг. ХӀинца ахьа разумно ойла йича, муха хуьлу, эцу направление дӀаделча, рикошетом юха эццахь соцуш ду, эццахь соцуш ма дац, и цара ма багӀий, лакхахь вай на седьмом небе бохуш. Примерно баьсса цара бу. Ну, по-любому, адам тешаш ду-кх цхьанхьа вукху, мичахь валахь ца хаьа, мичахь ву бан дагахь. Трон хи тӀехь ю боху цуьнан, шайтӀаний ю боху трон хи тӀехь догӀу. Иштта цхьа. Да, да, трон хи тӀехь ючул, иза Ӏарб-махкахь хи даьккхина далара цо, и трон тӀехь. Хи тӀе трон хӀоттавечул. Цхьана термин тӀехь. И тӀулгаш дуй, дӀадогӀучу хенахь, и тӀулг дӀабаккха безаш хиллера. ХӀунда аьлча уьш деланаш ду, идолаш ду аьлла дӀадаьхна ма дай важа тӀулгаш. ХӀара тӀулг хӀунда битина? Но хӀокхара шаьш признавать ду, хӀара тӀулг беза бу боху, ялсаман. Значит, иза идол ю, и беза бу аьлла битина бу и. Беза бу аьлла. ТӀулг хӀун беза хир бу? ТӀаккха вукхеран тӀулгаш ма хила деза, дӀадогӀуш дела, и мел долу тӀулгаш дӀадаха дезаш хиллера хӀара. Я дуьтуш делахь, мел дерш дита дезаш хиллера, направление ду аьлла делахь, уьш новкъа дац, тӀаккха направление елахь новкъа дац уьш. Маситта хилча хӀунда аьлча, хӀара галбалахь цхьамма важа лачкъа бахь шениг дӀавахь, дита дезаш дара уьш. Но вайн цхьа а ма хаьа, хӀара тӀулг беза бу аьлла битина бу. Цара шаьш беза бу аьлла, ялсаманера бу аьлла, цунна гонаш туьйсуш, кӀелниг, хӀокхара мел кӀелхьара бийлах яртарх, и тӀулг беза бу аьлла, цунна куьйгаш Ӏуьттуш. Ма аллара, мел долу цунна тӀулгал лелош ма дай и. ХӀокхара Далла ду боху толу напра, яц цхьа напра, тӀулг гонахьа ду и. ДӀабаккхийша и тӀулг. И оьшуш бац тахана направление, компас ю, мел дерг хууш ду, тӀулг дӀабаккха. Баккхар ма баций и. Гуш ма ду и. И идолопоклонникаш, камнепоклонникаш, кхара шаьш беза бу бохуш, дуьйцуш ма ду, шаьш противоречить ма ду. Ай, дӀабаккхал нах, гайтал, Делах тешаш ду, тӀулган тешаш доцу, дӀабаккха и тӀулг. Важа тӀулгаш муха даьхнера, Магомед? Да, вот, идолопоклонникаш, о, блядь, нихуя себе. А, вац бах, вац бах, хьо мича де? Собар де, собар де, цӀена бусалба вар до, иза асхьабаш бац пайхамарна уллехь хилла, цара а олуш бахалли, шайна реза боцучаьрга, я дуьйцуш долу тӀулгаш дуй, Уьш дуьххьара Ал-Манат, Ал-Узум, Ал-ХӀунне, Ал-Лат бохуш, женский божестваш ма хиллий тӀаккха. Церан коренными зубами хьалаца хӀума ма яц и. ТӀулг защищать деш ву, тӀулг защищать деш ву. Алло. ТӀулг защищать деш ву. ТӀулге цара хӀун олуш хьан, и боху кхо, чу, пайхамар асхьабаш санна цӀена бусалба мотт буьйцуш, иштта дӀаяьлла хӀума яра, цундела иштта. Цо, цара шайна реза боцучаьрга хӀун олуш хьан, важа тӀулгашна поклоняться деш берш. И Аллатти, и, ну, за, и муха ду, гӀазкхи маттахь аьлча, гӀоли хир ду, и женский орган дӀаозае олуш хилла цара. Представь, хӀара чу еанарг иштта бусалба дӀаяьлла хӀума ю хӀара. Цундела шайн бусалба мотт бийца ма безий кхунна. Стаг яц цара просто. Деш вац, и тӀулг дӀабаккха беза. Ой, гуш ма бу тӀулган, дӀабаккха и тӀулг, гуш хир ма ду, дӀабаккха. Но цхьа ваьхьар вуй тӀулг дӀабаккха тахана, ваьхьар вац де. Мел изменение хуьлу иза динехь мел дерг. Ник кицун цхьа нисъелла чӀогӀа. Чу а кӀегорг ца дойш, айхьа дӀа хӀунда ца боккху хьайн тӀулг? Собар де, ветеран, собар де, хӀара вай пациент. Бусулба стаг, да, хаза. Ламахо, мысленно, таво веза, хьаллате бийцит бусулба мотт нахана хӀорш йовза ма еза, пашман дохуш. ХӀара пайхамар асхьабаш санна дӀайолу хӀумаш ма йоцуш, дӀайовзийта. Ассаламу алейкум, продолжение ю шуна. Хьо мичара хьаелла тӀаккха, халиф яла? Хьажал кхин цхьа, нашун. Вот, хьажал пайхамаре тӀаьхье, пайхамаре тӀаьхье. Собар де, ас дуьйцу, ас дуьйцу. Собар де, ас дуьйцу. Со Къурайши, ши хьашимич. ЛадугӀа, котам, екаце, человек дуьйцу, собар де, бусалба мотт ма бийца. КъотӀалвина хьан пайхамар ю, бусалба динехь къотӀалвина, там мах ца бина дуьнен тӀехь лаг лоруш вуй, хьан пайхамаре да-нана бусалба ца ло. Хьан пайхамар ву къотӀалвина, хьайн цӀог ма ду. Ма дарра аьлча дуй, ма дарра аьлча, и корень ю кхеран гучу йоккхуш, и тӀулг гучу баьккхича хӀорш меттах бовлуш. ХӀунда аьлча гуш дуй, цига ахь муьлххачу агӀор дийцчи тӀулг буй. Цига хьалха хин тӀулгаш хилла, уьш уллехь хилла ду. ХӀокхо хӀара тӀулг Ӏадда а битина. Ай, хӀума йист хилуш яц, хӀара сацан цӀогӀа юкъа ца лелла. Ветеран, ветеран, хьажа, собар де, бусалба нах баьхка. Ветеран, хьажа, хьажа, бусалба динехь там мах ца бича къотӀалвина лоруш. Довлатул Ислам. Хабар де, ладугӀа, котам, ладугӀа. Хьажалахь. Пайхамаре да-нана бусалба хилий тӀаккха? ХӀинца хьоьга хаттар ду сан, пайхамар къотӀалвина хӀулий? Хьо ву къотӀалвина. Ас, хьаверза, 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 ма бусалба динехь, пайхамаре да-нана бусалба хилий? Хилла. Ца хилла. Ца хилла. Жоп ло, жоп ло, пайхамаре да-нана бусалба хилий? Ца хилла, ца хилла, да, да, ца хилла. Бусалба дино дуьйцург бакъдалахь, пайхамар къотӀалвина хӀулий тӀаккха? Точно. Дера, ма никъ кхочу ца, ца хуьлу. Цхьа нохчийн къоман цхьа отношение йолуш дац, просто уьш нохчийн порождение бу. Дахар цхьа нохчех дог лозуш, цхьа хӀума долуш нах бац шуна. Просто бина хӀорш нохчий бу аьлла, но дахар и нохчий хила гӀерташ кхеран цхьа хӀума дац шуна. Цхьа пайден хӀокху наха нохчийн къам юьхьӀаьржа а хӀиттадо шуна миччанхьа дац, хӀунда аьлча тӀулгана вахьа дехьаш болу нах бу уьш, цхьа хӀуманна пайден хир бац шуна. Мадхалич, чу хьавдас ялхан дуьйна, Мадхалич, Мадхала. Дела, и паство дукха-м хилла чу махке хилли, чума паство йоккху. Шайл цапа ю, вай, паство. Халиф православных ликов хазин. Та хӀума дара со вега дийца дезаш. Ахь кху чу, хьайна хьала а ваьлла, хьайн хаттаран нормальный жоп луш, аьлла долу жоппан тӀе битта йолуш долу адам а дӀадой. Ну, со стороны Хьо чу цхьа да дӀавоьлуш вац, ма дийца дац. Хьо сан чу веана вац. Никнейм, когда, ну, не об этом, не этом суть, хьо Ичкери поддерживать я хуй. Со нохчийн къам поддерживать деш ду. Царна еза Ичкери еза суна, царна еза нохчийн мохк беза суна, царна еза шо пачхьалкх еза суна. ЧӀогӀа юкъа са собственный мнение зависит деш дац сан къоман гӀуллакх. А, всё, кхийта со, хьайн мнение йоцу. Йо, хеза ветеран Ганнибала. А ерза, цхьаъ хьо ю кху чохь, собар де, хӀинца хьоьга хаттар дайта, хьо хӀун поддерживать еш ву? ШариӀат поддерживать до я? Собар де, шариӀат поддерживать деш ву я, шариӀат деш ву я? ШариӀат поддерживать деш ву, Ахьмад-Хьаьжин некъ поддерживать беш ву, хьан реза волчу ма. Астагфирулла. Аса Ахьмад-Хьаьжа шариӀат цхьаъ ву. Ахьмад-Хьаьжа Германия, шариӀат некъ тӀехь, хьо ду шариӀат некъ тӀехь. Аса шариӀат долчохь Ӏаш ву я? ШариӀат долчохь ву я? О, аса Конституция Российской Федерации кӀел хӀунда вахана шариӀат деш? Хьо мичахь ву? Мича федераци кӀелахь ву? Мича конституци кӀелахь ву? Со маьрша нахана юкъахь ву. Со маьрша нахана юкъахь ву, демократи йолчохь. По-любому кӀелахь ву ма вай, оцу законаш соблюдать деш, хьо тхьана Хир вац. КӀелахь со хир вара, со церан гражданин. Со церан гражданин валахь, со церан гражданин валахь, со полностью пачхьалкх кӀелахь вара, со церан гражданин вац, со демократи, маьрша нахана юкъахь Ӏаш ву-кх церан пурбанца. Цхьа закон нарушить дац, кхо мийра а тӀе, мича вада а. Ой, дера товр бу, дера товр бу, ахь хӀинца ара а ваьлла, ахь хӀинца ара а ваьлла, Путин пидорас, Путин убивал чеченский народ олий, хьуна мийранца кӀехьа теттан шишам дулар бу, гӀо таг вала, гӀо таг вала, гӀо таг вала, проспект Путина вай. Табличка эца дӀахӀоттал цара, теттан шампанский шиш дулар бу. Ам эдари, хӀунца выходнойш ду, халиф, хӀун ду? Выходной ма ду. День Господний ду тахана. День Господний ду тахана. А, дӀаойлан йолу дела. Мегар ду. Ветеран, до вторника выходнойш ду, до вторника. Выходнойш ду, ветеран, тахана, кхана. Таха, суна хьан вен, я ойлан ю. Ах, дӀавур хӀу дела. ХӀо чохь боьхачу результат хуьлуш хьал ду-кх, просто, де, шун цхьа аргумент я цхьа къовсам къастам бан. Бусалба дин цӀандеш бу уьш. Бусалба дин цӀандеш бу. Шишан. Хезий шу? Ма дахалаш, чубевлла, ма дахалаш. Оха халифин нана юха а кхоьссина, почасовой яхача вала хеташ. Аллахьан нана, Аллахьан нана миллион, ас Аллахьан нана локхуьйту. Аллах, Алманах, Ал-Узум миллион, кхоъ йона, Аллахьан нана йона, кхин. Кхара гӀиллакх бехь лелор долу шайн чекхдаьлча дуй, лелор долу хӀума лелийна кӀида, вот и ду-кх. Даже хьайн коьрта чохь хилча и хӀумаш дийца дуй, нормально тагана, дуьйцу хӀумаш дац, хӀунда аьлча хьо хьайн тахана де даьлча ахь дуьйцур дуй, ахь дийр дуй хоуьйтуш. Ну, хьайн де ца хилча ахь и дуьйцур дац, хӀума дийр. Ну, хӀун ду хаьий хӀара, цхьаболу нах шайн де хилча хӀуъу дийр долуш гойтуш бу. Дедеш хӀуъу дийр долуш. Ветеран, ветеран, шена и санна долу хӀума аьлча, мегачо бен дийр дац и къамел. Дуьхьал ара дуй ма хаьа шен нохчичо и санна долу къамел ша дича. Цундела хьан аьлча дӀаала деза. Я цо шена деза, дӀахазийта деза. Нохчи хӀун хилла хьалха, шаьлта хӀума а лелош. Ну, шаьлта тухуш яц стага, шайн стагана цхьа хӀума, цхьаъ коча вена хилча, цунна сацо ницкъ бац, я цунна цхьа хӀума дац, тайпа хилла. Эцу тайпано сацош хилла и стаг. Сацош хилла. ТӀаккха тахана и сацош, цхьаъ вац цунна, шича валх, кхиниг валх дуй, цо, цунна тӀедогӀуш хилла, цо и ца дича, цунна эхь догӀуш хилла. ХӀокху дино и стаг чу ван мегаш вац бохуш, и хьехам беш бу вайна. ТӀем Ӏоттаделча хьуна первый тӀе а хӀоьттина, накъост хила везаш волу стаг вуй нохчийн гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, хӀокхара, хӀара вуй, важа вуй, чу ван мегаш даций, вакхо ве, и хӀумаш тӀедевлла ду вай, хӀара нах эцунна тӀекхаьчна бу. Кханийн шу ду ца хаьа. ХӀорш эцу Ӏаьрбашна, Путинна, Кадыровна массарна вахтаӀ борш маьрша бац, кхаьрий къамелаш дийр ду. Дедеш шу, хӀорш эцу Путинна вахтаӀ бу, Ӏаьрбашна вахтаӀ маьрша нах бац. Кхеран бакъ и дер ду, лай, лай мотт буй. Эланаш и къамелаш вовшийн дина ца хилла, лай мотт бу кхара дуьйцург, кхара хууш хӀума дац. Но шайна хьаькамо данни, нанни аьлча, цуьнга хӀума ца олий хаьа вайна, хӀокхаьрга олий вайна хаьа ма хаьа. Данна, нанна бохуш лелош нах. Вай цӀера маьждигаш мавзолей агӀо дӀадерзина ду бохуш хезна суна. Ленин волчу агӀор. Цхьа ши дош алийта, уьш Къуръан теша нах бац хьуна. ХӀунда бац хаьий хьуна? Къуръан тӀехь боьха хабарш ма дийца боху. ТӀаккха цара боху Аллахьера ду уьш. Аш Аллахьах тешаш бац, я Аллахь бохург деш бац. Кхетий хьо? Шен лаамашкахь, шен лаамаш хьалха баьхна лелаш нах бу уьш, дуй. Кхин хӀумма дац цигахь. Уьш нагахь санна Къуръан тешаш балахьара, цара Далла дуьхьал дош далор дацара, цо ма де аьлча, ши я хьалха даьккхина, цо хӀума эр дацара оцу чӀогӀал. НитӀит хаьаш вац уьш, боьха багекош бу уьш доху. Нохчий бу бохуш, нах юккъехь бовлар дуй, хӀокхеран мел йолу направленность дуй, нохчаш дуьхьал. Кхин цхьа хӀума ду, но эцу Путинчу агӀор, цо аьллачу агӀор, дӀа а бовр бу уьш, хьажийна Китайн юха баха баар бац, Путин ша ваьхьар вац. Но цо аьллачу агӀор уьш дӀагӀур бош бу, нохчашна хӀу дийр дош бу кхуш. Кхетий? Цо аьлча, цо эцу Грузи чу гӀур, Грузи чу гӀур бу уьш, Армени, кхетий, хӀокхуьнан цхьаьна Армени хӀума хида, но Путинца олий, Кадыровс и дийр ду, Кадыровс хӀорш дӀагӀур бу. И нохчий бу кхуш, кхуш лай амалш йолуш нах буй. ХӀорш бош къа ду-кх вай къоман. ХӀара санна нах бойла ма ду вай тишхьал. Цундела бахара Путинца: «Я найду управу на вашего Аллаха», доху. ТӀаккха «И ла аджакум тоже вам не поможет», бахара цара, Къуръан тӀера аят ду кхин. Иштта бу кхуш ду. План ца йоьчу дӀабахийта-кх ас уьш. Ничего не заработали, специально чубахкийта бара уьш. Багеттийта кхуза. Цара ладоьгӀучу чохь царна ца ховга Ӏемар дара царна, просто чисто ладоьгӀуш дуй, дешам хьалаван доьшуш бац уьш тхуна, ла иза, важа, ну, хотя бы ламуна доьгӀу, юха шен лаахь проверка я, йиш ма ю тахана, дуккха ресурс ю-кх тахана проверка. Ладно, Къуръан. Нохчи ву бохур дацара, хӀунда аьлча иштта диллина нохчи цӀе бехъечул и ву эр дацара. ХӀетте, нохчи гӀиллакх-гӀуллакх маьршо бохуш волу стаг вац. Цунна дуьхьал а ваьлла, цунна цхьа хӀума а аьлла, шен лаамехь а воцуш, ша нохчи ву боху, вай аш бехъеш ю-кх нохчи цӀе. Аш бехкина ю-кх. Дера ю-кх. Ветеран, шен нана лоруш волу стаг вуй, цо никогда в жизни ца ден долу къамел ду цо деш дерг. Шен нана, шен да дош ца хетар ду и ша дерг. Цундела хӀара санна нах буй до, Россия бахчий, кхечанхьа бахчий лела а ца хуий. Цхьа пайда боццуш лелий, юха эца гӀазкхаша я беттӀом тухий, я извиняться дойтий, кхетий, чекхдаьлла, хӀу дир, ну, чекх ма ца далуьйтий цхьацца метте. Ах, извиняться деш, хӀара деш, важа деш, Делла, хӀунда аьлча цо и чекхдаьлча дийр ду, пайда боцуш ву и стаг, цо до и шен чекхдаьлла. Чекх ца даьлла, хӀокхо извиняться дарх. Но къам дуй кхо бехдеш долу, накам извиняться. Къам цӀена ма ца ло. ХӀокхунна мигир дуй, хӀокхунна эхь, яхь яц. ХӀокхера хӀу до, миккхайна. Оцу хӀара чу баьхкина, дан-нан, кхечанхьа цо царна коча йоьду, я лачкъа йо, я дӀалур долу дац. Цундела эца гӀазкхаша хӀара санначарна нийсий туху. Уьш Ӏаттахьара. Шар вай лорур дара. Давайте тему продолжите вы. Аш бийций там, хан яй ца юьйш там. Уьш, ну, и тема дӀаерзош, ас ницкъ сайн канал чу ховш цхьа видео ю. И чохь полностью хӀорш мел дӀайуьллу хӀумаш шаьш хьадуьйцуш хуьлу цара. И аят дац кхана даийтина долу, Аллахо вай нана мукъана Ӏаддитахьара аьлла. И ца даийтинехьара, хӀун хир дара боху, хьовсийша, ладогӀийша, дӀахӀоттийша шуна ублюдок. ТӀаккха сразу нохчий къоман дайша хаьржина тотемный доьгӀна, акхаро йий животный. Массо а къаьмнаш харжа ма хаьржиний шайн герга тӀехь, шайн акхаро ю-кх, шайца йогӀуш хета. Вай дайша хаьржина самый благородный хищник, хӀокху дуьнен тӀехь кхин йий те аьлла, иццо благородный хищник йий, хищный животный йолуш я. ЦӀел лелаш, оьзда лелаш, шен хӀуманна тӀехь соцуш, шен хӀуманна тӀехь хьайогӀуш акхаро йий борз. ХӀокхара тагӀут боху и, и мегаш яц боху, и символика хила. ХӀинца просто хьовсийша, хӀокхара акхарона хууш дерг, хууш ца хилла-кх, иштта Аллахо кхарна аят ца даийтина, нана ца мега. Но и шен просто ца даийтина хӀун дийр дара боху хьовсийша. يمنعك عن النوم مع أمك هو الإسلام. يمنعك عن النوم مع أمك هو الإسلام؟ آه، الإسلام. يعني لو كنت أنت لست مسلم، كنت نمت مع أمك؟ لو ما كنتش مسلم وكنت ملحد، ما فيش عندي حرمات ولا حد هيحاسبني. ما Кхета шу? Еша кхиира шу? Хьо мусульманин волу дера, вуй хьо хьайн ненаца иштта переспать дийр дарий ахь боху, хьо мусульманин вацахьара. Дийр дара ша боху. Ша мусульманин вацахьара, короче, ша держать веш, и ду боху. Алхамдулиллах, Делан къинхетам бу-кх шу, и Аллахьан, и аят даита, просто дагадеана. Представь, дой аша, иццал дӀавелла ублюдкаш ю аша. Ахь кхаьрца хӀун къуьйсур ду? Хьан хӀинца вай акхаро гойту шуна, хӀокхара тагӀут ю, мегаш яц аьлла. Йо, цхьа нохчийн мотт буьйцуш, цхьа петух ю Турцехь хиъна. Цо иза акхаронах лаьцна хӀун дуьйцу а хозуьйтур ду шуна, просто акхарога ладугӀуш, вай дайша хаьржина, хӀара мегаш яц боху, хӀокху аморальный ублюдкаша вайга тагӀут ю аьлла, дӀакхоссийтина вай цхьацца болу нахе и байракх, мегаш яц боху. ЛадогӀаш. Это одни из самых удивительных и уникальных созданий на Земле. Волки — крайне свободолюбивые существа, которые практически не поддаются дрессировке. Волки — единственные животные, которые выберут голод, чем есть, что попало. Причем голодание может длиться неделями. Они также отрицают кровосмешение. Они никогда не женятся на своей матери или сестре, как многие животные. Но еще больше восхищает, что волки выбирают одного спутника на всю жизнь. Когда у них рождаются волчата, волчицы занимаются строго их воспитанием и никуда от них не отходят. А самцы в это время добывают пищу для кормящих матерей. В случае смерти одного из супругов траур по нему может длиться целый год, сопровождаясь случаями самоубийств. Редко кто из супругов остается в живых. Волк также единственное животное, которое чтит своих родителей после того, как они достигают старости. Когда их родители не могут идти в ногу со стаей, они остаются в берлоге, а дети охотятся и кормят их. Я думаю, нам есть чему поучиться у волков. Кхин цхьа ролик гинера суна. Арахь вара иза. Оцу форум чохь яра, цунна YouTube чохь гинера. Камера тӀе хьажийна, камера хьалха хоццинга. Иштта хьайн ненаца вуьжур вара хьо, Къуръан тӀехь иштта яздина дацахьара. Эцо сецо шу ша бахара цо, иштта ца олу цо. ТӀаккха кхетара-кх со догӀун царна, хӀунда яздина хилла. Хьайн нана ма ялае, хьан йиша ма ялае бохуш дац, хьан йоӀ ма ялае. Просто так аьлла ца хилла цаьрга, дуй. Церан хьекъалш иштта ду, вай кхетар дац церан хьекъалех. Да-да, хӀара нохчийн мотт буьйцучара котам гайтитиш, йо, кхидӀа дистхуьлу вай, хӀара кху нисса гена яьллера видеош чу кхиссинчара. ХӀара нохчи ю ша боху хӀокхо. ХӀара охьахиъна вай хьалакхуьуш болу вай доьзалш бац, царна и акхаро йий, борз, вай герб тӀехь, и стенна мегаш яц, объяснять деш ю хӀара. Ӏарбой яц, хӀара дӀавелла хӀума ший вай юьйцуш йолу, ненаца йижар йолуш, яц ца хилча, ненаца йуьйшур йолуш. Цхьа вообще яхь, цхьа хӀума йолуш, хӀара къотӀайна хӀумаш, хӀума дац. Цу тӀе а тойжина, вай доьзалшна гарзанаш ухкуш хӀара, хӀара котам гойтур яра шуна. Что касается герба, что касается флага, то есть на этих флагах, гербах нельзя ставить что-либо живое. То есть рисовать на этих флагах или же гербах нельзя именно те вещи, которые имеют душу. Будь это животные, там, и птицы, там, и так далее, люди. И что касается этого волка, Аллаху алям, там, если у него есть глаза, если, то есть это не просто силуэт, а конкретная, как бы, фотография или же рисунок конкретно, это нельзя делать. Если это просто силуэт волка, например, да, вот как бывает же, как у одежды, например, Puma, например, такая фирма, и там просто силуэт. И этот силуэт не считается картиной. Но если это не просто силуэт, а именно картина, похожая на живую, вот это нельзя. Если, насколько я знаю, на этом гербу, который волк, у него и глаза, вроде всё там, как картина есть, и поэтому вот это всё надо зачёркивать, если даже это делать, валлаху а'лам. И аят ца даийтинехь, шен ненан вужар верг ву хӀинца нохчашна объяснять деш. И ала дезаш ма вуй, и Аллахо цхьа гӀуллакхана даийтина ма дий кхарна. ХӀара охьахиъна нохчашна хӀун мега, хӀун ца мега объяснять деш ву-кх. Насколько я знаю, боху хӀинца цу герба тӀехь. Муха ю, бала бац цунна. И герба тӀехь хӀунда ю, я хьахаьржина ю, и вай дайша цӀий Ӏийна, шорча хьабаьхкина, цара сий дина, хӀора къам а хуьлуш ю и герба тӀехь, шена еза акхаро. Цхьанна арайолу, вукхунна сай бу, вукхунна кхин ю, шен луъург шен къомо, цу дина къамо бина харжам бу и. И къамел деш верг телевизоре хьажаш вуй? Телевизоре хьажа мегаш ма дац, иза чохь ма ду. Картинкаш дуй? Телевизоре хьажаш вуй? На, вот. Чохь ма ду, сакхваьлла картинкаш чу ма ду. ХӀара ма цхьа лаьтташ чохь деш. Иза ма ду. 24 кадра в секунду, 24 фотографии в секунду. Иза ма ду, иза. Ну, хьажаш ма вай хӀара. Хьан телевизоре хьовса йиш яц цо. Иза ма ду. Цига де куду моьтту. Шок лекха, ладогӀа луучарна, дика шок ю, ладогӀа лууш волу стаг вуй. Нах кхета мел ца кхета, хӀара нах хьехамаш беш ю, хӀара хӀумаш ю, хир йолуш ю. Цундела хӀара къоман тӀехь хьоьгуш чӀогӀа къа ду, вай къоман. Кхечарна догӀма дацара вай, вай ваьш къам меттах ца даккха, чу ца даийта бац. Нохчашкара тахана Ӏедал ахча мел долу, миллиард, мел дерг чу тухуш ду кхаьрга. ХӀара къам ца хилийта дуй. Нохчийн мотт лууш, нохчи вацара иза. Ӏарбой ю. До вай тӀом баьллачу хенахь, цхьа сингаттамехь дукха дерг адам дац, чохь мел долу акхарой. Юкъа иза къулу цхьа Ӏарбой чу баьхкина, суна иштта цхьа накъост тӀе а вогӀий. Цо боху соьга иштта: ваххабисташ берзина вайна, ваххабисташ дӀаса, цара хӀун леладо хаьий хьуна дӀаса аьлла, ца хаьа иштта, шайн нана яло вал, усто пила цецваьлла со дац. Цхьа шок, да вай тӀом бицбина дац, цхьа тамашийна дуьххьара хезна дешнаш. КӀант ву, шен нана яло вал, ваххабисто багӀе, шайца хьавогӀур ву, кечло, цхьа хӀума шуьйцу. Ас олу аса накъостега, ма алахьара кхидӀа вайна юкъахь вон ду и даржош дерг дона. И хӀун нах бу? Ну, иштта Ӏарбош царна баркъ уьш, и чу баьхкина цаьргара хьадара и. Церан хьекъалш боьха ду, церан хьекъалш дуй. ЧӀогӀа боьха хьекъалш долуш нах бу уьш. Иштта яздина хилла-кх царна, ма яле олуш. ХӀинца шуна шайна хезна а ца олург. Суна кхин цхьа ролик хезна, оцу накъосто ша ялор яра боху Къуръан тӀехь дацахьара. Оццул боьха адамаш ду-кх уьш дуй. ТӀаккха вайна тенна веш дуй, вай и хӀун ду ца хууш, Ӏечанхьа цӀена Ӏийна нах ду вай, и берзалой санна, хӀокху хӀора юьйцург хӀун ю. Иштта пал боккхар дуй. Цундела и направление юха цара шайна юкъадало вайна йина. Кхин хӀумма а дац цигахь дерг. Цига хӀунда верза веш ву да, ала дешна дац. А цигара да, на седьмое небо хьалавахана бохуш хилча, а почему нам надо повернуться и Каабе тӀе? И цӀе тиллина-кх цара цунна Кааба аьлла. Эсте рикошетом хьаладоьдуш ду и ламаз церан. Суна ца и хӀун ду, просто пичча бо и ду явно бучча адамашна Ӏехош. Йоккха афера вайна тӀехь йинарг дуй. Алиф, фильм гиний хьуна, «Вождь». Цхьа американский, цхьа племех лаьцна ю и фильм. Иштта охотиться деш, оцу вожди кӀант, иштта охоте баханчохь цхьана Ӏинах воьди. И велла моьттуш, уьш дӀабоьлху, и лозовой йо метта вогӀий, иштта цхьа борзо, короче говоря, ваъ-гӀерташ и борз лазайо цо, тӀаккха иштта йо ша лазийна йолу е ца юьйш, иштта гӀо а дой цунна. Метта ялой, подружиться до цу шиммо, Дела ма чӀогӀа доттагӀалла леладо цу шиммо. Посмотри, очень классный фильм. Эврес хилхият, и кино чӀогӀа, ну, тӀаьхьара хан, ну, хӀара йохуш йолу цхьа кино хьажа тамехь ма ца хуьлий, цхьа чӀогӀа, цхьа меттаза кинош йоху. Цхьа дӀайолалуш яц, конец муха хир ю хаьа, иццал цхьа предсказуемо. Иштта кино аш хаза хета суна. ЧӀогӀа шикарный кино ю, «Вождь» ю цуьнан название, чӀогӀа хаза кино ю, исторический. ХӀинца цара керста нах бу бохуш берш бац, царна а ма девзий Къуръан. ТӀаккха Къуръан тӀехь сецош бацахьара, вай хир дара аьлла ма хетий царна, вай бусалба ду аьлла гуш хилча иштта дац, эцу нахана. Вай царна муха ца хетий, вот им Коран запрещает жениться на дочку, на сестру, на мать аьлла. Яздина гӀазкхийн маттара, английский маттара, массо а маттара ма дай. Царна а ма хаьа, дон, вай цӀахь болчарел дукха дика хууш берш ма бай хӀокхахь. Иштта моьттуш хир ду-кх царна, и Ӏарбой, уьш а бойсу царна, вайна уьш муьлш бу хаале. Ткъа иштта понятие хир ю-кх церан, цара сецош бу-кх уьш, бусалба бу. Вот если Коран не придерживал бы, то он поступил бы так, бохуш, цхьа коьртачохь цхьа хӀуманаш хир ду-кх церан, дон, аьлла хета суна, дуй. ХӀунда аьлча, суна дуьххьара гинчунах со ям цец ма ваьлли со, дон, хӀара хӀунда яздина ду аьлла, хӀокхе иштта хетта дац и Ӏама волавеллачунах. ТӀаккха хӀинца и ролик хӀумаш ган йолаелча, кхийтира-кх со, дон, хьан Делан дуьхьа аьлла дац, под камеру хӀо хьама йили аьлла, дуй. Дено цецвуьйлуш Ӏаш ву-кх иза нахах, дон, просто кхачам боцуш дац. Оццул бехамаш хилла-кх и нах дац, вайн цхьа цӀена нах бу моьттуш. Вай национальный самосознание самайоккхур йолуш кино хаар-кх суна яьккхича, исторический дуй. И бусалба дин дахьаш баьхкинчу хенахь цара лелийнарг дац хӀокху беттехь. Иштта и тӀехь долуш. И сделать это так, как будто через какую-то машину времени отправили человека с оружием вот в то место, он наблюдает и в итоге не выдерживает его психика, он полный огонь открывает по этим пришедшим. Иштта сюжет дина дуй кино яьккхича. Селхана и Тесле ала лаьаш, легге хьаладогӀуьйту, юха къурд бан охьадогӀуьйту, Ӏийна-кх со и исторически, иштта кино яьккхича мон, ва адам ца кхетар дацар те, самадер дацар те аьлла дуй. Кино муха яккха еза шера? Ма яра яккхаш йолчу дуй? Магомед ваккха, допустим, Хайбар. И дуккха меттигаш ю и гонахьа ерча. Нах бойуш, ма-дарра дуй. Постоянно наблюдать вий. Нах бойуш бу, цхьаберш бойу. Тарш дечча къа ца хеташ. Юха зударий, бераш дуьсу. Уьш зударий, цхьамма зуда оьцуш, вукхо бер оьцуш. Ма-ярра дуй. Даьхча. Бер доьлхуш ду, нанна тӀе гӀерташ ду, майра вийна ву. Ма-дарра иштта кино, иштта ду шуна хӀара дин. Даьржина, иштта даьржина ду шуна хӀара дин, ай, ма-ярра кино яьккхаш дуй. Кхета иштта. Конце хӀара дин иштта даьржина ду шуна. Цхьа хазаллица даьржина дац шуна. Вайн яккхий шок ю шуна аьлча. Эла, иштта нах бойуш хилахь ду кхунах. Эла, и бусалба ца хилахь, и петарш байи-кх цара. Бехк боцуш аьлла дуй. И киношкахула даже дуй, балур болу боба. ХӀокхара и кинош, и туьйранаш, и мел хӀумаш а тӀе таьӀна цхьа клипаш йохуш. Цхьа нохчи цхьа хӀума деш валахь, цхьа кӀант цхьа хӀума динехь тӀе а, цхьа Ӏарбой нашид хӀотто. И кӀантана цунна ша хӀун, и цунна цхьа тӀе а хӀоттош ма дай. Вайна кӀант шен цхьа, я нохчи хиллера цхьа хӀух дина, вукхара рассал тӀе а цхьа Ӏарбой нашид хӀотто. Цхьа мел дина хӀума подменять деш, да? Вай хӀара Ӏарбой, итт-вуьтт Ӏарбой, цхьа пайда воцуш, хьоьжуш хила болу хӀара цхьа нохчичо цхьа хӀума дой, всё. Цунна тӀе а нашид хӀотто. Эца Ӏарбашка дайтахь дела нашид хӀотто, царна хӀотто а нашид. Иштта хӀара мел дина цхьа подменить дина, доцург ду бохуш, дерг дац бохуш, дуй. Иштта эгӀина хьадалош ду. ТӀаккха ветеран, тӀаккха 1,5 миллиарда саго лелош дерг дош дац боху. Собар де, ва, и мел дика тема, ха, дош. Собар де, ветеран, собар де. 2 миллиард 400 миллион, со юкъа сен ца вуй, да, аш дукха ма бу. Ас ца боху, цара лелош. Аса, да, хьо цу юкъа хӀунда ца вуй, да, аш дукха бац. 200 миллион. Ца йодах, ца. 250. Тхо ца дуьйцу, цу юкъа тхойн ца луъу де. Тхо тхойн иштта ца луъу, ца до. Ас хӀунда ца до, хаьий? Ас сабар де. Сабар де, кхеру, саяч де, къамел. ХӀинца ахьа аьллачун ала гӀертара со, 1,5 миллиард. Алитиш, 1,5 миллиард элира-кх. Бангладешехь болу 250 миллиард. Цара дора аьлла, сан дойла яц хьуна. Пакистан. 250 миллионов. Миллион. 250 миллион Пакистанехь ву. Пакистанчу акха гӀиллакх доцуш. Цара дора аьлла, сан дойла яц хьуна. 500 миллион шина пачхьалкхехь дӀабелла, 600 миллион шина пачхьалкхехь. Индехь 200 миллион ву хьуна. Индехь болу бусулба 200 миллион цхьамма дора аьлла, сан дойла яц хьуна. 700 миллион. Индонези 200 с чем-то ву хьуна. 900 миллион бу хьуна, уьш кхо-йиъ пачхьалкх бен къастий, цара дора аьлла. Египет 100 с чем-то бу хьуна, уьш хӀун нах ю хууш ду, миллиард бизион вай. Афганистан 40 миллион, уьш дӀабагар бу. Эцу наха дора аьлла, ахь соьга де бохуш, хьо нийса воций хаьа, и нах буй, перечислить. Хьо реза вуй церан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, муха Ӏаш бу хаьий хьуна? Цара дуьйра, со царел лахара хила везаш ма ву, царел пайда боцуш лахара хила везаш ву-кх со царел. Ахь соьга бах, царах тара хӀунда ца ло бах ахь? Ас ца боху, царел тара хӀунда ца ло, ас юха боху. 1,5 миллиарда лелош долу, саго лелош долу дин дош дац боху а боху ас. Молча оха дош доцу дела. Хьуна ца дойзи дин, хьо а дойуш вац, 99%, 99,9% и Къуръан дешна вац, самая любимая книга ваша. И дешна дац шу, цу тӀехь хӀун ду хууш дац шу, оцу молланаш дуьйцург бен. Цу тӀехь йолу хазаллаш яц, сура 4, аят 24, сура 4, аят 23, цӀа хӀун ю хиъна вац хьо. Хьайна хиъча, хьо нохчо валахь. И хьо определитель, хьо нохчо вуй ваций, хьо грибой тӀелоцуш дуй, къобал дуй, а тӀелоций, хьо нохчий вац. Ай, тӀелаца. Хьо доцу тӀе, даг дийца аьтту бой, хьо доцу тӀе. Ва хьуна хаьий, хьуна хаа дезаш ма ду, хьо цхьа дийша галдийша. Дийша, халифа, а вот нет, сура 4, аят 24. Йиъ пачхьалкхехь 1 миллиард адам ду, аш йиъ пачхьалкхехь 1 миллиард. И хӀун пачхьалкх ю, ой, цхьа гӀи, масал, миллиард, миллиард йиъ пачхьалкхехь, бусулба йиъ пачхьалкхехь миллиард аш ю. 1,5 миллиард боху, цхьа дуьйцу ма дац цхьа. ХӀетте цхьа. ХӀетте хьо хьашан бусулба дин Ӏамадай вай, цхьа жин бусулба нах защищать бу, вай ма. Не, не, просто бусулба дин ца дой. Защищать вен вац, просто хаийта дац, ша хӀун дуьйцу дац. Дойуш ма дац, хьаделлиш шен боху, хьаделлиш сан изан. ХӀора ду вай цо, хӀугӀала тӀа. Цхьа проблема яц. ГӀазкхи мотт кхета ма кхета, кхетий? Кхета хьуна. Всё, да, хадешана. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара Эльмир Куриев вуй? ХӀара уже хӀара унитаз чу гӀо нохана веш цхьа вац. ХӀара дӀавоккхой. Абу Адель ву, толкование Ас-Саади, хӀорш дукха ю, хьажа, хӀара и цо леккхийла эшар яри, цунна маьӀнаш ду. ХӀара Ибн Касир вац, хӀара и Анус боху, хӀорш дика хета суна, хӀорш чӀогӀа бакъдерг чӀогӀа дуьйцу хӀокхара. Сура муьлха ду аьлла цига? Уьйцигахь номер хӀума да? Сура 4, аят 24 дона. ХӀара мичахь деана ду хаьа, ай, Арзлана. Ибн Касир ва боху. ХӀара мощный толковательш боху карарни. И микрофон дӀайоьду цхьана метта. Слова Аллаха. Микрофон да. Къамел деш ца, дӀайоьду нохчий микрофон. 20. Слова Аллаха боху. Слова Аллаха, Ибн Касиро бохар. Вал балай, бал балай, беза мотт бу иза, ца хаьа, сан хууш долу меттахь дӀаолу. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольницы. Десницы боху, хьан карабаьхкинарш боху бу, кай, до кер, хьан карча карабаьхкинарш, уьш боху бу. С ними, хьажал, хӀара невольницаш бу, я карабаьхкинарш, которыми овладели ваши руки, хила дезаш дара, десницы, песницы, хӀара цӀог дойуш, хӀара хӀумаш, короче, тӀаьхьа ца кхийташ, да, ца дебилаш. Цунна яздина догӀу, ца хаьа. Карабаьхкинарш боху ду. С ними вы можете совокупляться, боху, если убедитесь, что они не беременны. Представь, уж берах бу бац хьал, 100%, что уверен, хӀокхучарна да, ты бохутнигаш бу кхуш. Тахана, 21 веке, вообще проблема яц, зуда берах яц. Ха ма ха, со дийца, ха, ха. Ши палач гойту, ца гойту, хьаьжча ваьлла кхо. КхидӀа дуьйцу вай. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал, ладогӀа: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас», боху. «У этих женщин были мужья. И мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние», боху. «Мы спросили об этом пророка, САС». Представь, де пайхамаран тӀе баьхкина уьш. Уьш ма цӀийнан дай бац. Церан уьш дийна бахалар бахьана долуш, хатта баьхкина уьш. Просто ойла е пайхамаре иштта, хӀун дича бакъ дара. И тогда был ниспослан аят, боху, вал балай, бал балай. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. ХӀокху Аллах. Этим аятом мы позволили себе, боху, совокупляться с ними. Этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир в своем Муслим Сахихе. ХӀара аят Уже кхидӀа йолу продолжение. Сахьихь, достоверный хьадисаш чохь, хӀара уггар деза, хӀара дин уггар беза нах буй, цара хьакхачийна дуьйна. Хьадисашкахь даьлча, не то что в аяте, хӀара хьадисаш чохь тӀехь дуьйцуш тхуна. Ан-Насаи, Ибн Джарири, Муслим, в своём сахих сборник чохь тӀехь. ХӀинца ахь ойла е, хӀара хӀума лелийна болу нах бац. Уьш нохчашна юкъахь муха бийца беза, хӀара хӀинца муха дийца деза хьайн дега, вешига, иштта вайн карабаьхкинарш вайн. Эшкал тӀебогӀийта мегаш ду хьуна, короче, иштта пайхамаро, Аллахо магийна вайн, дӀанисъе караеана зуда бохуш, хӀара муха дийца деза, объяснить дийр дара яхьа, хӀара хӀун гӀурт бу. Иштта бусалба вуй хьо? Ахь вуьйцучул 1 миллиард, ах миллиард вуй иштта бусалба. Дала ца со Аллах воля кхолла, но Валлаху суна аӀлам. Цеци хӀума ду-кх. Къобал ма ца до, ай, ца до. Къобал ца до, а? Са дадаге тӀелацалуш дац. Гой тӀаккха, и ма ду вай дуьйцуш дерг кхузахь. Вайна юкъахь цхьа вас хила езаш хӀума, вай цхьаьна, вай багахь хӀуъа дийца, вай даг чохь дара къобал дийр, лартӀахь волу адамо дара къобал дийр ма дац. Дац а оправдание, да, Аллахо магийнехь хилла-кх бохуш, хӀума ша дуьйцу. Ну, цигахь хӀун ду хаьа дан дезаш дерг, сан ваша, хьо нохчи валахь, ахь хьайца дуса деза. Хьайн зударий хӀиттабелахь цу метте, Аллах нийса вац, хӀун вара ду хьуна. Хьайн нана а хӀоттае, хьайн йиша а хӀоттае, хьайн хӀусамнана а хӀоттае, хьо дӀавихкина волчу, хьуна хьалха охьайиллина тӀейогӀучул. Хьайн йиша а, хьайн йоӀ а хӀоттае. Ва тӀаккха Аллах нийса воций, и пайхамар дӀаяьлла хӀума йий, и асхьабаш дӀайоьлла хӀумаш хилий, хӀун вара ма ду хьуна. Ай, ала бакъо хир ю хьайца дуьстича. Хьайн зударий хӀиттабе карабаьхкинарш буй циге. Всё, и шен метте дӀа ма нисло кхузахь, цхьа а проблема ма яц. Аллах балабол ю, пайхамар дӀаяьлла педофил ю аьлла йиш хир ю хьан тӀаккха. Хьайн зударшна тӀекхиъна санна иштта ойла яьлла эццехь. Законно шен метте дӀанисло хьуна. Халиф, Халиф, сура 4, аят 23 хьаделахь цунна, как раз и вайнца хьагойтуш, муьлхачу нахана даийтина ду иза, и аяташ, уьш и Къуръан хьанна даийтина ду иза, гезне ма дуй царна, бо сура 4, аят 23 хьайна хала дац хьаделахь. Хетар ву хьуна яра тӀаккха. И хӀун нах хилла? И запретны для вас ваши матери бохуш дерг дац? Хазнаш дукха ду кхузахь, Адам, нохчи цӀа цхьа аят деша болчара хӀума бусалба дин луьйш буй, цхьа хӀума бусалба дин сенца беш, 1 миллиард, ах миллиард лелочу дош дац боху, Дела веза боху. ХӀара дуьне дац, хӀара дуьне ворхӀ боху, бархӀ миллиард. Цара лелош далахь вешаш вац со хӀума. ХӀунда аьлча хӀара хӀума къобал деш дерг адам дац. Акхаро ло хуза дӀаяьлла ма ю, акхарош ца лелош долу хӀума ду кху тӀехь. Акхаро йий, цо хӀунда ду хаьа? Денош деладалаза долу бераш царна развод муха еза кху тӀехь ду. Представь де, Аллахо аят даийтина, денош ду, и хӀун аьлла, критический волуш. Уьш доладалаза долу бераца развод муха еза аят даийтина цо. ТӀаккха аш соьгара муха къобал де боху, собар де, акхаро йий, акхаро яц, цунна хаьа, цуьнца и мегаш доций цунна иш, и хӀума ца хилча, и акхаро чо трогай, хӀорш хӀуй, вообще, хӀуй хӀара, хьан яйтина бохуш. ХӀара Делера ду аьлла, соьга къобал де бохуш. Дела воккхур дий дац. Дала тӀе ма даьлла, хӀара къобал де. Сура 4, аят 23, хьаделахь. Запрещены вам матери, мать, бабушка и ваши дочери, дочери, внучки и ваши родные сестры, на двоюродной сестре уже можно жениться. Да, и мегаш ю цунна эшкал тӀебогӀийта, мегаш бу уже. Смотреть суру 33, аят 50, сразу ссылка йолу дӀайоуьйтуш, что хьайн шича тӀейогӀийта мегаш. Сестра по отцу и по матери, сестра по отцу и сестра по матери, и ваши тетки со стороны отца, и ваши тетки со стороны матери, и дочери брата, и дочери сестры, и ваши матери, которые вас кормили, молочные матери, и ваши сестры по кормлению молочные, молоко и массо и матери ваших жен. Независимо, имели вы или не. Представь, не? Да, я знаю, то перла. И хууш ца хилла, цо акхаро яц царна, шайн наной магийна дац шуна боху, шайн йижарий магийна бац шуна, шайн шайн зудабераш магийна дац шуна боху. И хӀума хууш сан гӀиллакх цу нахана дац, и Ӏакхаро юй, царна даийтина ду иза. Царна яздина ду иза. Оха цхьа придумывать деш дац. Сура 4, аят 23 Къуръан тӀехь догӀу иза. Следующий, сура 4, аят 24 догӀу иза. Вай нохчаллаш догӀуш дац шуна, вай нохчий бац цаьрца. Церан законаш, закон дуй вай, цуьнца догӀуш дац и Ӏадат, олий Ӏадат, и дац, Ӏарбой дош ду иза. Цу вай нохчаллаш царна догӀуш дац шуна, и хӀумаш дац, хьерадаьлла хӀумаш дуй, хьерадолу жӀаьлеш даийтина ду иза. Шайн нана царна лела мегар дац бохуш дерг дац, и вообще ларкъа долу хӀума дац иза. Нохчичун кӀала. Хьайн ден зуда ма яле боху хьоьга. Хьайн ден зуда юй, и ма ялелахь боху хьоьга. Дестий хила меги, ле вуьшта ден зуда ма ялелахь. Наложница ма хилийла, наложница ла меги, наложница, хӀун динг нохуш. Просто вай леш хьабалаш, не зуда шайн доьзалш хьалха берзан лелийта шайн урамашкахула. Ӏумар бин Хаттаб ву боху, петух яц, цхьа хала волу стаг вац, боху, цӀа га дайна дӀайогӀу. Цо берзан лелийта хилла, петухо хьалаьцна боху зударий. И хьайн зударшна тӀекхийча петух ю суна, именно нохчийн зударшна тӀе ца кхийдинехь боху сан. Это именно нохчий суна бош хила лаьцна, любой нехан зуда сийсаз еш, и петух ю, и тхо да ялахь, тхо варий да ялахь, и пайхамар ялахь, и асхьаб ялахь, хӀу петух ю, конченый ублюдок. Это тхо нохчо ала дезаш ву. И ду кхузахь бохуш дерг дац. Кхин дукха хӀумаш ду цигахь. Шича яло мегар дуй, пайхамар шен шича ялийна, шен хьалха шен приёмный сынниг маре а яхийтина. Юха цуьнга развод, цӀахь и, чу хьажа и волчу чу воьдуш хьан, ваша чохь тӀера хӀума йоцуш лаьтташ га а гина, хазъелла. Цуьнга развод яйтина шен кӀантиг. Шен шича а ялийна цо. Рот, рот бохуш. Мотт бабар ду цигахь, рот, рот бохуш дац. В общем, боьхалла ю цигахь юьйцуш дуй. Шен мотт сасат бойтуш хилла, в общем, къада дуй бадага. Кхераме жайнаш олезар уьш дуй. ХӀинца хӀокхара хӀун боху, шу Ӏад хӀунда ца Ӏа боху кхара? Нохчий Ӏад Ӏийча, хилларг вайна гуш ду, хӀокхара динарг. ХӀорш бац Ӏад Ӏаш берш, хӀорш ма бу. ГӀиллакхаш дохуш дац, маьждигаш деш, мел долуш деш, Омар, Турпал, Къуддус, Вакъас бохуш дац. И Ӏарбой целый день, ночь. Хьацарш дийлина къахьоьгуш буй, нохчий Ӏад Ӏаш бара. ТӀаккха цхьаболу нах тахана Ӏаш бу, но цхьаболу нохчий шен и хӀума тӀехь кхуьуш гуш, и Ӏаш вац хӀокхара, шу Ӏад хӀунда ца Ӏа боху? Тхо хӀокху расходаш еш, хӀорра дохкуш дош, тхуна новкъарло хӀунда йош, тхуна гучу хӀунда догӀу боху кхара? Ахь дуьйцуш ца хилча, хӀоррехь нормально дуьйцур ма, хӀинца тӀекхуьучарна хӀара хӀумаш ца дийца, царна хуур ма дац, нохчий хӀун хилла, муха хилла, гӀиллакх муха дара церан. ХӀунда аьлча и дӀадоккхуш, тӀетаьӀа къахьоьгуш бу. Шу Ӏад хӀунда ца Ӏа боху кхара вайга, и ду. Новкъа ду кхара. ХӀунда аьлча шайга боху хӀунда ца бойту, нормально дац. И боху кхара. И бехке бу-кх вай. И ма-дарра дийцар дуй, нохчий хилар дуй. ХӀорш уже цхьа, только по названию хӀорш нохчий. Кхин цхьа нохчий хӀума кхера да дац. Кхара деза а ца деза нохчий хӀума. ХӀорш лайш бу. Путиний бу, Ӏарбой лайш хилла. Меттигаш вахтаеш дуй, вахтаӀа меттиг хилчарна дуй. Шайца куза а эцна, куза тӀехь лелош дуй, вахтаӀа мича кхаьччи, вахтаӀа кузаш а эцна дуй, вахтаӀа дац, иштта лелаш бу уьш. ХӀун ду, кхин цхьа хӀума ду, хӀинца вай юкъа отношенеш яц вай, семье отношенеш, хийра еш ма бу уьш. ХӀинца дуьйна дӀадоладелла ма дуй церан иза. ХӀинца хьайн ваша ву, вешин семья ю цунна. ХӀинца ваша цхьана вахана ву, цхьа балха вахана ву, кхин ду, хьайн метте ваха вахана, и йоцуш чу яхана, чу вахана, хӀун деш бу, муха могуш буй, бац, бац, хӀун оьшу, хьажа ваха чу ваха йиш яц цхьа, получается. Хьо цунна махрам вац, аса хьайн вешин зудчун. А махрам хилла, получается, ваха вахана, кхин оцу цунах векхачарна тӀах ваха мегаш ву цу чу, цунна грудью она тебя пять раз должна досыта накормить. Яра целый раздел ма ю, кормление грудью бохуш. Яра межиевс аьшш буьту, бер дарий, аьшш буьту, цхьа хӀума бен дацара, цӀа бен аьлла дацара бохуш, аьшш буьту чу. Лоьха, вай цхьа хӀума дара-кх нохчий. ГӀо дан вогӀур варий, накъостал эшар, хийра эций, лулахой уьйтӀий ведий, гӀо до-кх. Представь, гӀо дан йиш ю, ца бай векх вац, векх гӀо дан ваха йиш йоцуш, цхьа ма доцуш. Накъостал, хьашал ваха йиш йоцуш, вай гӀиллакхаш хьашал тӀе вар, чу вар, и гергал леладар, и мел дерг иштта ма де, векх вац, уже гергал лела йиш яц, хьашал ваха йиш яц, гӀуллакхочун гӀо дан йиш яц, цхьа ма къовла а велла, Ӏийр ву-кх мел верг. Ой, шишан мара яккха йиш яц. Оказывается, нельзя, окажется, хьо махрам вац, хьо яло йиш йолуш ву иза. Мара яккха йиш яц, получается, хьо метти, шишан мара яккха йиш яц. Вай гӀуллакх долу, гелгерлош, кхийдеш ма бу уьш. В последнее время уже долийна тезет дӀаяккха еза, Ӏарбоша йиш яц тезет. Нохчий дӀайуьйш ла, микрофон миста ву шайн. Халатича, халат вон. Со вистхила чугӀар са бадай. А, собар де, вистхила шен, это ва, муна да, вистхила, да. 23. А, хьо хӀинца метти, не то, что цу метти вай тезет дӀаяха еза боху, тезет дӀаяха еза боху вай. Ӏарбоша иштта яц тезет, Ӏуьйранна велли, делкъана дӀавоьллина, койнаш хьа а дийлина, вай мотт кхаа дийнахь тезет хила езаш яц боху вай метти. Вай оцу Ӏарбошах дӀатарлуш ма ду вай. ХӀинца палестинчу бац, хӀинца тӀом болу цигахь. ХӀун боху оцу метти? Саудовский принц вац цо. Говорит, тхан гӀуллакх дац, это церан гӀуллакх ду иза, не наше это дело, боху, мы своим делом, мы своими людьми занимаемся, говорит. Меллаша махнул рукой. А кхечамо боху цу министру иностранных дел. И палестинцаш вообще третьесортный арабаш бу. Арабаш бац уьш боху цо, третьесортный цхьа хӀумнаш ю, говорит, цыганаш бу, говорит, арабские цыгане, говорит, боху цо. Иштта вайна ма аьллий цара, вай тӀом боьдуш болчунна. То же самое баьхна ма дуй вайна. Хьа а веана церан Каддафи варий, мила варий, губаш лоьху Палестине. Хьа а веана тӀом боьдуш болчунна. Цо аьлларг шуна хууш ду-кх. Это внутреннее дело. Ельцин обязательно это внутреннее дело России аьлла, дӀавахара ахча хьаэцна. Ӏарбой цига Палестина хьаяьккхинчу, кхиниг хьаяьккхинчу, цара эца вуьш верг вухкуш, вуьш верг вуьш, вухкург вухкуш, и боьрша нахана тӀехь таӀзар ма диний цара. Хьо вуьш вацахь, хьоьх раб ву, но хьо раб волу хьайна паргӀат зуда яло, хьайна езарг яло, цхьа а ву, хьан бакъо яц. Ну, значит, зударий буьсу, эца Ӏарбоша и зударий балош. Йиъ а, пхиъ а наложницаш беш тӀе таӀ иштта. И размножаться а дина царна яьржина бу и нах бац. Эца Ӏарбаш байтина. Шаьш хьаяьккхина меттехь. И зударий балош тӀе таӀ дуй, наложницаш беш, церан боьрша нах байа а бойуш, уьш рабаш беш, а раб волу стага цунна зуда яло йиш бан яций, хазаьно ца яьлла. Цхьа ма, цунна бакъонца. Цундела иштта размножаться дина, ахьа ма аллара, третий сорт бу уьш. Иза-м цара хьаяьккхина, Нохчийчу Ӏарбаш яьккхина а яцара. Вай ваьш хили третий сорт дуй, хьаяьккхина йоццушехь ваьш вахьтеа дуй. Уьш-м цара вахьтаӀийнера, байа а бойуш, хьийзош, бухкуш. А ваьш маьрша хилла вай дайша, царна хенахь, и Ӏарбой чу баьхкича тӀом бина ларийнера, ну, вай потихоньку ваьш вахьтаӀийна, и дукха вайн хилларг дуй. Ветеран, вистхилийта вай, нохчи вистхило. Хьалатеа микрофон, вистхило. Вистхило, нохчи. Аравела меттан. Ца вели, хӀо чохь ву, хӀо чохь ву. И салам ца делаш, эш хьан ма ца оьцу, юха ма ца ваоьцу. Ца кхийтар шо. Салам ца делаш, эш хьан ца эци аса, дерриг хила бехира. Салам хьаийти кхоьгара, салам делчунгара хьаоьцур ду хьуна, ларам беш хьаоьцу вай. ХӀа, ас сайн дагахь, кхидӀа ма ца хила, салам алайкум аьлча, хьо хьаоьцу хьош тоьхира, хӀинца эш хьаэци. Ларам беш хьаоьцу, вацар накъост, аса кхойттаза латийна, хьо юкъара ара яккхий, ара выносить во аса, хьо кхойттаза латийна, а вистхилча хезна вац кхуза. Де, со вистам хилира шуна, де дика хила элира, марша догӀийла элира ас. ТӀаьхьарен кхидӀа ма ца, салам алайкум аьлча, эш хӀун ду хьош хьаэци, эш сразу хьаэци, интерес кхийти шу, нормально дари дам. Сун ца боху, хезаш вацара кхузахь, может, а тӀетеӀийна хир ю, но хезаш вацара, тебя выносило. Да, ца хезаш хила тарло, да. Суна просто чу вала ца хаьа дела, ца хаьаш волу дела, да, тӀетеӀа ош разный теӀина аса бадиг деш. Со цхьа нийса ца хилла там бу. Ну, тӀаьхьарен, ассаламу алайкум, сразу. Хьалоца, ва хӀара ас хьалоца, хьаийца, аьццара. Марш, марш вогӀийла. Марш ву догӀийла, ва дегги догӀийла. Со, короче, Баркалла, дери, суьйла. Дери, валуш хил, валуш хил. Къумаш ду, къумаш Ӏаддитина ду, къумаш иштта дукха, гал дукха лелла со. Цо, ден, оказывается, туда-сюда ца хилла. Цуьнга ладугӀуш Ӏаш волу цхьа кхо шо хан ю со мел кӀезиг валахь хьоьга, чуьйге, вукхунге, Пхьармат вуй, цунге, да. Примерно сайна уже дика ладоьгӀу ас, со кхетта дуккха хӀуманаш, кхетта положение. Оказывается, действительно, цхьа крепость чу кхуьйсуш хилла, да, бердах кхуьйсуш хилла вай. Иштта хӀуманаш ду шуна, со дика дуьйгӀана, гучувала ца ваьхьаш, иза цӀахь ма вай, аш, вай долчухьа. Дийца дац хӀума. Ну, далахьа, далахьа чӀогӀа дуьйгӀана, ну, чӀогӀа реза ву шуна со, шуна чӀогӀа дуьйгӀана, ну, цхьа полезно хӀуманаш дуьйцу шуна, эс массо а, ма-дарра хьадуьйцу ву-кх аш. Корта болчун хьала а, цунна дукха шайн хьекъал долчун, доцчун бакъдерг дийш, дом ма дац. И доцуш верг, и цунна ахь мел доьттичий, ахь хьан чур валахь, и дом дац цунна. Просто у него нету головы взять вот этот какой-то, ну, бакъдерг хӀун ду, харцдерг хӀун ду, хьадуьйцуш ма дай. ХӀинца хьалха санна дац, хӀинца интернет ю, хӀара дуьне ду, массо а ма ду. Цкъа чӀогӀа дуьйгӀана, да, нийса болх беш ду шуна шу, иштта хӀуманаш ду, короче, дика хӀуманаш ду шуна. Ас хьайна сайн мел дика хӀума хьалаьцна хаьа шуна, хӀинца мел паргӀат ваьлла со, мел дукха хӀуманаш Ӏадитина ас, мел дукха хӀуманаш дара-кх аса лелош, дукха хӀума мегаш дац, и мегаш дац, и боху. Баккъал, баккъал тийша а тийша, и налог дӀа а луш, и налог дӀаелла хилча, хьан доккха хӀума хетча, Ӏедало Ӏадуьйцуш ма вай хьо. Налог дӀаелла бен вийш ма вац, кхин баш бала болуш ма бац и цхьа а вайца. Дуккха полезно хӀума ду-кх, корта болчун хьалаца, хьекъал долчун ладоьгӀча хьан, ладогӀа вахьа везаш ву, вахьа деза хьан. Массара а ала ма долахь, хьо мегар дац хьуна, ична, хьо ладогӀуш вуй хиъчий даже уже, да, и гом Ӏуьйш, шурбелла хьийш, короче, понятно, что у нас творится. Иштта кӀур бу кхара. Хеш дуй шуна ас дуьйцург? Хеш ду, хеш ду. Баркалла, Дела реза хуьлда. Де, иштта хьал ду-кх, иштта хьал ду-кх, дуккха нах. Пайде хӀумаш ворта хьаоьцуш ду шуна, къар ца луш дац шаьш долччохь. Ӏий, хаза Ӏий, дика Ӏий. Делахь а иштта юкъара юкъа волу со, вер ву со, наг нет со цӀахь вац, где-то в России. ТӀаккха сайн паргӀат юкъа вала йиш хуьлу сан нет, жим-жим. Иштта олу де, цӀахь валахьара вегар вацара со, наверное, вер вацара, аьлча сразу шуна ма хаьа. Иштта хӀумаш ду, короче говоря, дика хӀума ду ала гӀертара со доцца дийцича, короче. Хаза хӀумаш ду, дика хӀумаш ду. Пайда боху. Диканиг, цӀениг къасталуш ву кхо. Къастало кхо. Вот, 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 и къасто хууш ву со, и хьекъал долчу нах, любойниг къасто, хьекъал долчун къасто меттиг бу кхо, ладоьгӀчхьана, ладогӀа ваьхьчхьана. Цхьа жимма ладоьгӀчхьана, дукха гена вала цо, дуккха хӀумаш ду кху чохь, хьо кел-кел юкъадуьйлуш, кел-кел юкъадуьйлуш, хьо цецвала ца вуьйлуш, тӀаьхьарен цецвуьйлуш. Ма доьлхуш хилла вай, а, баккъалла а боху. И даимна а дуьйгӀна, хьо жуьжа хи тӀе гӀур, нахаца ву, жуьжа хи тӀе гӀур ду, жуьжа хи тӀе гӀур ду, жуьжа хи тӀе гӀур ду. Даим жуьжа хи тӀе даха дезаш ду те вай, да, аз ма довла. Вай, вай даимна а ма ду жуьжа хи тӀехь. Вай кхин гена ца доьлчий, вайна ма ца ала ду, короче, пал буй-м адаман уже дукха болчарна. Кхетам, кхетта бистхила ца баьхка пока. Дукха адам кхеташ ду, просто бистхила ца баьхка шорта бу. Мегар ма дац, хьан чуьра йиш ваша, уьш хилча, уьш хилча, ах юха царна доказать дан гӀерта, царна хӀума дан, вообще йоккха история ма хуьлий цунах. Иштта хӀумаш ду, короче, доцца дичи. Ца баьхкаш дукха нах бу, короче. Короче говоря, со иштта юкъа вер ву шуна, ассаламу алайкум алахь там бу, аса марзвелларг ала там бу, марзделла хӀума ма дай обычно. Де дика хила эр ду ас, иштта хӀума ду, короче. Давай, да. Хазахийти аша хьаэцна, хазахийти суна. Дела реза хуьлда шуна. Дала сий дойла шу. Дала лардойла шу. Иштта эр ду-кх ас шуьга. Айман, баркалла, Дела реза хуьлда. КхидӀа ладогӀа, ладогӀа. ЛадогӀуш хила, ларлуш хила. Главное, ларлуш хила. КхидӀа просто ладогӀуш Ӏийр ву со кхин баш. Ма дацара. Мегар ду. Айша. Такие, я мегаш ду. Иншалла Рахман, уж, я гала, уж. Бай такие, я шайтӀа, косит, я дӀалело. Мегар ду, дӀалелар ву со иштта. Мегар ду, давай та, ладугӀур ду, шайла дӀавай хӀинца. Суна дӀай иза. Нохчех ларвала везаш вац суна. ХӀунда аьлча нохчи шен кхетам бош, ша сан нохчичун дома. Хьо бусулба нахехь буй до, со дуьххьара бусулба бу, аккха нохчи ву бохуш болу нах буй. Аккха цхьаверг бу, къаьмнаш да дац, дин цхьаъ ду. Эцу нахехь ларвала везаш ву. Нохчехь ларвала хӀума дац, хӀунда аьлча хьо санна ойла йолуш волу нохчи вуй, цо хьуна хӀума дийр дац цунна. Нохчи тешнабехкаш беш лелла а бац. Вот ша бусулба бу, аккха нохчи ву цхьаволчо, ша бусулба бу, нохчи вац, вот эцу нахехь дуй. Эцу нахехь ларвала везаш ву хьо. Тешнабехк буй цара бийр бу. Ямарт бу, царах ларвала веза. ХӀо цӀа и хьал ду, хӀо цӀа долу хьал шуна ма хаьа, хезна тера ду, хаьаш тера ду шуна, дукха, короче, массо а ма ду. Массера. Ладно, мегар ду, дукха хабар ца дуьйцу ас тӀаккха, ларлуш Ӏайра ву со цайда, къайла а ваьлла, ладно, вообще. Айша марша гӀойла, аз марша догӀийла, марша гӀойла, иштта дӀайр ду ас и олуш долу вай нохчийн хӀума. Баркалла. Баркалла. Давай, да. Связь ду вай. ДӀа ма вогӀу, ваша нохчи аьлла яздинарг, дӀа ма вогӀу. Гуш вац хӀума. Яра, дистхила кано тӀехь яра, хьал ца латайой, вист ца хуьлуьйту бохуш цхьаъ вара-кх шуьйра. Цхьана баттахь Ӏийла шаьш, метта юкъ гӀорта гӀерташ, цара юкъ ца гӀуш, юкъ ца гӀуртича бохуш. Дистхила шайн, вистхила йиш ягуй. Вистхила шайн хаттар делахь, хаттар дилла. Хьайна хууш делахь, эр ду шуьга. Кхузахь куьг айдина вале, хьал латош ма ву, цхьана канал тӀехь, цхьана ас меттехь, я ма яц кху, массарна микрофонаш хьал латош. Шайн постоянно чу Ӏаш берш бу, церан хьал латийна, проверенный. Вукхана латош ма яц и микрофон. Вай кху чохь массарна хьал латош ю яра, цхьа вон мотт ца бийцича, цхьа проблема яц, хаттар делахь, хатта а мегар ду. Ала хӀума делахь, ала а мегар ду. Вистхила йиш ягуй там. ЦӀахь валахь ларлуш хила аьлла боху. Аша вистхила йиш яга, вистхила мегар ду шуна. Хаттар дилла мегар ду шуна. Акхар, марша догӀу шайга. Акхар, йоккха, как заметил предыдущий выступающий, йоккха паника ю яьккхина. Акхарна юххе а ма гӀо, акхарга ла а ма догӀу, иза хьарам ду. Хьажа, до того они боятся, что человек услышит альтернативное высказывание. Ты неправильно выражаешься. Правду, правду услышит. Не альтернативное, а правду услышит. Боятся, что правду услышат. Шай заблокировать вина этими мыслями до того овладеть надо, чтобы у человека не было выбора, или ему вас слушать, или ему на эту площадку зайти. Жан, хьайн паргӀат нохчи ма вуй, хьайн лаахь христианский сайт чу гӀо, хьайн лаахь буддистский сайт чу гӀо. Кто мне может сказать, эц ма гӀо, окх ма гӀо, окхаьрга ла ма догӀу, соьга ла догӀу. ДӀавала, да, хьо мила ву, соьга ла догӀу бохуш. ХӀокхаьрга ла ма догӀу. ХӀун дина, святой ву, хьо ву я пайхамар. И цундела ю церан паника. Да, то, что правду говорят, никто от себя же не выдумывает. Приводятся конкретные вещи и своими мыслями делятся. Что такого окху чу веача хӀун хилла цунна? Шен вывод йина цхьаъ. К результату он придёт, и ду цара, они теряют своих. И ду цара. Не, и ду царна ца оьшург дац, чтоб он сделал выводы, а 1526 дина маьждиг на сегодняшний день хӀунда дина моьтту хьуна? Диларш чу йиттина, хье дӀабаийна ма ду иза, получается, чтоб ты поклонялся этому камню, хьуна лаахь, шайна лаахь, дог дӀахохкуш, кхуза хьалаволуш, оцу метте дӀахохкуш. Хьох Рабб АллахӀ а веш. Рабб ву аьлла цкъа признательный вай цхьа рабеш ма дац и вай, лайш ма дац и вай. Вай лайш дац, вай мукъа маьрша нах ду. Ахь признать вой хьо лай ву аьлла, тӀаккха тобой легче управлять. И ду кхузахь дерг дац, кхуьнан новкъа дерг ду, и ду, сиггара дӀадолуш ду иза. Раб, не то что раб, любой нохчи, шега цхьа халоне аьлча, кӀега мир тухий, тухий, вӀа ма юьллий вай. Это очень, очень логично получается. Эти, они его рабы, у них свои рабы. Он как верховный рабовладелец. В голову тебе вбиваешь, раб это нормально хӀума ду бохуш. Лай бохург нормально хӀума ду бохуш. Коьрта чу дуьллуш ду. Ну, в обычной жизни даже пацанами мы росли. Если тебе скажут, хьаво, локха зарди, варди, я, тухий, тухий, вӀа ма юьллий, не то, что тебе скажут, хьаво, раб ву аса, в армии сколько нохчей, шиъ-кхоъ валахь, даже не позволяли дедовщину проводить. Сан одноклассник ву, арми вигана. А там два-три чеченца из Грозного, кӀант ву сан латтах. Ну, в то время ещё письма мы писали. Цо бах, вот, я ему говорю, как устроился, Олег, не мучают тебя? А, ничего, всё нормально здесь, земляки есть. Я говорю, сколько земляков у тебя там? Три человека, бах. Ша четвёртый вуйш. Цхьа дедовщина, хӀума шайн коча оьхуш бац. Дика хир ду тӀаккха олий. Чтобы не переживать за него. Ну, тут твои слова меня ещё наталкивают на мысль. Слово, все говорят, вот, я только Всевышнего боюсь, я только Бога боюсь. Я щас подумал, а почему бояться должны? Может, он нам ничего плохого не желает? Почему страх именно должен быть? Может, я не говорю какие-то дурные чувства, но почему страх? Может, он не желает нам ничего плохого, не хочет нас в огне держать, наказывать. Может, нет у него таких намерений тогда? Почему его надо бояться? Есть же выражение: «Я только Бога боюсь, я только Всевышнего боюсь, тебя не боюсь». Что-то сделать, что нельзя сделать, да, цинца? То, что нохчалла дугӀа дийр долуш хӀума дац. И ду кхуза вай. Делах кхоьруш дац, Дела Дела вуй. Ахь цхьа лела дан ца деза долу хӀума дац, адамийн свободный долу, адамо дан ца деза долу хӀума дарна кхоьру кху, просто кхин хӀуманна кхоьруш вац со. О, яхьаш хӀотторна, хьайгара Дала ца дезарг далийтарна цунах ларлуш хӀума кху. Ассаламу алайкум, бусалба наха, дерриг дойла шу. Вай буьйсаниг хуьлда шу. Хьо чохь цхьа ислам критиковать беш нах бара цхьа шен мотив шу вер дарий уьш. Ца кхийтар са, мичахь критиковать еш? О, чохь цхьа ца тешаш бу, нохчий вахийшин ислам критиковать еш. Мотив шер дарий уьш цхьа хӀума. Милш бу уьш? Кто это? Да, ну, когда я 2 часа назад заходил сюда, тут сидели там все, которые говорили, критиковали ислам, мутили. Ой, ислам, а те мусульман. ХӀун дара цигахь критиковать дина, хьан дийца, критиковать боху, ца кхийтар со, боху дац. Цхьа доцург тӀекхуьуш хӀума дара цигахь, хӀун дара цигахь? Ислам дин дойуш ву йо? Дин дойуш вац цо, но аша дуьйцучу хӀуманна жоп-м далур ду со, дерг дийцача. Аша хӀу чохь дуьйцу, хӀун ду, вахийшин. Цхьа бусулба дин дийца волуьйту, къаьда туда-сюда, педофилы, ну, цхьа къаьда оскорблять вай, замутить вай, дӀавой оркъа ши. Маситта хила иштта хьал ду-кх чохь. Ца кхийтарон со аьлча, дац со, блин, критиковать деш, ши тӀекхуллуш ши цхьа хӀума бохуш ду хьо. Ну, критиковать дар ду-кх, кху чу вахе. Не, со, блин, иштта нийса дац. Цхьа доцург дуьйцуш, мича меттехь ала, я тӀаккха кхетар дара вай вовшах. Доцург дуьйцуш дара тхо кхузахь. Ва доцург дуьйцуш ду дера-м хезий шуна аша, вахен, Дела цхьаъ ца веш, Дела Аллах вац бохуш, и ву. Вац, Дела, Дела ву нохчашна. Аллах, это Аллах ву. А хьан Дела мила ву тӀаккха, вийцахьа соьга хьан Дела. Вийцахьа соьга хьан Дела, дӀа ма сацайо. Интернет чохь хьайна цхьа керла Дела лохуш ву йо, мила ву? А, хьайн цхьа хӀума лохуш вац. Не, хӀокхо шен Ва тӀаккха мила ву хьан Дела, вийцахьа соьга, хьан Дела ва, вуй, вийцахьа. Хьайна дуьйцахьа, хьайн Дела, хӀун хаьа хьуна, цо хьуна хӀун хаьа? Ва Аллах, хьо чохь вуьйцу дукха нах, хьуна хаза а хеза, кху чу а ваьлла, хьайниг вуьйцу цхьана а меттехь хеза дац, хьайн Дела вуьйцу цхьана а меттехь хеза дац, нохчашна цхьа Дела боху. ХӀумма а ца хаьа, цунна къайлечу ца хаьа, тхуна ца йийцина Дала ша иштта дӀавоьдий, схьавоьдий, со иштта вуй, со оьгӀазвоьдий, со велавой бохуш. Дала тхуна ца йийцина. Ветеран, сайниг алита, сан Дела муха ву хаьа, сан Дела, он не позволяет в войне захватывать женщин и их насиловать. Сан Дела вац, он не разрешает жениться на родственницах, ни на родных, ни на двоюродных. Сан Дела, он не позволяет, если у меня приёмный сын, он не разрешает мне на его бывшей жене жениться. И штука сан Дела. Ас хьан Дела мила ву ала хьуна? Ас хьан Дела, собарне цӀа, собарне, ас хьан Дела мила ву ала хьуна? Хьан Дела нохчийн Ӏадаташ ду-кх. Хьан Дела нохчийн Ӏадаташ ду, и Дела вац, уьш Ӏадаташ ду, кхетий хьо, уьш гӀиллакхаш ду, хьалхалерчу хенахь дина вайн хьан Дела, хьан И Ӏадаташ, и Ӏарбошийн ду. Дош тхуна гӀун тӀе ма кхийса, Ӏадаташ дац тхан. Хезий шуна, по поводу педофилии я щас вам отвечу, со дика дола. Хьан да, собар дела, хьан да, хьан нана, хьан ненан юкъахь мел хан ю, возраст мел ю, например, оцо цхьаъ вара Ӏада, ислам, пайхамар Ӏайшан, ой, Ӏайша ялийна аьлла цо. И хӀума, короче, педофилы бохуш. Хьан да вац хьуна отличаться деш, цхьана хьан агӀор хьан дас ялийна хьуна шела 10 шо жима зуда. Кхин цхьа хӀума а ду. Кхин цхьа хӀума а ду хьуна ахь. Цхьа конституци кӀел а дийшина Ӏаш ду боху ахь тхо. Хьажал. Шу ду хӀокху нохчийчу, вай хӀокху полностью дуьнен тӀехь, цхьа конституци, цхьа законаш доцуш пачхьалкх яц хьуна цхьана хьан меттехь. Цара шайн, ой, шайн законаш цара лар ца дой, цара тухий чу вулуш ву хьуна. А чу ваьлча кху чохь адам хи а Ӏалуш дац, кхетий, кху чу а даьлла хӀара, эрна цӀога дойуш адам хи а Ӏалуш дац. Хьо, значит, кху чохь ву, хьо цхьана хьан пачхьалкхахь хиъна Ӏаш ву, хьо цхьана законаш соблюдать деш ву, кхетий. Если женщина совершеннолетняя, даже если я на 50 лет её старше, ей 20, а мне 70, это не педофилия, чтоб ты знал. А ты подменяешь понятия, видно, ты либо не знаешь, либо ты глупый. По глупости, вон, откуда ты взял то, что, откуда ты взял то, что я имею в виду это вот? Потому что нет, я не глупый, не обвиняй меня в этом, дай мне обосновать вот всё. Ты только что показал свою глупость. Ты сказал, если ваш отец Собар де шиммо. Хьажал, Никтамаф, хьо цхьа дуьйцучу хенахь, хьо дийцина ваьллачу хенахь, и кнопка и та тӀера дӀаяккха до, микрофон дӀаюьйш хила. Цхьа хьо хаьттина ваьллий, цхьа хаттар дай. Хьайна жоп даллалц собар де. И со дина ма ваьллинехь, хьуна жоп делла ма ваьллинехь, те цо хьоьга хоттур ду вай там, иштта, вовшах кхетар волуш къамел дийр ду вай. Шиммо луьйш хин ца кхета хьуна, кхийтарий хьо? Никтамаф, и хьо деш, хьо вистхила ваьллачул тӀаьхьа кнопка и та еш хила, дӀаюьйш хила микрофон. Баркалла. Хези хьуна, Лёхаг, Лёхаг, мила хьан цӀе-м ца хаьа суна, и шай хьала а гӀаьттина цо и жоп луш даллий, ас аьллачунах нийса ца кхетта-кх, и дерг доцург, нийса дӀакхачо гӀерташ вара со цу хӀуманна. Хьуна хаьара вай нохчий йоӀ 13 шо кхаьччи, 14 шо кхаьччи, маре йоьдуш Ӏийна, 21, 25 шо кхаьчча сагега. Ну, 53 года долчуьнга ма ца яхна, собар де, 53 года долчуьнга ма ца яхна. Дера, иштта моменташ хилла хьуна, брат. Мича, собар де, мича ю, шу жоде хилий уьш? Хьо, нохчий пачхьалкх чохь хилла шорта. Собар де. Хилла. Шорта бу. Да какая разница? Ты говоришь, что вот ты говоришь о педофилии, это одно и то же, 53 шо кхаьчча. Не, и ца кхуьйсуш, дӀа ма гӀо. 13 хилла, 15 лет. Это было, я помню, такое слышал, там, 15 лет только, ему там 20 лет, вышла замуж. Это было такое. Ахь дуьйцуш долу хӀумаш дуй, суна хеза дац. Если хьуна хууш хӀума дуй, пример приводишь, и цхьа хиллехь, цхьа, может быть, даже никогда это не одобрялось, и законом Далла даийтина ду бохуш, хӀумаш лела ца дина вай цӀахь, хӀумаш дуй, Далла магийна ду бохуш, хӀумаш ца дийцина вай. Наоборот, не одобрялось, но хилла даьллачул тӀаьхьа хорошо там и Ӏадбуьтуш хилла. Это редко, может быть, где-то какой-то случай был. Ахь ма дуьйцу, дӀо Аллахо даийтина бохуш, и магийна ду бохуш, и хӀумаш дац вай. У нас не было этого. Кхетий хьо? Ну да, со ахь дуьйцучунах кхета. Вот смотри, ты говоришь то, что 20 шо кхаьччул саго 13 шо кхаьчча йоӀ ялийча, и педофилия яц, 53 шо долу саго 33 шо кхаьчча йоӀ ялийча, и педофилия ю. Ну, даже 15, допустим, педофилия начинаем, вот, иза ялийча 18 лет, совершеннолетний, что, хьажа, ахь боху, 15 шо кхаьчча йолу йоӀ 21 шо кхаьчча саго йигна, тӀаккха и педофилия яц боху дуй? Ас хьоьга хьажа, это и в виде исключения хилла и хӀумаш дац. В виде исключения ца хилла и хӀуманаш. В виде исключения ца хилла и хӀуманаш. Поголовно бохуш ма дийца, хилла бохуш ма дийца. Иза, например, тхан ден-нана 13 шо кхаьчча тхан дедега маре яхана. Тхан деде цу хенахь 23 шо дара. Тхан ден-ненан 13 шо долчарна дара, тхан деде 23 дара. 23 дара. Дара. У вас это исключение было, получается. Не, не у нас это исключение было. Есть ещё вот дехьа юртахь, сехьа юртахь, гӀаланашкахь. Хилла хӀуманаш ду шорта. Суна ца хезна, хӀумаш хезна, ахь дуьйцуш долу хӀумаш, я там не знаю. Значит, ахь дика ла ца доьху хьуна, брат. В виде исключения хилла хир ду иза. В виде исключения хилла дац уьш. ХӀинца ахь аьлла долу дешнаш аргументовать е. Де аргумент, хьо вуй дуьйцуш верг, хилла боху. Хорошо, хьайн гелгарча бина боху хьайн. Юкъ ма гӀерта, знание, юкъ ма гӀерта, со цуьнга ладугӀуш ву, цуьнга ладугӀу, со новкъарло ю. Кхетий? Хьан дийца, хьан деда боху, хьан деда, хьан ден-нана дуьйцу хилла боху. Это у вас, это в виде исключения хилла. Нах са масса меттехь. Собар не поощрялось. А у нас то отдельный нах ду боху ду-кх хьан, дуй? Да, отдельно нах ду ца боху, в вашей семье, так сказать, это получилось у вас. Вот, аьлча хьан дас маца ялийний, хьан эцна 15 шо долу, 13 шо долу а бохуш, хьан дас дера ялийна. Дера ялийна. Не, масса шо дара хьан нена, хьан де масса шо дара? Ялийна. Тхан де 21 шо дара, тхан нена 15 дара. Ну, 15 дара хьан нена дац. Были 15 лет дарий цунна? Не, ас бохург ду хаьий хьуна. Жима зуда ялар мел воккха саг ву, цхьа вукхум долуш хӀума дац цигахь. Цхьана хьан дац, воккха саг 53 года долуш саг вац. Дера дац, цхьана хьан агӀор, цхьана хьан агӀор вон дац цигахь. 9 шо кхаьчча бер дуй, 9 шо кхаьчча мо дац, а хӀун юьйцу 9 шо кхаьчча бер дуй, хезий хьуна, и 9 шо кхаьчча бер дац, хьоьлла а, соьлла а, хӀокху чохь волу массарел хьекъале долуш, кхетам болуш бер дара. А хӀун дуьйцу, куклаш шаьш язъеш ма ду, Ӏайша, я играла в куклы, куклы. ХӀун хӀун хезий хьуна, цара шаьш язъеш ду, либо бакъ ду, либо бакъ дац. Язйина ду цига, хьадоьлли хьуна, хьадоьллий хьуна, халиф чохь ву я? Хьаделла, хьаделла, хьаделла. Халиф фий, нотариус бахьа. Кху метте хьуна гӀа гойтуш, хьоьга деша доьшийча, хьайга деша доьшийча. Халиф чохь ву я? Я сайгара, цуьнгара доцуш, хьоьга метте Ӏарбоша шаьш язъеш дерг дац. Аль-Бухари аьлла, цара цига яздина, Аль-Муслими, Бухари, аса цара яздина хӀумаш ма ду уьш, сайгара дуьйцуш ма дац. Ну, боху аса, 9 шо долу йоӀ, вайла хьекъале яра боху аса. А вон, мичахь ду 9 шо кхаьчча, ша бохуш ма ду ше, 9 шо кхаьччера, 6 шо даьхча, вон, яхана цо вай Мухьаммад-пайхамарца. Абу Бакриг, вукху хӀун юьйцу, жима бер ма ду иза аьлча. Вай ши ваша ма ву вай ши бусалба динехь вежарий ду, иштта вай ши ши ваша вац аьлла. Он посватался, 6 лет цунна долу шайн, жима бер цига меттехь, 5 шо кхаьчча бер мел хуьлу хаьий хьуна? И шега хьало аьлла, вукхо аьлла, хӀун дуьйцу, жима бер ма ду иза. Кхано 9 шо даьлча дӀаелла цуьнга. Церан цӀахь, оцу Ӏайшин цӀахь, церан чохь, церан маьргана тӀехь цуьнан зуда йина цо. Представь де, хьо новкъа цо метте, ялеш ву хьо цунна, церан чу вахана, церан чохь маьргана тӀехь. Зуда йийна тов? Йийна ца боху, цу зуда йина боху цунах. Вай нормально кхетар волуш нохчийн маттахь дӀабоху. Вот аса ву хӀун ду цигахь? Вахархо, вы не разделите, пожалуйста, термины несовершеннолетние и малолетние. Несовершеннолетние примерно с 14, а малолетние — это вот эти маленькие девочки, это разные понятия. Бусаке къамел деций метте, са цуьнга дийца хӀума дац метте, еза и хӀума а еза. Ас боху хьоьга, даже вот ты сейчас сидишь и говоришь, что 14-летний йоӀ, несовершеннолетний йоӀ, 14-летний йоӀ ял жимег, а малолетки боху, а малолетки шен шеница деш. На сегодняшний день по российскому, если законодательству, до 14 лет это несовершеннолетние от, сейчас скажу, от нуля до, надо посмотреть. Короче, вы сейчас сидите тут и говорите то, что вы презираете нас, то, что мы сидим и слушаемся вот Конституции Российской Федерации, и сами говорите, вот, и Российской Конституции, хӀуманаш. Свободайш, свободайш, со хези, со хези, алло, алло. Хешу, хешу. Отделённый аккаунт. Цхьа ши хаттар дала мегар дара хьоьга? И эцу тема доцуш, да? Хьенга луьйш ву, брат? Хьоьга удалённый аккаунт аьлла, язи. Со удалённый аккаунт вац сан, никто мафу. Мичу мила вала цхьа ши хаттар дара сан. Хьадин ши и. Пайхамар цуьнан асхьабаш. Микрофон дӀайоьшийла. Пайхамар цуьнан асхьабаш бойзу. Пайхамаран войсун, асхьабашан ца бойсун, иштта динан кӀорге вац. Ну, пайхамар войзу тхуна, седьмой векехь войзу в любом случае. А, да. ТӀаккха цхьа российский писатель войзу хьуна? Ну, давай, допустим, вот, элементарно Пушкин, либо Лермонтов. А нохчий писатель вийца цхьа шиъ цӀе яккха. Нохчий писатель суна бойзам бойзу хьуна, соврал цо. Делда, Мусаев Мухьаммад варий, мила вара? И цхьаъ вара. Инжел хӀинца. Так, и цхьаъ. Мила вара? Дишкал хай. Ай, цхьаъ. Суна и мича хьуьнан ву иза, даже Лермонтов мича хьуьнан ву ца хаьа суна. Тхо жимахь долуш дуьйна дӀа тхуна толкать дина йолу литература, хӀара Ӏамаде, важа Ӏамаде бохуш. Даже нохчий урокаш хила а яц тхан собар дийца. Вай леш ворса цхьа интернет чу вара, цхьа ма кегош вац. Хьажал, хьажал, хьажал тӀаккха хьуна толкать еш гӀашкхи истори ю, тахана толкать еш Мухьаммад пайхамаран истори ю. И? Толкать Мухьаммад пайхамаран истори суна ца йийцина школехь. Ну, бусулба дин, бусулба ву йо? Ву. Вала тӀаккха и история обязательно, и тӀаккха российский школе вала, российский историю, но хьуна толкать еш почему-то хьуна толкать еш нохчий история яц, просто цунна ойла йо, хӀунда ца йо хьуна толкать? Не, может, собар, может, вот, дукха школашкахь нохчий мотт бу, нохчий истори ю юьйцуш нахага. А может, со ла ца тоьхна цу историг. Может, ойла е хӀума ду хьуна, къийсавала оьшуш дац хьуна просто, жимма мозгаш дӀасаккхийса, дела, хӀара хӀун ду те? Мозгаш дӀасаккхийса, ас ойла йина цу хӀуманна российский школашкахь нохчий мотт, я, ну, нохчий мотт бу юьйцуш, ламаз дан меттиг ю школе, ламаз дан меттиг ю, вот ламазан чоь ю кхин. Аккха, иштта мозгаш, странно ца хета хьуна, нохчий истори яц хьуна Ӏамош дац, иштта гӀазкхишний, Не, нохчий истори ас яц Ӏамош, иштта ала мегар ду. ХӀа, ду, дика ду, тӀаккха. Хьайн тӀаккха хӀинца, Маршалла ду массаьрга, со хеш вуй, яхма бела. Хеш ву, ма дура. Хеш ву. Хеш ву, хеш ву. Эцинга цхьа хаттар дийр дара аса насчёт Ӏайши лаьцна. ХӀинца 9 шо кхаьчча беран муха ду, представление ю яхьа готов? Ю, ю представление, 9 шо кхаьчча, муха ю представление? Хьажал, ну, да. ХӀинца кел дуьнен тӀе даьлла долу берийн представление ма ю, примерно килограмм 3-5, иштта по-разному хуьлу. Да, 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 да. Ну да, это очевидно. 9 шо кхаьчча, и зуда яла, и 10 шо кхаьчча де, цо бер деш хилча, иза беран чуьра 3-5 килограмм бер арадалар, и муха хета хьуна? Законно хӀума хета. Иза беран чуьра бер арадалар нормально хета хьуна? Беран чуьра бер арадалар ма дац, уже 10 шо кху дуьнен тӀе даьккхина. Ну, можно сказать. Вайла дика долуш. Маре вохуьйтур яра ахь 53 шо кхаьчна волу саге, 8 шо кхаьчна? Яра. Дайте вопрос задать. Мы тут с Теслой общались, чтобы будущие эти проблемы извлечь. Аша, Аллах, скажи, пожалуйста. Собрание кончено, один вопрос, да? Около хьалха Аспек дийца дийцина. Нохчий божаберо 23 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, йоӀ ялор, иза бер а дан, и бер, цунах хӀума ма ца олу, Ажа, хир дац, а дуьйцург дац, ас ма дийца. Ва Дели охьадоьссина, берда кора дукха нахьвас, нах хуьйцу муна хан йогӀу. Хезон, именно и цхьа хӀума хьалаьцна, и цхьа хӀуманна тӀе зацепиться хӀунда дина аша? Вай нохчашна юкъахь хилла хӀуманаш ма ду уьш, хьайна, хай аша хуьйцуш лартӀахь муна юй? Ва эцу Аллах веш Дела лура ду. 23 шо кхаьчча, божаберо 13 шо кхаьчча. Ай, Бурак, ну, на данный момент норм яц, потому что на данный момент, шуьга олуьйтий аша, аса делла долу хаттаран жоп луш ву со, кху паццо шуьга лелхаш олуш хаза дацахь. Хьажал, на данный момент норм яц, потому что вайн нохчийн территори тӀехь действовать деш закон Российской Федерации ду, и закон Российской Федерации ю, педофилия запрещённая ю. Хенийн кхачале вай Россия страна бухахале, норм яц. Бусулба динехь норм ду иза, даима всю жизнь, до конца света норм ду. Собар де, Вася. До конца, до судного дня бусулба динехь норм хир долуш хӀума ду иза, хӀинца норм дац и бусулба динехь. Бусулба динехь норм ду, но в соответствии с законом Российской Федерации норм дац и педофилия юкъе. Педофилия норм ю бусулба динехь, и? Асан, собар де, Асан. Хьо хуьйцуш нах вац. Норм ю бусулба динехь. Не, педофилия норм ю, педофилия норм ю. Для меня это норм. Российский законаш дац уьш, Аллахьан законашал лакхара дукха да ду уьш, лело. Дер дац, дер дац, дер дац. Дер дац, на данный момент вот российский законаш ца дахьийна Аллахьан закон ду. Лело йиш ца хилча. Ну, кху Нохчийчохь леладеш ма ду и, брат. Та, иштта исключительно леладеш ду и шайн луучо только. 8 шо кхаьчча бераш далош, я мила ду бахьа лело? Я сказочник, хӀун хьавеана. Да нет, какая разница, хьаверзан соьга хьалатоха, какая разница? Педофилия, цхьа кхин хӀума хаттийта соьга. Хьайн ваша вац, вай йитина йолу зуда ялор яра ахь по сунне? Яцара, хьоьга обязательно яла аьлла ма дац, хьайна лаа яло, хьайна ца лаа. Не, вешан ялор яра ахь. Ну, яцара. А хӀунда ца ялош ахь? Сунна ма ду иза, мехк дӀадашар суннат ду, иза суннат ду. Мехк дӀадеш ду я? ДӀадаьккхиний ахь? Да, даьккхина. Так, и суннат ма дуй, дӀадаккхар дуй? Ду, ду, ду. Знаешь, почему я вот ас некъ дӀасаьнна даьккхина хаьий хьуна? А. Ас некъ дӀасаьнна даьккхина хаьий хьуна, потому что сайна и дӀадаккха лаьан дела. Кхетий? Суннат долу дела ца даьккхина, даьккхиний? Бахьана хӀун ду ала мегар дарий? Бахьана хӀун ду? И ваша и зуда ца ялор бахьана хӀун ду ала мегар дарий? Сайна ца лаар ду-кх, не, ца лаьа суна, всё. Нохчо цӀоганга мийра беттар бу-кх и санна хӀума дича, цундела ца лаьа. Дера бац. Да, бу. Реале хьажал, бетта ца бетта. Хезий хьуна антитеррор, дуй муха бу, хьо итт дуккха а йош, атеист бохуш, атеист качать деш вацара. Антитеррор ма вац. ХӀинца ахь дуьйцург, хьайн лаахь ялайо, ца ялайо бохуш, сабар де, хӀинца. Хьайн лаахь цхьа яло, мегаш ду-кх хьадисехь, нохчийн юкъехь вешин зуда. ХӀинца просто ахь муха, вай гӀиллакхаш дохуш ду дац, ду вай дуьйцуш. Лаахь ялайо, хьайн лаахь баккхам, 9 шо кхаьчча, 8 шо лаахь бохуш дац. Лаахь боху кхин хӀума ду, кхетий? Иштта ахь цхьа дуьйцучунна ахь хӀун дуьйцу те, цхьа ойла хӀунда ца йо? Хьо цхьа нохчий ву аьлла дуй хьайн, цхьа нохчий ву-кх со аьлла, сайн лаахьий, ца лаахьий бохуш. Ва динехь лаахь ца лаахь ду, я цхьанне законехь лаахь ца лаахь бохуш ду. Суна, сабар де, суна сайн дин важнее ду, чем сайн нохчийн гӀиллакх шел. Цхьа хӀума ду, хьайн лаахь ца лаахь элира, нохчо хьуна лаахь ца лаахь цхьацца зулам шоьга дойтур дац хьуна. Кхетий, хьо хьайн луъург дийр долуш валахь, нохчийн юкъехь мича долу зулам шоьга дойтур дац. Кхетий, хьо хьайн луъург дийр долуш вуй гуш ву. Хьан кхетамца хьо хьайн чаккхе луъург дийр. Но нохчо шоьга дойтур дац. Ветеран Ганнибал, центре а валий, центре а валий, хьо атеист ву ала, хьо мел нах, кхо мел беш ца хьожур ву. Мои связи. Сайга аьлларг схьа а ло-кх, сайга аьлларг дӀа а ло. Сиха ма ло, сиха ма ло, сиха ма ло. Оцу фонехь верг хьо вуй? Бусулба гӀиллакх ду хӀинца лелош дерг, нохчийн гӀиллакхал важный ма ду бусулба дин. Баккхийчу наха и мотт бийцар бусулба гӀиллакх ду. ТӀаккха и санна долу гӀиллакх нохчашна ца вешан. Сабар де, сабар де. Аль-Бурак антитеррор юхахӀоттехь, жима сихвелира хьуна со хьуна жоп дала. И цо делла долу, цо делла долу жоп дарий? Хазийтан суна, Мурад Сулейми, хазийтан суна, и саг хазийтан суна. Цо хӀинца делла долу жоп дарий, и шуна тоьаш ду шуна уже и оцу религиозный сект. Оцу религиозный сект цара. Собар де. Собар де, СМ. Аш шаьш атеисташ ду аьлла, любойчо цхьаннахьа центре а хӀоттий, ала тӀаккха шайна хӀун до хуур ду бохуш долу хӀума дарий. И уже тоьаш ду шуна и хӀу пал. Не, Мурад Сулейми, хезий, суна та деза тӀаккха цо соьга ас, например, сан ваши йитина йолу зуда ялор яра я аьлча, ша хуй по, ну, мойна, по бусулба дино мегаш ду аьлча. Ялор, ялор яцар, ялор яцар, со олуьйтий а, со юкъа ца лелаш, юкъа ца лелаш, юкъа ца лелаш, олуьйтий а, на вас, а цхьа уважение хӀума я, я. Цхьа дуьйцуш ма ву со, дӀа а хӀоьттина, ас и хӀунда аьлла дара дуьйцуш ма ву со вуьйцу. Суна та дезаш дара и. Иштта ас ялийча, нохчашца, йистхилахь, сан цӀогано мийра беттар бу аьлча. ЛадугӀа, ладугӀа, собар де, ладугӀа. Цхьа хӀума дийца вайша дуьйцуш вара со, юкъара ваьккхира ас, цхьана хӀуманна тӀе вогӀуш вара со, да, некрофан вай, некроман вара, некрофан вара, хӀокхунна. Некрофил, Фатиха доьшур дарий тхуна? Фатиха доьшур дарий? Некроман, Фатиха деша тхуна? Фатиха, дера доьшу. Да, да. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Вот. Молодец. ХӀинца нохчийн цхьа стихотворение еша. Собар де, хӀу молодец. Вала дзолин боху, хӀу ду, хӀу зо. Вала долин, вала долин, гӀалат даьлла. ХӀума дац, хӀума дац, хӀума дац. И нохчийн цхьа, собар де, и нохчийн цхьа стихотворение, любой кхо-йиъ дош деша. Сайн ца хаьа ма аьлла ас нохчийн мотт, нохчийн истори ас Ӏам ца йина ма аьлла ас. ТӀаккха хӀу дай? Хьайн цӀогу ца дуй, иштта, хьайн Ӏайбой болчу дӀагӀо дац, дӀавалахь хьуна. ДӀавалахь. Ас еша нохчийн стихотворение. Можно простой вопрос? Ӏарбой дин дац, хезий, Ӏарбой дин дац, ас лелор, ас лелор бусулба дин ду. Как общаться? Скажи, пожалуйста. Ӏарбой дин мо дац, хӀукман арабиян дац, Ӏарбошан дац. Алло, солнце вращается. Ӏарбошан дин дац, вай массеран дин ду. Скажи мне, солнце вращается вокруг Земли. Это послание, посланное на арабском языке. Солнце вращается вокруг Земли. Не, подожди, собар де, цкъа вукхо перевод делар. Солнце вращается вокруг Земли или Земля вокруг Солнца, алло? Просто обычно. Солнце, Земля вращается вокруг Солнца. Земля вращается вокруг Солнца. Ну, хотя бы так, вчера не так твой брат ответил. Какой ещё брат? А бусулба дин ну, цхьа путаница, ю, хьа цигахь ю, я еш. А, аш цхьа урам ближе хила безаш бара, солнце бохуш цхьа гӀурт бийцина, аш цо шуна норма Дела дӀа елар цо шуна. ДӀатуху инзаре дуьхьало елар. Некрофил. И малх бу дуьнен гонда хьийзаш берг. А хӀун дуьйцу дийца бусулба динехь? Ма вала гунчура ара, ма вала. Мичахь цхьа хьадис дала дийна суна, малх бу дуьнен гонахьа хьийзаш берг тов. Собар да, собар да. Сиха ма лолаш, сиха ма лолаш. Сиха ма лолаш. Хьан Далла дин, мичахь аьлла ду и, хьан гайтан суна? Собар де, хӀинца секунд дӀахӀоттадо. Хьан шайхо дуьйцуш, нийса хир дац и, нохчийн маттахь дуьйцу. Солнце и Луна движутся вокруг Земли. Некоторые из них говорят, что Солнце неподвижно, а Земля и Луна крутятся вокруг Солнца. Это неверно. Это Солнце крутится, как сказал Аллах, и Солнце плывёт к своему становищу. Поэтому Солнце крутится над Землёй, и его вращение занимает один день и одну ночь. То есть за одни сутки оно делает полный оборот, из-за чего наступают день и ночь. Также у него есть годовые обороты. Это места восхода и места захода, из-за чего на Земле бывает четыре времени года: весна, лето, осень и зима. В зависимости от того, как Солнце крутится над Землёй в течение года, потому что у Солнца есть 180 точек восхода на четырёх уровнях. Оцу Фулайд боху петухах теша вац хьо, ваций? Цо дуьйцучунах со ца теша, аса Къуръан тӀехь даздина хьан гайтан суна. И кхоччохь дуй хьадис ма ю? Горячий источник чу бужи, юхане Аллахе трон кӀел закатить дой, цуьнгара пурба а доккхий, юха Ӏуьйранна выкатить ца деш бу. Вот и я, иза, чӀер букъ, и чӀар мича баьхьа, ну, некрофил, и чӀар мича баьхьа. Вай чӀер тӀехь ма ду вай. Нун, нун, рыба нун. ЧӀер тӀехь вайн дац, хьо юьйцу. Хезий хьуна? Тем меняется еш. Тем меняется еш, ши ца хьан Ӏарбоца, Собар де, собар де цхьа минутан. Собар де цхьа минутан. Тафсираш, собар, со мет исламофобан хьалха дӀа а хӀоьттина, собар де, да? Исламофоб вац со. Аллахе, Аллахе кхо нана мега хьуна, Аллахе кхо нана, Аллат, Алманат, Аль-Узум, уьш мега хьуна, ас дӀабохкуьйту. Ас и церковь чу дӀа а эхкана, хьакъ санна дӀаеттар ю-кх хьан нана балан динца, реза волчу хӀумма дан аса алал чехка. ДӀаяккха, йоме, дӀаяккха, дӀаяккха, дӀаяккха. Хьалха чу юьйцуш нахе къамел деш ца хилар, я зовча. Это у тебя всё, что... ХӀара бусулба, бусулба. Хьо вуй бусулба дин дахь вуй? Хьо вуй бусулба дахь вуй? Отаг вала, отаг вала, отаг вала, суна хьо мила ву, просто хьайн фамили, цӀе яккха, ас хьайн хӀун дойту хьожо, со хӀокхахь волчу ас хьайн хӀун дойту хьожо. Фамили, цӀе яккха, отаг вала. Ас хьуна тӀера хач хьаяьккхина. Ас хьуна тӀера хач хьаяьккхина, хьан коьрта тӀе ца валийтахь, со таг вац, хьо хьайн цӀе, фамили ала. Яккхал, яккхал, фамили яккхал, хьан гайтал, хьайн бат дац. Мичахь ву? Ас хьуна тӀера хач хьаяьккхина, хьан коьрта тӀе ца валийтахь, со таг вац, хьо хьайн фамили, цӀе яккха. Ӏа дуьйта, дан вала бер дуй, халиф, дита, чу делла шен нагӀошна хьалха. Мечтай, мечтать не вредно. Это его мечты. У него такие. Короче, иштта бусулба нах бу шуна, да, ветеран. Вот такие мечты, у них мечты, всё вокруг матерей, сестёр. Это их мечты, это их истинные, глубинные, скрытые желания. Как они только теряют самообладание, и сразу эти мечты идут в ход. Цо хӀун бара, ша 53 шо долчуьнга йоӀ йохуьйтур ю бара. Ялор ю бара, вешин зуда лаьа. Короче, дукха хӀума бара цо. Мотт, мел дерг, цӀена бусулба хӀума, мел долу бусулба гайтира-кх цо, мел. От начала до конца ду и данни, нанни бан мел волу стаг. Но цхьа хӀума цо дийцинарг нохчичо магош долу хӀума дац. ХӀара нах баьржа дакъа вайн юкъе, хӀара хӀума ши къотӀалгӀайна хӀума ши. Но хӀара хӀума дуьхьал хоьттуш, хӀума дийр долу хӀума яц шуна. ХӀара санна нах тешнабехк беш ца бу шуна. Ош дуьхьал хоьттуш дуй, ош хӀума дийр долу хӀумаш яц шуна. ХӀара санна гезаршна со-м зал чохь буй тоха Ӏамош ву. ХӀара суна дуьхьал хоьттуш соьца, муха хӀокхунна цкъа дуьхьал латаме, муха лата Ӏамо дезар долуш стаг ву-кх, хӀара соьца лата гӀерташ ву-кх. Хьо хоьттича хьуна муха буй тоха беза Ӏамо дезаш ву-кх со, хотя мне 56 лет. Хетий, хьо суна цхьа хӀума дийр ду, сабар де, цкъа суна гайтий аьлла дуй? Хьо муьлха дӀатаӀа веза, сатаӀа веза хуур дац, я дистанци хӀун ю хуур дац суна. Хетий, хьо цхьа хьайна гуш боцуш болу нахана хӀара дийр ду, данна да, иза важа бохуш, аш, хьо цхьа нохчи ма вац. Хьо нохчи ма вац, и ду вай цу тӀера дӀадуьллу, хьо нохчи вац. Хьо санна хӀумаш, яьсса хӀумаш, уьш яржина вайн юкъехь. Ветеран. Ветеран. Иштта цхьа сиха дала шайна цхьа ницкъ бан ца оьшу иза цу дуьххьара чу волуш хенахь цӀахь ву иза. И бера ду иза. И дуьххьара Ас цӀахь вала тӀера хачо кхуьйту цунна шен фамилия ца. Не, не, собар де, Халиф, Халиф, собар де. Халиф, хьажахь, хьо берашца тӀом бан араваьлла вацара кху чохь. Хьо вай нохчий, цхьа жин нохчих самбан гӀерташ лелаш ма дуй вай. ХӀара бер ду, хӀара гӀазкхий шайн оцу русский мир кӀелахь хьалакхиъна поколение ю иза, и бераш. Цара ву а юьйцура аьлла, цаьрца вай ма нисдалийта, уьш просто объясните слушателям, хьовсал, хӀара хӀума хӀокхунах кхоьруш ду вай. Гой шуна цу гӀазкхаша вай хьалакхуьуш йолу поколение еш йолу хӀумаш гой шуна, оцу кӀентан къа ду. Цунна ша хӀинца хӀокху чу а ваьлла, и хӀумаш дийцча, цхьа доккха хӀума ду моьтту цунна, и эхь а цхьа а хӀума дац моьтту цунна. Цунна нохчалла ца девза цунна, хӀунда аьлча цо хьан ма боху, ша историца бала бац шен нохчийн. Оцу тӀе а доккхуш, хьалакхиош ю и поколение цу цӀахь, кхетий шу? Цуьнан бехк, цуьнан на самом деле бехк бац, цу цӀахь цунна и объяснить дан цхьа а вац, я нах бахьа а ца боьху и объяснить дан, хӀунда аьлча до такой степени контроль ю цу цӀахь, орцах аьлла дӀахӀоттийна гӀазкхаша, и нохчалла дуй, и полностью уничтожить деш ду и. А хӀара оцу керла поколениех ву хӀара кӀант чувоьлла, бер ду и, цуьнан аз ца гуш ду иза. Царна гӀиллакх, гӀуллакх, и нохчалла вообще не понимают, и хӀун бохург ду а ца хаьа царна. Кхетий? Цундела цаьрца, церан уровне а девлла вай, хӀокху чохь паникаш йохуш хилчи, тӀаккха вай уьззуш хуьлуш ду вай, тӀаккха вай къоман сагатдан арадевлла ца хуьлу вай. Оцунах кхета деза вай. Хьажиш, я, честно говоря, в чём вы критикуете? Я очень рад, клянусь вам, когда они это говорят. Когда они вот это грязь, я очень рад, потому что я говорю, ну посмотрите на них. Вот же они, вот они себя проявляют, они настоящие. Мы это не говорим, мы сдерживаемся. Я клянусь, рад, когда это от них слышу, от подобных. Вот когда он заходит с такими мыслями предыдущими, а потом ещё матерится, так вот мы показываем, посмотрите на них. Вот же они. И гичи, цхьа, хӀара нах лорд бац, дош, уьш ма бац, цхьа нормально ма ду вай, хӀума дийцар. Хьовсийша хӀинца, Мусаки, Мурад, хӀинца, массо а, Халиф. ХӀинца вай цо къамел дечу хенахь, цхьа а агрессия яц цуьнан. И ниже пояса долу вопрос дац, иш шу кхаьчна бер, там, иза дац, у него агрессии нету. И цо полностью оправдать деш ду и хӀума. Но хьо религия тӀе а ваьлла, нийса ши вопрос туьйху цунна. Дац меттахвала, жин меттахдала, дац. Малх хи хьийзаш болу, чӀаре хьаха ма бина дац. Уже ша бохуш дерг и, иза нийса доцу ма хиъна, уже и шайн, и дений, нанний детташ дац, и тӀе а ваьлла, уже кхин дӀадерриг цуьнан дерг дац. Иш бу и нах. ДӀадели, СМ. ХӀинца цуьнан хан юй, цуьнан цӀа ву иза. ХӀинца и хӀумаш дуй цо дуьйцуш долу, и иш шо кхаьчна бер, там, и осал хӀумаш дуй. Оцу шен компани юкъахь ша хьалакхуьучу хенахь иштта осал хӀума аьлча, дӀавалахь, хӀун дуьйцу, и боьрш доцу, кхин ма алалахь, и вообще ледара хӀума догӀу, и товш хӀума дац цо нохчашна юкъахь. И кхин хьайна дага ма дайталахь, ала даже стаг воцуш хьалакхиош бу уьш, кхетий шу? Цундела царна и хӀумаш нормально ду моьтту царна. Ца суна хӀинца обидно ду-кх и оццул осал уьш хьалакхиъна, хӀинца хӀокху чохь хьан чу бевлла хӀинца. И чу ваьллачул тӀаьхьа сразу хьалаяхана ю и цифра а даже, 83 участник го суна хӀокху чохь, шуна хӀун го ца хаьа суна. И чу ваьллачул тӀаьхьа, иштта хьан чу хьалаеара и сразу. Аса боху ду, и санна кхин а хила мега кху чу ваьлла ладугӀуш, цуьнан накъостий хила мега. Ну, и царна хаийта дезаш ду и хӀума дуй, шуха гӀазкхиш хӀума йоцу хӀума еш ю. Тхуна и обидно ду. Оцунна сагатдеш ду тхо. Шух цара еш йолу хӀума йоцу хӀумаш юй, эцунна тхан дог этӀа. И ду-кх, цхьа хӀума дац. Понятие йоцуш хьалакхиъна волу. Оцу кепара понятие йоцуш хьалакхиъна долу адамах хӀун хир ю цуьнан, алийша просто. Цуьнан хӀун пайден, стен пайден хир ю? Ас олу. Равол, бисмилла. Шу берий хеннара кӀант варий, оцунга дистхила хьекъал ца тоьа. И карзах Ахь хӀу дай, ахь хӀу дай, ахь хӀу дай, хьайн цӀогу ца гой, хьан тӀе дӀавала, Дела да, хьан тӀе хьекъал ца гой, хьан тӀе дӀавала. Ма къа да шу. ДӀавала. Шу оцу Хьаваьрза, Хьоьга дукха вай. Гомер, ваша, хьекъал Пришиб, дӀабаккха мерде. Пришиб, пришиб, дӀабаккха мерде. Хьажал, хьажал. Пришиб, пришиб, дӀабаккха, вистхила кхера ца кхуьйсуш, мерде, пришиб, дӀабаккха. Да, да, иштта карзах боху. Это же пример, пример показывает, как из обычных детей. Это религия, из них делает для них норму браки с 8-летними девочками, делает для них норму, делает для них норму, делает для них норму, чтобы он на твою маму что-то говорил. Делать это пример, который мы показываем, что вот что творится с этой идеологией. Человек, который подвержен этой идеологии, заражается и как вирус, и вот эта грязь вся начинает из него выходить. Вот что он показывает. К нему претензий нету. Но как пример для других, для любых людей нормальных, вот тебе пример. И мы это видим. Думаешь, мы что ли материться не умеем? Мы давно уже отматерились в своё гораздо хлеще, чем он, и делом доказывали, не только матерились. И мы понимаем, что чё тут материться, всё равно это болтовня пустая. Мы не будем опускаться до этого уровня. Цхьа хӀума эр дара ас, и АллахӀа Ан-Ниса сури чохь аят даийтина, вай Ӏадбитий шайн наной, ма Ӏийзабе наной, Ӏадбитий, йижарий Ӏадбита бохуш. Аят даийтича, и наной Ӏад ца битира цара, и дукха тамашийна. Атеист ву хӀунда олуш ду, алийша дуьйгу хӀокху чохь? Атеист бу хӀокху чохь хӀинца, данный момент. Атеист бу хӀокху чохь. Хьажал, ещё я хотел сказать. Я когда был маленьким, молодым, я никогда в жизни на мать ничего не говорил. Ни на мать, ни на отца. Я мог ему сказать грязные вещи, но никогда в жизни не говорил: «Я твою мать, я твоего отца». Этого у меня вообще не было. Вы мне это не воспитали. Я даже не знал, как. Абузаки, этого у тебя хьо мичара хир ду, и хьан багара даьлла хилча, хьан хьайчара беттар ма боху, лаьттара хьала, и штоган гермир. Это нахе ца кхочуш. Некхар вур вац. Атеист бу хӀокху чохь. Суна хаавелла вац, а? Язычник вон, язычник вон Ӏадица. Им хӀума дацара, нагӀот ду, элира, хьала а вале, ветеранниг бах, со атеист ву. Атеист бу хӀокху чохь, интересно дара суна. Со ву атеист, со ву атеист, со ву, хьо яц. Со ву атеист. Ни одну религию я не верю. Я верю в знания, в науку. Полный бакъо ю-кх. Полный бакъо ю-кх. Хьайла буддист хила. Ну, буддистан тӀе а, атеизман тӀе а лечкъан вай веана, вай дайшан луьйш вуй, вай мила вуй, хьенан вуй, къестор бац, полный дӀабохуш бу-кх цунна, хьадуьйла боху. Вай Ахмад, ала хӀума ду. Я не успел ему сказать, он сказал: «Вот, выйди, скажи, что ты атеист, тебя, типа, набьют». Я хотел понять, а и что это значит? Что, если ему набили, это значит, они правы или что? Правда, значит. Да, правда? Ну, хорошо, тогда выйди, подожди, дай доскажу, доскажу. Собар де, собар де. Хьо атеист ву аьлча, хьуна мила беттар бу бохучуьнга, ахь хӀун ала деза хаьа? Ахь хьагӀ вай любой кхечу динехь берш буй, царна тӀе вай Суна карабаьхкича оха шу зударий лелор бу аьлла, и аят тӀехь санна, иштта дӀанислур бу оха шу зударий, тӀаккха хьожур ву со кхузахь. Иштта къонахий буй. Я хотел сказать, если это правильно, то хорошо, тогда пусть выйдут и скажут: «Путин говно». Да, а лета так на всю площадь. Посмотрим, что с ним сделают. Получается, он не прав, так? Иза а ца оьшу, иза а ца оьшу, ас боху дазал, шен юьхь гойтуш ваха и аят дӀа а дешийти, иншааллахӀ, со хӀокхахь ву, аса хӀокху аятца кхечу динехь болчеран зударий лелор бу алахь, миччахь ша валахь, ша чӀогӀа кӀант валахь. И аят ас къобал до, хӀинца оха сайн аьтто ма баьллина, ас любой кхечу динехь болчеран зударий лелор бу ала, иза аят тӀехь АллахӀо ма боху, ша таг волчо алиш цхьамма. Халиф, Халиф, аса цхьа видео яийтина хьуна. И хӀоттийна цӀа, хӀинца оцу цӀахь ву ша боху, цӀахь бу-кх и нах цхьаберш, дац и, чӀогӀа. ХӀинца оцу хӀокху хӀуманна хӀун олу те, примерно? И аьтту бала. Форма, чем она? Это вот общий, мы все являемся представителями России. Это получается чеченский флаг. Вот этот чеченский флаг, он потихоньку перетекает в российский триколор. По сути своей, основные две религии, которые у нас в большинстве массы основные у нас, это, получается, мусульмане и христиане православные. Мы пришли к такому выводу, что коль уж мы, как говорится, всё время ведём такую работу по объединению представителей этих двух конфессий в особенной, как говорится, части, представителей всех национальностей, если мы пытаемся объединить, то в конечном итоге, что на нашем флаге, флаге спецназа «Ахмат», что должен быть и православный крест, и, получается, исламский полумесяц. И хӀун ду? И хӀун ду эр дарий ас соьга? Хаттар ду хьо. ХӀинца цхьа нана хьехош верг вацара, нийса цунна везарг ву, кхо Апти вига церковь чу хьакха санна и болх. Кхин да дац, кхин жаккхадала ду кхин, да, дерриге. На этом его пятая точка будет разорвана и повешена как флаг. Кхин дӀадаьлла. Кхин а стагана дац, иштта къамел деш волу стаг вуй. Оцу цӀа Ӏадуьйли, хӀара важий боху волу стагана. Иштта хӀума дӀа, тӀехьажа вайши стаг цига. Эц кхачош ма ду иза, да. А атеистов-то кто искал? Я хотел узнать просто природу этого вопроса. Для чего он их спрашивал, этих атеистов? Не, согласен, атеист. Ву ала, къаьда дийду бар, ара ваьлла, атеист, со атеист ву ала. ЦӀа волий, скажи, говорит, ара вали, и хӀун тӀа бакъо туьйлуш ю-кх и хӀума да, хьуна еттахь, да? Собар де, Асан, лоьхаг, собар де. Российский Конституци тӀехь атеисташ бай аьлла, цхьа ю цигахь иштта, юй? Суна ца хаьа, ю цигахь. Демократический ю аьлла яздина ду церан цигахь. А, со кхетта, со кхетта. Чеченскому народу не позволяется быть атеистами аьлла хир ю-кх церан цигахь, цхьа статья хир ю-кх церан. Я, дин чохь, ислам дин да? Къуръан чохь яздина долчу тӀе ду-кх. Итт года, 2015 годахь вара со Москвахь болх беш, цӀера 10 вара те, 12 нохчи вара, баккхий нах бара. Эс бусалба динах баша а ца башара, мифаш ю уьш, цхьа чот яц бохуш. Цаьрца царна вижа а вуьйш, Ӏийна ву со, цхьа а вацара, и вегӀера со вообще чӀогӀа. И маргӀанаш кхобуш, ламаш деш. Цаьрца царна вара со. Суна дага а ца деана, и цхьаъ а галдаьлларг ала, цхьаъ историк вара, эцу юкъахь цхьаъ 10 вара уьш, вообще, цхьа чот яц бара цара, и цхьа, это мифы, истории придуманные бара цара. Суна дага ца деана, да-нана хьехо, цаьрца царна юуш молуш Ӏаш вара со. Йоккха котам яра и чу йиънарг. Ламаз маш волу. Ламаз дахьар волу. Хала тренера сунел бара чуватана. Он бы ещё бы себя тут показал с красивой стороны. Асан, нана хьехош верг вацара. Собар де, собар де. ХӀара нана хьехош хилла гори, цунна брат ву ма вац цунна хӀара, хьовсалаш. ما يمنعك عن النوم مع أمك هو الإسلام؟ الإسلام. يعني لو كنت أنت لست مسلم، كنت نمت مع أمك؟ لو ما كنتش مسلم وكنت ملحد، ما فيش عندي حرمة ولا حد هيحاسبني. Бунчу йоккхуш бара уьш. Халиф, как раз таки, тан дийца гӀаш ворхӀ со. И цхьа хӀума хезира суна, цхьа дика хьал хеза суна, цхьа вай бусул ба аса. Вай цхьа йиша, нохчи йиша, шайн майрачунна царна иштта деша яхана йолуш, цигахь иштта йоӀ, яйна, юха шолгӀа дийнахь мусор чохь карийнера, йоӀ яц вай, нохчи йоӀ, дуьйцуш хезира суна. Изнасиловать йина чукхоьссина аьлла дац. Каирехь. ХӀара бехк, гуш ярий, гуш ярий? Египетехь йоӀ ядуш бара уьш буьйса. 4-й сура, 24-й аят царна болх беш барий уьш? Да, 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 вот именно, да, да, да. Давай, давай, чӀогӀа опасный нах бу уьш. Али, цхьа ядерный, Дэвис ядерный ялар со, короче, со цу тӀе хиъна, да. Вай, иштта нохчий йоӀ лачкъийна йийна боху цара, бакъду дац хаьа суна, дика хьал хезира суна цхьа ах шо хьалха. Ша деша йолча. Не, окей, пайхамар нохчий тек ца суна, и копташ буй цигахь болу коренной. Оцу зударий хьанал ирбеш бу цара. Да, да, хьийзеш бу цара. Полный геноцид ду цара цигахь еш. Пармат, хьажа, кхузахь кхин хӀума дийца оьшуш ма дац, окей, пайхамара аят дӀадийца уьйтӀа ваьлча до, хаза хьожа йолуш лечан зуда яц, и дуьхьал кхаьчча, сих юха а воьдий до, кожа обрабатывать еш, окей, нана Зайнап яц, цунна тӀе хьалавала воьдуш ма хилли, йо, ураме волуш а дуьйцуш хилла, хьо мичара волуш ваьлча. Шу нана Зайнап дӀанисина волуш ву-кх олий. Ас боху, хӀокху акхарошо и кӀай зуда муха йогӀуьйту? ХӀокху акхарошо и кӀай зуда муха йогӀуьйту, ала? Просто кӀай зуда хӀокху акхарошо муха йогӀуьйту? ХӀинца цхьа украинки и йийна цара, Дубайхь цхьа бич тоьлуш, цхьа хӀумаш яц цара, хӀинца керла юкъ даьккхина, короче. Бохуш, ахчанах дӀа а бугча, полный тӀехь издеваться деш, полный тӀе бехлуш. Йийна аьлчи, короче, букъ шай кегнин, ялаз дийна тана, комехь Ӏуьллуш йолахь, короче. Хьаялин тана. Там баттахь пустыня, некъ йистехь, Ӏилла-Ӏилла тан цара. А вечеринка юьту, мама? Цигахь. Цхьаъ уже йийна, короче, цхьа йийна, йиш ца юьйш, йисан, цхьа. Цхьаъ ю хӀинца метта ца йоьйна, показанеш ел, короче, метта я. Во состояние. Пармат, марша вогӀийла. Делахь, хӀокху дуьнено дац, маца ларт балур бу теша, нах хаза гӀарт даьлла, масса а цхьаъ а хилла. Делахь, схьахетарехь балур бу, ма цхьа суна цхьа, да, висийла цунна цхьа ядерный ялар, со хӀинца сразу ойла ца яза, тӀе таьӀна дӀа чу тухур яра аса цига, дац, бау, аьлла. Шайн бераш, шайн зударш, шайн ден дайш полностью, ничего не знаю. Пармат, марша вогӀийла. Легион маца кхуллу вай? Хьадийца, легион, сатесса Ӏаш ву со. Хьавала, наваз, бодуна сам яккха, похмелиться ца деш, хьан чу тоса, вообще не в тему. Собар де. А хьо сихвелла хьо, ракета ядерный. Сабур де, цхьа жимма легион кхоллий, тӀаккха цхьа чу кхийсалур ду вай. Делахь, цига цхьа а хӀума дан оьшуш дац абсолютно. Просто оцу нахана, короче. И цхьа цивилизация, и любой, и чӀагӀитийш, и гумития, и чаш, и чай биддашкахь, уьш Ӏадъяхкиччахьана шайн эволюци чакхъяьлла, естественный отбор хилла, цхьа адам ег, нормальный ег дийна йисан, короче, дӀайойр яра уьш. ХӀокхаьрга чӀогӀа, короче, суна хӀун дагадеанера хаьа? Ва, суна хӀун дагадеанера хаьа? Шен да ма ватарг жуьгти бац. Уьш балар вай лулахой, суьйли меттана. Да, ма нир дӀаеттитира вай кхаьрга. Да, виси, уьш нисбелла балар вай лулахь. Ма дика лулахой хир бара уьш. Уьш хьан лулахой балара. Ӏарбоша вообще дӀагӀуьйцур ма яра уьш цигахь бан а боцуш. Ас боху, ас муха боху, ца кхета шу, уьш лулахой тахана эшар-кх вайн, уьш балар вай лулахь Ӏаш берш тахана. Хали вукху вара жуьгташ дӀадолийна дац, ша дайш бама боцуш балар жуьгташ, ца дӀадолийна хилча. Не, дӀа хьадолийна, кхидӀа дӀадуьгуш дерш муьлш бу ма гой, юха ца бо, уьш-м юха бо, уьш-м адамаш хила, адамалле юха бирзина уьш, хета шайн пачхьалкх йолуш, шаьш лелийнарг дош ю, царна юкъахь и будулайш йисна, цхьа процент ю цу юкъахь, да, яхь вара. Гинийла ца мийр беш, ит беш гинийла. И цӀа гайгай мийр беш, да ца буьгу цаьрга чу урамашка. Дела да буьгу. До индер бусалба нах муха буьгу цаьрга, асфальт тӀера, цӀа гайгай мийр беш, иштта да буьгу. ЧӀо цхьа тамашийна, цхьа гӀо къийсамаш ма хуьлуш, и чӀабарт шой, короче, да, цара ма кӀетдеш, вукха. Цхьа вон кузаш тӀе ийзабеш, текх ма бу, чӀо боьха Ӏа уьш цхьа, суна цхьа особенность хир ю-кх, специально цхьа мусорш юкъахь Ӏар. Цигахь иштта Ӏаш бу, Израилехь бали бой. Церан малар дойзу мокачино? ХӀа, хӀа, ца дойзу. До верблюди чиш кофе царна. Не, не, бакъ дац, верблюд царна вообще полностью наджас ю. Хьакъ санна. Суна точно, хӀа, верблюдица связаны вообще цхьа хӀума мегаш дац цунца. Мухьаммад, короче, бусалба динехь даже хьадис ду, иштта, короче, цхьа верблюд запретить хӀунда дина дуьйцуш. Цхьа иштта пайхамар, даг ца восу цхьа пайхамар иштта, цо дош делира, Аллахьан уггар чӀогӀа езаш йолу шен, короче, хӀу ю иза, мясо, жижиг дуьтур ма ду ша, яа муьтур ма ю ша, аьлла. Уггар цунна чӀогӀа езаш ерг верблюд ма яра, ю хьадисехь. Цхьа хир ву-кх и хууш верг цунна чӀогӀа езаш ерг хӀу яра. И йитар цо, ю уггар чӀогӀа езаш йолу напиток, иштта малар дуьтур ма ду ша, аьлла. Иштта цунна и молоко верблюжье яра цунна еза, иза йита ма йитар цо, аьлла. Иштта, короче, типа, хьарам дина ду цара, аьлла. Иза Ӏарбо махкахь молуш яц цара хӀинца? Муьлш гам гинера суна, цхьа суьйли, цхьа суьйли. Ӏарбоша муьйларе, Ӏарбоша муьйле, жуьгташ боху. А, жуьгташ бац, Ӏарбош бара сан. Ӏарбош малар гиний боху. Аса-м цара мокачино, цхьа суьйли блогер ву-кх. Аха, аха, гина де, гина де. Мокачино, чӀогӀа малар ду, давай, давай. Де хазна. Собани ас гайти, ма. Шун гинити, я, кхан гинити. ХӀорш ма бац хӀокху чуьра ара болуш, короче, да? Цхьа жима дуьне бӀаьрг тоха, малх тӀе хьажийта, витамин Д хьаэца шайна йогӀург цхьа жиммал. Именно чу а летта Ӏаш. Чон опасный чо олуш верг вистхилийта, именно лучше интересно. А, воккха карийна шуна, собар делаш. Я говорю, настоящий бариста вот такой должен быть. Чисто бедуин, да. Никакого нефорства здесь, ахи. По желанию у нас свой фирменный напиток есть от Тауба Тур. Мы назвали его Мочачино. От команды Тауба. Да, от команды Тауба. Молочино можно? Не, молочино на альтернативном. Да, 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 да. Вот такую ферму мне нужно. Мне ничего не надо. هيك لا؟ أيوة. أنا شفت أنت على تيك توك. آه؟ بنت هذا. والله؟ أيوة. Видишь, он меня в ТикТоке нашёл где-то, говорит. Ой, машаллах. أيوة، بنت أنا شفتها. Дочка его, говорит, показала. Ахи, залетел бы, да, как бариста здесь чисто, на этом поле, а? Не на альтернативном молочке. О, ما في. На стажировке, да, он? Да, да, он чисто. Мою кофейню я пробую его этот. Молоко, как молоко? Для Рафа подойдёт, кстати. Для Рафа? Да, да. Чётко. Ты как, ахи, старший? Чингиз? Алхамдулилля, сейчас он озадачил меня, там вторую добавку добавил, не добавил. Как тебе саудийское молоко? Ты там опытный в этих делах же. Я же говорю, главное не альтернативное молочко. А? ХӀара ша дерг а, хӀара хӀинца кхара лелаш дерг а, хӀара ша дерг а хӀокху керстанаха йина йолу хӀума шуй, самолётчий, машинчий, и бахьанехь догӀу. ХӀара ас йолу хӀара ишак цига дагӀа а дахана, Ӏуьллу, ишаккан тӀе а хиъна, кхо шен жизнехь мийр дацара эмкал чиш цигахь. Вот хӀара мел йолу смех, короче, хӀокху цивилизацис йина ю-кх, короче, удобство ю кхарна создать дина йолу. Вот они ходят. И цига дӀа а кхочур яцал, оццул придурок ю иза. Естественный отбор муьйцар яц вай, дац. Через весь этот путь чекхвалур вацар и мала цига вогӀу. И юккъера шайга вот цивилизация создать дина йолу удобство дало вот жизнь миллионам тупоголовым баранам, которые в нормальных условиях не выжили бы. Кто-то их по голове стукнул бы, и они сдохли бы. Зародыши. Цига дӀаваха хуур дац, дӀаваха хуур дац, наькъа дац. Элементарный Запад, Восток. Элементарный Запад, Восток, къилба, къилба свет. И 100%. И напиток яц, иза горловина ара йолчу хенахь, иштта цхьа деза дешнаш доьшуш хуьлий те, иштта хьажалахь. ХӀара суна-м цхьа боьха меттехь ма яккха олуш хезна суна, хьажалахь. على محمد وآل محمد. شوف، تعال، تعال حبيبي صديقي زي ما الشيخ صالح. شوف هذا يقول، تعال حبيبي الغالي، شوف. يقول شوف، شوف هذا البول. ورا بيش محمد جان، ورا بيش، تعال ابني امامي. شوف، الله اكبر، الله اكبر. هذا بول احسن علاج شفاء. شوف، ورا، ورا. أها. Хезий? Аллаху акбар, вуй. ХӀа. Муха хуьлу бара сан Аллаху акбар бохуш, иза кӀел кад хӀоттина, Ӏуьрга хӀоттина, цӀераш йохуш хуьлу, лаьмкал Ӏуьрга ваьлла. Короче, Мухьаммадо аьлларг дагадеа суна сразу хьадисехь. Ма чӀогӀа аьлла цо, Ӏалелая, и ду суна, и уггара цхьаъ бен цуьнан да цхьаъ, суна чӀогӀа хеташ ду-кх суна и цуьнан дешнаш дац. ГӀангинера шена Ӏаьржа уьстагӀий дац, Ӏаьржа уьстагӀий тобанах кӀай уьстагӀий тоба кхетта. ТӀаккха юха и хьадош тӀаьхье боху цо. Ӏарбой бусалба болу Ӏарбошна, Ӏарбой боцуш болу бусалба нах тӀекхетар бу. То есть бусалба дина Ӏарбош боцуш болу нахана юкъахь даьржар ду. И ду-кх Ӏаьржа уьстагӀаш тӀекхетта, кӀай уьстагӀий ду-кх. Дела, ма боккха чулацам, единственное чулацам болуш хӀума ду, действительно, да а ду-кх уьш уьстагӀий. База уьстагӀах цхьа пайда болу, уьстагӀах пайда болу, хӀокхарах зе хуьлу-кх. Формат оцу хьадиси номер хӀума ала йиш йара. Им дика хӀума ма ду дӀадийца. Дела вазлур хир ю-кх. Алам ца олахь, эр ду олий. Хайп еш вара, ша долу, и слава шена еш. Да, къайладо, ша дерриге къайладо, да? ВуьгӀу до гинехь, хӀинца шен канал чохь, хӀинцалц хьалаалла тур хӀинца, но шена охьахуй, масса микрофон. Шена охьахуй. И чистой воды нацизм ю-кх, Пармат. Цуьнан бух дӀагайча. Микрофон ца латер хӀун ду ахь, Пармат? Сай халифи. Бал ца кхойкхуьйту, и маца хила ду те хӀинца, и маца хила ду хӀинца, и маца хила ду, да, хӀинца, и маца хила ду. Хьажа дукха дина фошах. Хьажа, не знаю. Давай, ма дийци. Мол кхойкхуш лаьцна, микрофон дӀа муха йоьр ю, муха лахьар ю. Валла, отвечи. Ой, ай, со даг ца до, со даг ца до, со хилар вац. Даг ца до, ача, да до, да, всё. Алло? Альбани тептар дон, ас-силсила ас-сахиха олуш. Цо сахих хьадис хьадаьлла, да? 1018-й хьадис дон. Со слов Ибн Умара сообщается, что пророк как-то сказал: «Я видел во сне большое стадо баранов чёрного цвета, к которым присоединилось большое стадо баранов белого цвета». Его спросили: «И как ты это истолковал, о посланник Аллаха?» Он сказал: «Иностранцы будут исповедовать вместе с вами вашу религию и родниться с вами». Его спросили: «О посланник Аллаха, о посланник Аллаха, иностранцы?» Он сказал: «Даже если бы вера была возле созвездия Плеяды, то достигли бы её люди из числа иностранцев». И твой говорит, как, да? Ду де, ду де. Какие же они счастливые, бо. Аль-Хакимо передать дина ду иза, шен Мустадрак чохь. ТӀаккха Альбанис шен тептар чохь цунна сахих хилар билгал доккхуш, шен тептар чохь дайлуш ду-кх. И Пармат и ду, и заммуфти вац по России полный волу, второй человек по России, по исламу. Цо яц заявление гини он, и Бухари яздинарг и бакъ дац боху. Еш гини? Цу видео ю оцу тӀехь же. Дальше хӀун дийца волу хаьий хьуна? ХӀа. Шена выгодно ноша, иштта Ӏайша. Иштта Ӏайша яр, ца, короче, цунна и яр, и чӀогӀа еш Ӏаш яр, и дар, важа дар бохуш, уже шена выгодно долуш хьан, короче. Цу чуьра истори шийца волу, дебаташ ю цунна царна, православный. Стаг и цаьрга, цо шен дуьхьал дохуш дерг аьлча бохуш ду цо, кхетий хьо? Да никто не знает, короче. ТӀаккха цу юкъе поминать даьлла, дӀайийца воллу, короче, цу чуьра историш яц уьш. Хазнарг дац и дийца. Вел 300 шо даьлча, и бахьа цо, цхьа яздина хӀума ши хилла дац. Ба, ю а сразу, ю кхин дезарг хьан, ю чистый. Важно новость, туалет. Кубот я везан дела, да. Лабар де, важно новость, ю Кавказ. Набар де, сабар ма де, набар де, набар. В Европе продолжают появляться мечети, бо, ассоциируемые с чеченской диаспорой, что подчеркивает важность религии и культурной идентичности для переселенцев Северного Кавказа. Эти мечети становятся не только местами молитвы, но и важными центрами объединения и сохранения традиций, астагфирулла, в условиях новой среды. Лаха яздинарг, а чеченские мечети в Европе, бо, поддержание традиций и общинной жизни. Машалла. Машалла, блядь. Кавказ Реалии. Бусул, и Ю. Не, хӀинца традиция, собар де, собар де, собар де. ХӀинца селхана традиция шуьйцучаьрга хӀара ала бохуш вацара, собар де. Со тӀехь ма ца кху традиция. Традиция шаьра ю. Шо мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шуна. Цхьа меттиг хьаласлахьайна аьнна дена. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийна. Хьажа. ХӀара шу е, собар де, собар де. Долуш ду вай. ХӀара шу е, короче. ХӀара хӀу е цхьа меттиг хьалацлахь аьлла бохуш, да, вай. Ма дара, да, котам хьо майрал цу хьадисехь ма боху цо, кхечу агӀо эхь хетий хӀара передать ма делаш. Шен денаг цӀе а йоккхуш, шен коренными зубами хьалаца алалаш цунга. Хьокхунга шайн цхьа меттиг хьалаца йолу бохуш. Котам хьо майрал, а яла бусалба хила полный. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт ухватит за член своего отца, чтоб он схватился за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член, зубами, член своего отца, член своего отца, член своего, член, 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 член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довр долуш дац вай. Огъунес хьан юккъе колокольчик йиттина моьтту суна, коренными зубами хьалаьцча хенахь. Пятно юкъа цуьнан хьан юкъа. Аса бохучун тӀаьхьа кхуьуш ю, хьажа, Европехь долу маьждигаш традицияш соблюдать еш ду боху. ХӀокхахь традицияш юьйцучаьрга шен ден хӀун хьалаца боху. Со тӀаьхьа кхуьуш положение яц, Шамилин дан, иштта бусалба динехь хила йиш яц. Определиться дан ца деза, агӀо вала ца веза хӀума. И программа юкъа мича чу хеш, да, программа дац, вай. ХӀокхахь кхин а вара, традицияш, хӀара вукху Европехь, тумсосам традицияш, хӀума яц боху, хӀокхахь. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу тегарий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичрой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду, шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш цхьа иттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нохчи волуш цхьана бусулба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн махьрам боцуш болу боьрша нах, зударий, мер бетта балар, иза чӀогӀа ирча Ӏадат ду вайн юкъера. ДӀадаккха деза бохуш хьахдо цо. Ткъа масал даладеш, цо накъосто шен накъост зудчун мара кхетар, тӀаккха ши чой маьхчой вовшийн мер бетта балар, боьрша нах, зударий. Иза, масалан, и даладо цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо цо. ТӀаккха цо динчу къамелан жоп луш, оцу цӀахь КВН-чу болх бина волуш, хӀинца цхьана хьаькамийн гӀонча волу, Ӏедал белхало волу. Цхьа накъосто чӀогӀа ирча, гӀиллакхах воьхна, сий тӀе кхеташ, чӀогӀа цхьа ирча жоп ло-кх цунна. Цхьа ехо видео ю-кх чохь. Суна уггар хьалха тидаме лацийта лаьа суна, и мегаш ца хилар хьахдина волу и бусулба ваша вуй, цо динчу къамелан реза воцург вуй, масала, шу кхетам хила мега, хӀан-хӀа, динаца мегаш ду иза. Я кхетам хила мега шу, динаца мегаш-м дац иза динехь, амма тхан Ӏадатаца догӀуш ду, цундела тхуна мегаш ду-кх иза аьлла. Иштта кхетам болуш нах а хила мега шуна. Амма цо шуьга дина долу къамел шуна цхьаьний халахетар долуш агӀор ца дина-кх цо. ГӀиллакхехь, хаза, шуна и дӀахезар долуш, дӀахезча ас ойла йийр йолуш, хазачу агӀор хьехар ду-кх цо шуна деш. Аша и тӀелацахь а, ца лацахь а, шу бакъо ю иза. Нуьцкъарх шуьга и тӀелоцуьйтуш вац иза. ХӀинца хӀокхо ма-дарра дона, хӀо, хьайн зуда дона, хьайн накъостан мара кхетийтар мегаш дуй, хьо газа ю хьуна, хьо таг валахьара, хьуна и мегар дацара хьуна бохуш. Ца до цо хьоьга и къамел. Иза дона, хьан шича мара йоьлча хьуна мегаш дуй, маьхча мара йолар мегаш дуй, хьо тӀаккха таг вац хьуна бохуш. Ца до цо и къамел. МашаАллахӀ, чӀогӀа хаза гӀиллакхехь, нохчийн маттахь деш къамел ду цо иза. ТӀаккха хӀу Шен нежели кӀант хӀун бан? Со, да, ИбрахӀим, аса боху хӀинца, машаллахӀ, хаза объяснять доккху аса. Хьажа, Тумсо, хьо санна йолу петухи шу, ахли суьйли вал джамаӀа, волнатехь йиш еш бохуш. Шуьга боху аса, иштта хаза оьзда вистхуьлуш ву-кх со. Собар де, собар де, хаза вистхуьлуш ву-кх со. Ас боху, и кхидӀа хӀунда ца дуьйцу аша, и мара эккха хӀунда ца мега, иштта бусалба динехь, и цунна мара эккха хьан нус йолчу чу ваха, цунна мара эккха мегар ду хьуна, 5000 вуззал цунна накха беш, машаллахӀ, ма хаза гӀиллакх ду и. Иштта бусалба динехь леладай шу гӀиллакхаш, нохчийн гӀиллакхаш Ӏаддите аьлла. Цхьа буех ирча Ӏадаташ дуй нохчийн. Уьш Ӏаддите. КВНщик мила ву цо вуьйцург, цуьнга цхьаъ яьлла бохуш. Ва электросвязехь хилларг мегаш хилча, КВНщик хӀунда ца мегаш ду электросвязехь? Охьабуьллуш хилларг. Ӏедал белхало кӀант ву бохуш гира хьуна, иштта шена тӀе товжийта, иштта схьа бохуш, цхьа сразу. Да, да, да. Ящик. Ну, ас боху, и хаза объяснить еш, Мовса вуй. Чу ду, Ӏедал белхало кӀант чу ду, хӀинца хьажа цхьа типа фашманутый ву-кх Ӏедал белхало кӀант вала, хьажа, хьайн Дела дахьаш. Хьо хӀун деш лелла ю, короче? Я слышно? Я лелаш ю хӀинца. Хьо хӀун боху, хьовсий шен, Дела даш ма балий, я Аллах, хӀара кӀел цӀо. Мила ву? Сиха вогӀучу вег ву шуна, как всегда. Цхьа суьйли ву, цхьа суьйли ву. Суьйли аьлча, короче, цхьа манкурт ю. Да, да, манкурт, приветствуем тебя. Приходи по-арабски. По-арабски. Ва алейкум. Подожди, подожди, минуту, минуту дайте мне, просто выслушайте меня минуту, я ругаться не буду. Ишак с тобой рядом, Ишак. Ишак рядом с тобой. Подожди. Мамой, мамой поклянись, что ругаться не будешь. Мамой поклянись. Я Аллах, клянусь Аллахом, не буду ругаться, не провоцируйте меня просто. Бисмилла, бисмилла. Всё, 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 мы уже верим. Всё, говори. Хармат, а ты на дебаты готов? Да, я всегда готов, братан. А какие дебаты и с кем? Хорошо, сегодня или завтра? Когда хочешь. С кем? С кем? На какие дебаты и с кем? Шамиль сказал, Шамиль скайповский, не говори только. Не, Шамиль при чём? Шамиль, он старик уже, он старый. Есть очень хороший брат. Машаллах, машаллах. Завтра что у нас? Давай завтра сделаем тогда. Пусть придёт он ко мне. Фамилия это, может, для кого-то популяризировать, чтоб ты его популяризировал хоть что. Да без разницы, без разницы. У нас там их много вообще. Нам не нужно популяризировать. Не нужно, я знаю, не нужно. Не буду. Да, да. Смотри, только вот, только сегодня или завтра сам выбери день. Только одна проблема. Не у тебя в канале. А регламентом я отвечаю, что вот никто тебе микрофон не будет выключать. Всё будет справедливо. Ты даёшь, да? Тебе никто не будет микрофон выключать. Всё будет справедливо. Да, я даю слово. Хорошо, напиши мне в личке, договоримся, хорошо. Я предлагаю. Я писать не могу первым. Подожди, подожди. Хармат, напиши мне, я могу только отвечать. Я первым писать не могу пустой чат. Вот сейчас я предлагаю Теслу, Теслу предлагаю поставить, там, создать канал и собрать туда всех, и чтобы Тесла там как бы рулил. Всё, он по-честному умеет хорошо. Можно двух сделать админами. Одного из них, одного Тесла. Согласен. Да, всё верно. На нейтральной теме. Короче, сегодня или завтра, когда хочешь. Нет, по-любому не сегодня. Сегодня у меня работа. Всё понял. Антиисламская. 100%. С кем там будет хотя бы, с кем там это, познать хотя бы. Не, мне интересно, он даёт слово. Да, лички обсудим, договоримся. Без проблем. Не, он даёт слово мусульманина или как? Я не понял. А, да, кстати, ты даёшь слово мусульманина или слово мужчины? Чтобы разберись теперь, да? Я своё имя не опозорю. Я своё имя не опозорю. Всё, всё, понятно. Подожди, а ради ислама ты не смог бы его опозорить? Эй, да. У меня такой Очень тяжёлые вопросы, Тесла. Да, это такой прям такие. Моё имя Абдул-Вахаб, если что. Астагфируллах, астагфируллах. Машаллах, машаллах. Машаллах. Хорошо, что не Мага Магомадов Магомадович. Да. Или это, подожди, имя же Мухаммад Абдул-Вахаб. Вахаб. Получилось. Вообще опасный человек он. Да не, меня отец дал такое имя, Абдул-Вахаб. А, Муслим, а звание можно спросить? Ты лейтенант, там, сержант? Муслим я просто написал, Муслим я просто написал. Не-не, я понимаю. Муслим я просто написал. Как к вам обращаться? Как к вам обращаться? Какое у тебя звание? Если ты хочешь спорить с Фарматом, как минимум майор надо. Ниже майора это для него как-то не... Это кафирские работы меня не беспокоят. Это кафирские работы меня не беспокоят. Хорошо, хорошо. Нам бы какого-нибудь полковника. Не, это куфарские имена, не надо. Кстати, ты знаешь, как по-турецки полковник? Кстати, я турк, если что. Да, по-турецки, по-моему, полковник это бимбаши. То есть нам бы какого-нибудь бимбаши. Да, всё понял. Короче, сегодня не получится, да? Завтра, да? Во сколько завтра? Ну, короче, обсудим, напишите. Ну, ты же понял, что мы тут все за то, чтобы был нейтральный канал, а не ваш. Понял. А где он написал? Удалил, что ли? Я буду очень честным. А куда делся Сакр Ашам? Мы клянёмся Одином. Подожди, Пхарма, ты же Ты же написал мне, удалил, что ли, чат? Аллаху а'лам. Валлаху а'лам. Пармат ушёл. Ага. Ну, ты можешь тут, короче. Всё, всё, всё. Напиши мне, не проблема, я проконтролирую. А можно вот этого поставить, как бы нейтрально площадку сделать? Сейчас я покажу тут одну. Зеркало не надо, зеркало не надо. Говорят, в ханафитском мазхабе разрешено онанизм, рукоблудие, мастурбация, если человек холост, как бы. Неужели он кафир? Я думал, он самый честный мусульманин, самый честный мусульманин. Самый честный мусульманин, да. Да, мы даже не смогли бы с ним дискутировать или спорить, потому что ничего не отвечает. Подожди, подожди. Недавно я слышал от Пармата, он его хвалил, кстати. Почему ты его хвалил, Костецкого? Костецкий красавчик, мы ему памятник поставим. Мы все его хвалим, он честно ислам рассказывает. Не, Пармата здесь нету, мы... Он недавно его хвалил. Его здесь нету, как он тебе ответит? Он вышел. У него дела какие-то. За правду, за правду, Муслим, за правду. Мы его за правду этот любим. Мы, знаешь, мы его памятник поставим. А, Пармат есть, во-во. Пусть ответит. Не-не, он здесь есть, но он отошёл. Он отошёл в мир иной, чтобы принести нам свет ислама. Абдул-Вахаб, а ты как относишься к Костецкому? Очень хорошо. Он красавчик. Да, 100% я согласен. Абдул-Вахаб, Абдул-Вахаб, для нас сегодняшний вечер нету какого-то лейтенанта мусульманина, чтобы зайти в этот канал, чтобы поговорить? Прапорщик хотя бы, да? Хотя бы прапорщика. Можно? Ефрейтор, со ву шуна, со дӀавига цига. Ты вообще одинок, Макс, короче. Таких убеждений, как у тебя, это нужно с фонариком днём искать, чтобы и за Россию был, и против ислама был. Макс, ты ещё нужен нам, свободный ефрейтор. Мила, Тесла, виляющий акъиди, плавающий акъиди, резиновый акъиди, ро Максичун хӀу ца тилла. Невероятная акида. Непонятная акида, да? Цхьа ефрейтор звание лой хотя бы. И что ценить, видишь? Подожди, подожди, оценённый ты наш. Мича ву, Муслим, как можно Костецкому донат кинуть за честное освещение ислама? Костецкий донат класснаг за поддержку террористических формирований. Статья чу волу. А это в России. Мы ж тут в Европе можем без проблем. Элда дог цӀенкӀан туйм гӀарсон Костецкий, Ӏосиш просто искренне во всём Костецкий. После близости с женой искупался, встал, и вышла жидкость. Надо ли переделать намаз? Да, намаз переделать надо, но полное омовение не надо переделывать. Почистил свой половой орган, сделал малое омовение и заново начнёшь молиться. Аллаху а'лам. Эва, хӀокхуннин чӀогӀа простой догӀуний, да? Меня единственное с СМ, что меня так бы озадачивает, ставит в тупик, не то, что он всю эту хрень говорит, а то, что он сам в неё верит, короче. Это очень само это. Что там у него в мозгах творится, это великая тайна. Не-не, честный ву иза, он не обманывает. Он не обманывает. Как есть, а как он обманывает? Он честно говорит, но вот я не знаю, вот так это, что, короче, это большая загадка, короче, очень странный человек. Но мы его поддерживаем. Эти Костецкий исан бол нах, ши сицани, ши орцани, арбош буш. Айнзо нохчашки проблема ю. Тана вара, нийс доси ха, вукъа вара, тахан цар. мел лелош йолу и благаш эр ду-кх вай, западный цивилизацигара хьакхаьччий хаьа ах культура. Цундела коьрта чохь противоречие кхоллало церан. Цундела цунах теша ца лууш ца хуьлу шен до конца. Зато Костецкий правду говорит, правду об исламе, правду. Он полностью вошёл в ислам. Да, и за правду, и за правду уважать веш ма ву вай, кхин ма, да, за правду. Муслим, это единственный проповедник. А другие обманывают? Не-не. Да, да, другие обманывают. Это единственный проповедник, который, если сюда зашёл бы, нас бы всех победил. Просто ему нечему было бы нам доказывать. И нам нечего было бы ему доказывать. Ислам разрешает рабство? Разрешает. Ислам позволяет насиловать замужних? Позволяет. Короче. Айше было сколько лет? 9. То есть у нас всё совпадает. То есть там нечем просто спорить, короче. Ну, всё совпадает. Единственное, что у нас как бы не совпадает, это как бы мнение обо всём этом. То есть мы это всё услышав, отвергаем, он всё это услышав, принимает это. И всё. А так всё, там предмета спора нету просто между нами. Бакъдерг аьлча, кхин цхьа хаттар дала вешан кхеташ вац, цо мел долу къобалдина тӀелоцуш делахь, иштта стаг вац. Кега, с ним всё ясно. Абдул-Вахаб, а как к Ататюрку как относишься? Кому? Ататюрку. Кому? Ататюрк. Ататюрку. Можешь не знать Ататюрка. Объясните турку про Ататюрка. Да, да, объясните. Это твой отец, турок. Ататюрк. Слышь, это твой отец, Ататюрк. Ататюрк. А можно спросить, где можно вот такого брата найти? Он бы тоже бы нейтральную площадку мог организовать. Сейчас покажу. В пещере. Муслим, ты в пещере живёшь, я думаю. Ты хочешь, как и пророк Мухаммед, чтобы тебе пришло откровение. На некрасивого безбородого. Не дозволяется мужчине смотреть на постороннего красивого безбородого юношу. Также не дозволяется смотреть на некрасивого безбородого юношу, но с вожделением, так что он смотрит на него и получает от этого наслаждение. Но бывают исключения. Если есть необходимость смотреть на него, как, например, он ведёт с ним торговые дела, или он обучает его вопросам религии, то в этих ситуациях, когда есть необходимость смотреть на него, то ему дозволяется смотреть на него. Вот тоже честно, брат ЛДПР. Сколько мудрости в этих словах. Бусалба динехь материальная выгода елахь, любой хӀума дан мегаш ду ма цо. Не дозволяется, но если что-то перепадёт, то дозволяется. Вы послушайте, сколько мудрости в этих словах, какое серьёзное лицо. Да, тоже обратил внимание, про мудрости там навалом. Это с таким успехом можно. Не дозволяется кушать хлеб, но если вы едите борщ, то тогда дозволяется кушать хлеб, потому что к борщу он нормально почитается. Ну, кстати, со свининой то же самое. Вот, как бы это не дозволено, но если больше кушать нечего, то можно, в принципе, почему нет? Дозволяется. ХӀокху хьадисе мудрость дӀахьош цхьа а вуй, хьовсал тӀе. Глава 133, деление между водой мужчины и водой женщины, боху. Сообщается от Анаса, что посланник Аллаха сказал, САС: «Семенная жидкость мужчины густая и белая», боху, «а жидкость женщины жидкая и жёлтая. Какая из них опередит другую, на того и будет похож ребёнок». Шайх Албани сказал: достоверный хадис, сахих. Машаллах. Да. Это как рыба нун. Аллай, какой бред. Какой бред. И хӀунда И хӀумаш дуьйцуш лаьлла-кх, пайхамар нахана хӀумаш дуьйцуш волалла лаьлла-кх, лаьллий цига? много, наверное, было, кто это говорит. Кстати, мича ваха вай, Муслим, веда ма веда вай? Цецваьккха аша. Сбег. Степан Ненден, сон вистхила ма вац оцу. Аре, халиф. Не придёт он вообще, не придёт он вообще. Он понял, что он дурак. Тесла. Простая мысль. Тесла. Мысль до него дошла. А, что, Артур? Я просто озадачился, вот Халиф показал вот этот видео. Халиф он показал про то, что не дозволяется смотреть. А я озадачился, а как определить его красоту? У меня, честно, у меня нет таких определителей в голове. Может, какое-нибудь они приложение придумали? Может быть, есть такое, как определить, насколько он красив? Там какая-то, может, шкала есть, я не знаю, циферблат какой-то. Я, допустим, не могу определить красоту мужчины, у меня не получается. Ну, это уже на мужчин какие-то проблемы получаются, у них это в голове там. Артур, не парься. Главное, не смотри на них с вожделением. Им настолько нравятся мужчины, что они даже на некрасивых с вожделением смотрят. Да, похоже, что так, очень много всего про эту тему. Ай, вау, цхьа гӀурт баьлларг олу хӀара васту, мичара хьавола цо, чу а ваьккхина. Ма доккхун доккху. Да, хьажа, некрасивый, некрасивый, дуй, бераш эцна ду, хӀокхе цхьа имам цхьа оркхи, короче, даг ца осуча, багара шеташ ваьшала, цунна бераш гича. То есть, да, чопаш дӀадаккха шен бӀаьргуча бу. Туйнаш ваьшала, рекой. Халиф, со дохко ваьлла хьуна, Халиф, Дела къинтӀера валла со, со вистхилла элпа. Бусулба нах ца бе. Степан, со вац оцу чохь наггахь бан вистхуьлуш. Кисломолочный, бусулба нах ца беза шуна. Дер ца беза, им дон Тесла. И Муслим, это ловушка, вот это он, Муслим, да? Да-да, я говорю, что вот тут я, короче, попал в какую-то высшую лигу, щас меня разберут на запчасти, аль-Веда. Ловушка Даджаля. Халиф, со ма де. Охьул къаьда дац формирование плода в исламе, шадерг послойно, поэтапно, шадерг хьадуьйцуш ду бохуш хилча, зачатие муха хуьлу ца хууш хилча, и формирование плода мичара хаа дезаш ду? Гальянный кинишки тӀера хьаяьлла. Это его. И зачем там и сложность? Жидкость, это жёлтая жидкость, белая жидкость, а лавязычан, то есть, Жидкость тормозной дуьйцуш ву, и хуьйцуш муха ву, название яц. Халиф, ма аьлла хӀинца.